Osa gha wọgho, eyi gha ziengbe o, ne Osa wọgho mwẹ. Osa ye nọ si. Ẹki a i vbe ye ẹ. Ẹki ma, u yọ vbe Osa, rhunmwuda wẹ, ọghẹdẹ ọghẹdẹ, uwu esi si vbe. Ẹmwata ni. Wẹ wẹ, ne ivbi Hausa na i do bun gbe vbe ẹki na, rhunmwuda wẹ ọmọ otọ ima khin, ima vbe ya miẹn ọghe ima kherhe kherhe vbe uwẹ. Ọnii okhuo gbe ọmọ otọ. Baba Osa, my brother. Ọnii wa ru ẹmwẹ ne ọ wẹ akpọn ne Osa. Rhunmwuda Osa yan ẹtin. Keke ne ọmwa na miẹn egbe, ọ kẹkẹ ne ọ wẹ baba wẹ sẹ. Ẹmwata ọnii wa, ẹmwata ọnii. Wẹ akpọn Osanobua miẹn ke na vbe wẹ ọre nọ vbe ẹdẹ na khuẹ. Ewa nọ ma ti. Ẹ nọ, uviẹn ogbe yi, my brother. Koyo. Ẹyẹ o. Aye, ọghe school wẹ ni wẹ yo a rẹn nẹ. Wa khian ẹvbo. A ta fo. De eke ne ima i la ba ni igho ne a ya rẹn ru ba ni ye school. Wẹ mẹ ye ro. I ma miẹn igho. I ma miẹn igho. A nẹ ye obọ ye obọ na. Ọ wẹ ne iran deba khuẹ, a sẹ dia wẹ ne iran deba khuẹ. So, Osanobua mẹ wa mu orhiọn yan. Irẹn vbe wẹ, nọkpa khian sẹ ba wẹ, so, I sẹ ba izuzu, sẹ ba gbe egbe nuan. Ẹmwata ọnii wa. So, ẹ nọ. Rhunmwuda wẹ, emwi ne a mu ye Osanobua obọ ni, ọ khian sẹtin wẹ. Gia mẹ wa ni kherhe rre owa. Ẹ wo, ẹ wo. Iwẹ ne wa do zẹ gie miẹn wẹ, mudia, iwẹ ne do zẹ gie miẹn wẹ. Ẹ ya, ni ra ẹse vbe je. Ọsẹ ka ru owa na duro tu. Oya. Yo. What's it? Wa mo ni la wa ni mẹ fi ẹ. Ah. Oh, Anna o. Ọ ye sẹ. Ẹki rre evba a ti dee ghẹ. Wẹ a wẹ ne uwẹ ye ẹki gue ya te emwi, ọ gu ẹdẹ kherhe. Wẹ a i mu eso owa, u mu eso owa nẹ, ọ khian ọlọghọmwa ye iran egbe. Iran gha ve iran ẹdẹ, ọ gha gbe, ọ gha gbe, ọ gha gbe, okhuo ọ gha gbe na la iran egbe, ẹ mọ sẹ ne iran ye ye iran egbe. Erriọ ke I wa dia. Ihi, emwi gia dẹ vbe ẹki ra, emwi gha gbe. Ha? Ọma, Osa wẹ ẹse, ọrere a ye. Osa wẹ ẹse, ne ẹ ta ya a do ẹki na miẹn vbọ. Okhuo gha gbe na la iran egbe na, mẹ ye 100 naira ya dee, ọ khẹke ne I vbe khian 150, 200. Ah, igho ne uwẹ ya dẹ ne iran vbe gu uwẹ vbe ve. Ah? So far mi na ya rhie evba ẹdẹ vbọ nẹ. Ah. Ọ sẹ na wẹ Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse vbe mwẹ. Kọ. Ehọ. I wa rẹn ghe egbe wa kakabọ guọghọ wẹ. Eye ne u wa rẹn, egbe wa guọ mwẹ. Gia la wa, I le evbare. U le evbare? Te evbare u le? Lizẹ. Heu! Agbọn na yin nuẹn dia. Isẹ, isẹ. Okpia ikpokpo wẹ, okpia ikpokpo wẹ, ọlọghọmwa i la wẹ ẹgbẹ ọnọ ọmọ. Isẹ, isẹ, isẹ. Mẹ vbene u ya ru emwi mẹ ne iyuẹ na. Wa sẹ odẹ, a họn ẹre. Isẹ. Ikeke ne u rhirhi la, okpia okhuo iran khian ru ẹre vbe. Isẹ, isẹ. U fi obọ ya mẹ ne ọ roro na ọmọ. Isẹ. Kọ vbe mwẹ wẹ ẹse. Kọ ye. Hey, wẹ rriọ wẹ. Ẹ wo, mo kpa rrie ra. Ẹ la mẹ wo na. Iye. Bọ a khuẹ na mẹ ke na rrie ra, mo mẹ ta mẹ. Go, iye, kẹ o, kẹ o. Wẹ ẹse, ihọn mwẹ, kẹ o. Kẹ o. Ẹ tọ mẹ na rrie ẹgbẹ. Sorry. Ma. Ọna iye ne okpokpo. Mama one. One. U vbe rhan ye egbe ye mose. Ẹ o, wẹ vbe te lọ gu wẹ na. Wa na mu obọ miẹn avbe style na ne uwẹ si lojọ na. Magazine. Magazine. Ovation, ovation, a tie. Ovation. Ẹhẹn, ma tie. Ma te vbe khian mẹ. Wa ma na miẹn. Wa ye sẹ na. Ya miẹn uwa. Well. Ẹ o, ma gba guan, kan mwẹ ki. Ukpọn ne ọ miẹn mwẹ viọ gie, emwa ne iran wẹ, e marriage, ọ ma rhie igho gu. Kẹ ni ya dẹ. Ọ ma rhie mẹ. Ọ vbe kpẹsẹ mẹ. Mẹ ma rẹn de te iran mu mẹ vbe wẹ marriage. Ẹ o, igho ki wẹ iran mu ya wẹ marriage. Ọ ma, ni yore. Yore. Kọ. Wa piẹn unu piẹn fo nẹ. Ya le evbare o. Ya le. Rere o. Ya, baba na. La ghi moto la. Yan o. Ọ. Wẹ da rhie ukhunmwu ba ọmwa egbe mwẹ. Ma miẹn emwi ne uwa guẹ na, u gele lele wẹ sota, ẹ na ba vbe uwa kua vbe la yọ. Ẹkọ na wẹ na lele. Kọe. U vbe tie ẹre, ẹ mwẹ, do hin, ẹko, ẹ, odukhun. Wa gba lele ẹre na. Kakabọ. Ọ tie nọ. Wẹ sẹ. Kọe la. Ẹ, mwẹ ovbi ẹre. Tọ. Sọẹ. Idu ẹvbo. Ọrọ wa. Egbe na. Ẹ. Oye. Ẹ si. Ẹ kọ. Sa ha wẹ gbe ma te sasa wẹ. Ọ ma tọ rẹ. Iya yọ ma nẹ. Ẹ, ọ zẹ ye. Kọ. Wẹ sẹ. Wa, ọ ta ma dọrọ kpe dọrọ wa. Wẹ sẹ, daddy rẹ fo ba. Mẹ to khian tota. Do rhie evbare. Ye rhie evbare ni. Ekhue mu ra? Ẹ, ekhue. Ọ ma ni rhie yọ nọ. Ekhue. Ni mẹ na rre emwa na nọ. Ekhue. Wẹ ẹzẹ mwẹ o, ẹzẹ mwẹ nọ. Iya, àwọn ya rrie. Ekhue a ju wẹ vbe. Ẹ ti di ba ya. Ìjọba a vbe mu wẹ. Ekhue rriọ, ọ ma rre nẹ. Iye ta gbe. Kọ. Ẹ, I wẹ ne I va o, iye mwẹ te ọ gie mwẹ unu. Ẹ, ọ do do ukpo vbe edian ẹre. Ẹ, vbene a ya do ukpo na, ne I hia na van. Ẹ, ne I ka vbe miẹn uwa nẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Oko ẹkpo ya wa guẹ unu wẹ. Jesus, vbe a yi, vbe a yi na. Vbe ọ khian mu nian. Iyọ otọ wa guan odọ, ọni sẹ. Ah, ẹ ma ra ọnu. Ye. Ọhun, owó. Nene gẹ suẹ. Eka. Ovbe wan mẹ. Ya wọn ya rẹ ọmọ. Iyọ, hia zẹkẹ. Ye, ye fo. Ghi ye ye fo, ọ wẹ tua gbe. Wẹ vbe do. Ide ma na rua rua na, iyọ ye. Tọ. Wẹ ẹsẹ ni mo si. Amẹ ma mu sẹsẹ vba wẹ. A na miẹn wẹ, u ma na miẹn wẹ ọkpa, oniọn wẹ na ẹsẹ otọ. Hẹ, ọ hin gbe sotọ, I ma vbe rre ẹvbo ọkpa, I ma miẹn ẹdẹ ọkpa, ẹ ọna, ẹ ma vbe rriọ ni. Owa mwẹ sẹ wẹ, ẹ ke na la imoto yo ke ma sẹ. Ọsẹ nian, kherhe wa ta uwa ta. Ẹ na wẹ ne je gbe na. Ẹhẹn, wẹ ne u do aro wa. Wẹ ghi ye ọkpa sẹ ye owa ban, vbe evba sẹ a tu gha rre ra vbe sẹ evba. Wẹ wẹ, ọ wu wẹ. Ọse ruẹ wa rre do tuẹ wẹ, wa i wa suẹn kpa, u wa khian o, u vbe gba iyeke wẹ, I si ye mwẹ a ye owa o, ne I gẹgẹ do bu ẹre. Ma i te vbene ka vbe su wẹ kherhe na. Ẹ su mwẹ, a rrie owa. Ya ẹ ti khin. So, ọni sẹ ọma ẹsẹ vbe ru igho. Igho ne u na miẹn mwẹ re. Mẹ nọ wẹ gbọ a. Irẹn wu ma nọ mwẹ, ekhọe mwẹ rẹn ya rhie mwẹ miẹn mwẹ re. But, u ma ke mu ẹwẹ, wa ya rhie mwẹ. Mo keke ne ọ rhie mwẹ. Vbene u na mwẹ na vbo? Te u ma winna, wa vbe a winna ne emwi na vbe a zẹ ye, wa vbe a mwẹ vberriọ nọ. Miẹn mwẹ re, san ẹkhọe miẹn mwẹ re. Ah! Igbọn vbe ne wẹ ye na ye miẹn vbe ẹga vbe ẹvbo ne ukpa. La ọ, emwi ọ rhie tama wẹ. Unu iyuẹ gie wẹ ne ọ wa ye, ne ọ wa sẹ evba ne ọ la, ọ wa rrie owa. Ẹ van ẹre rhọkpa, ẹ ye rhọkpa. Iya, I ka vbe van ẹre ọvbehe ra? Ẹ na wẹ gba mwẹ ra? Ọ ma khama wẹ, sokpan ne wẹ, ọnii ne tama ẹ van ẹre rhọkpa, vbe wa rrie owa. Ivan. Mana. Vberriọ ni, u vbe mu mwẹ dede. Ukhọ. Ọ ma wa ẹko. Ide nẹ te ya rre ẹmwẹ khian vbe odọ. Ọ ma miẹn egbe vbe ọ zẹkpẹ. expire, and te ọ ghi late na. I ma ho ne I miss exam na, and te a gbe exam na. Ya na miẹn igho, wẹ mẹ enroll. Te ma ya enroll mẹ, a ma even try this things. Osaẹkhuẹ. Ma. Vbene a ye na rẹn ya wẹ igho ma wọ mwẹ, u ghi ta. Ẹki do nian, ọ ma mwẹ uhunmwu. Ẹ i ke agbọn. I ma miẹn igho agbọn mu yọ. A? I ma miẹn igho agbọn ya do ẹki. Igho rhọkpa i gu mwẹ, vbe a khian khian ẹre na? A khian ẹre. Ẹ na miẹn igho ka rhie obọ. Ye zẹdẹ kue, I ma rhie drop out of school kakaka. School na, I ya wa join fo, kene u rhie, kene u ni jẹsẹ, u ni wa jẹsẹ. Wẹ rhọkpa ye mwẹ igho do a ta wẹ, I ma miẹn igho, I dẹdẹ kue, ye I kue, wa gualọ igho, wa gualọ igho, kene a gualọ igho. I kue yọ mwẹ rhọkpa re. Kene uwẹ na tọ na, ma i fo ka mu mwẹ dẹ. A vbe gualọ igho ni, a ma gualọ igho vbe eni kherhe na. Eni kherhe ma ye na. A? A gha miẹn igho ya wọ unu na, nọkpa vbo? Uhunmwu ebe ne ọ yo sẹ. Wa ya la ọre, a ta vbe lu igho vbe odọ nii. Ẹmwata nọ, sokpan ọkpa, ẹdẹ uwẹn do ya kpẹ na wẹ, ọ ka do ka do igho wọn ya gbe na. Ya ka vbe sẹ evba nẹ, a i vbe ru ọna nẹ, a na vbe sẹ evba. Osanobua gha wẹ igho a rre vbe ya further. A kevbe wẹ ivbi izuẹ ivbi onian miẹn ọtẹn erha mwẹ ghẹ gha gha wa. Igho guẹ, irẹn ghe ọsẹ ba rhie iyobọ na mẹ. Igho guẹ. A ma miẹn igho vbe ọghe ne gie na ru na, ne ọ gua ma khan na ya miẹn igho. Ọtẹn erha ni ne egbe ma ọkhọ ni. Ẹguemwẹ, ẹguemwẹ, ẹ ọ ta vbe ẹhi. Erha ke do degbe otọ ke do wu. Emianmwẹ orhẹrẹ ne ovbi ẹre khuọnmwi vbe owa na. Inu gba ye evba, owẹ mwẹ khian i fian ye ovbi odẹ. Erriọ o. Ovbi ẹre na do degbe otọ na do wu. Ẹ wẹ khian i bu iwe ne ọ rhie igho. Ha? Ye. Usẹ ba wa conclude vberriọ. Ne uwẹ ka yo ne ya yo. A do rhie emọ na, mẹ rẹn wẹ ọ rhie ne imẹ, ọtẹn erha mwẹ ne igho guẹ ọmwẹ igho, uwẹ ka yo ne mẹ i yo nẹ. Ẹhẹn, mẹ kene u ka mu wẹ mẹ miẹn evba ni. Irẹn wẹ ọ rhie mẹ na. Osanobua ne ọ rhie nọ, ẹ i te mẹ wẹ ne ẹ rhie nọ, a ka gọn ọmọ nọ, ọ sẹ ne na tae. Osa ne ọ rhie nọ, ya ghẹ ne ka yo rre nọ. Iran kpọlọ iwinna, iran ru rẹrẹrẹrẹ, ne ọ biẹ iran yo. Sokpan iwinna a si iran kpọlọ iran mu ekọ. Iran mu ekọ. Pardon, ma. My son. Sago, vbe ya ye? Kọ ba la fun. Uyo. Kọ ba. My dear. Kọ ba. How you dey? Ọ ye sẹ, papa. My dear. Because, iran rre evba, iran ladian ban, the kind of amuna ni, na amuna ni, iran wa gha tie iran, iran mu ekọ. Okay, no, ma yo. Ọ ma yo, sokpan iran kpọlọ iwinna ru rẹrẹrẹrẹ, ne ọ biẹ iran yo, iran disturb ọmwa. Ọ ye, my dear, ọ ya ye. Ọ ye sẹ, baba. Okay, my dear. Come on, sir. Oh. La baba, do wẹ ta na gba ta tie ẹre ni. Ẹ wa ta ni. Wẹ sẹ wa, uwẹ kpo nọ la wẹ khian ru ẹmwẹ na. Yes, yes. Ọ nọ ka mu na wẹ ni. Nọ ka mu na wẹ, baba. Okay, okay. Ọ si ẹre na rre na. Okay. A wa mwẹ tie ẹre dẹ na. Ọ vbe do gba agreement ghẹghẹ sẹ na. Da ukian wa gbe na. Ọ wẹ ghẹ sẹ nẹ? Ọ wẹ ghẹ sẹ nẹ. Ukian wẹ wa gbe sẹ na rre na. Okay, okay. Ọ wẹ ni tama emwi biẹ mwẹ ni a do gba agreement ni. Okay, okay, okay. Igho sẹ nọ? 50,000 naira. Ọgẹrẹ na, ọgẹrẹ na. Ọgẹrẹ na, that's a small amount of money. Àwọn ẹ̀mẹ́ yọ mẹ́ o. 50K kere gbe mẹ khian pay half, half ye ba. Ọnọ, ọ ma ye, ọ vbe mẹ vbe sẹ. Ọ la ọ. Ọ kpa nọ, my dear, wa si gbe mẹ, wa khama ma sẹ mẹ si gbe mẹ. Ta yo wa la obọ nẹ, ni do wa, e wa rre die. Iwe mu wa na. Baba la, okay, baba. Ọmọ na, I ma rhie igho na gie. A wẹ te ọ ma, a wẹ ya, baba, a wẹ 25,000 naira wa na wọle mẹ. Ọ wẹ iran ko wẹ na rhie igho rrie, ọ kpẹ sẹ nẹ, baba la ọ. Tuta, tuta. I ma gha rhie igho na nuẹn, tuta, tuta, tuta. I gha rhie nuẹn. Ma ẹ rre otọ na. Ẹ, ọ ma vbe mẹ ye, a ẹ vbe mẹ ye. 50K, eni wa rhie do kpa vberriọ. I ma sẹ wẹ na, ọ gha vbe a du wẹ, vbene ọ do vbe sẹ, ma vbe rre, ọ vbe a fian gbagba, gbagba. Oyinbo i carry 25,000 rre la ọ. Ẹvbo, mẹ kere kpọnmwẹ igho 50K wa fian ye ba ye ha, di ba bi wọ ni. Khama ẹn wẹ, Ne u ya zẹ ọtẹn erha wẹ, ne u zẹ egbe, ne ọ zẹ egbe nẹ wẹ, iran wa miẹn igho nẹ, iran ghẹ khian kpẹgbe, iran wa pay ya fẹ ugiẹ, ugiẹ. Wo ta yọn ugiẹ mwẹ lẹ, I wa kele ọkpa. Do a pay 50K, I pay half. I do a pay igba ne igba. Ọ nọ wẹ ma tọ. Wẹ nọ wẹ, ka mẹ wẹ nọ sẹ egbe. Mọ, ya ne wa pay ya fẹ ọkpa. Ya sẹ igba ma yọn, avbe bisikit nọ lẹ, kẹ wa pay wa nọ. Even ya sẹ egbe yọ spanner, wẹ a mu na nẹ. Joseph spanner, avbe spanner, avbe ewinna ya bosses nẹ, avbe jack. Ya khian dẹ nẹ, avbe igbomeri, even better one, new, new one, ẹ ya dẹ nẹ. A ghe import ẹre ma wẹ, wẹ ya wẹ, wẹ ya wẹ, wa vbe wẹ sẹ. A wẹ yes, ọtẹn erha gele mwẹ, ọtẹn erha gele mwẹ igho. But for now, my dear, igho ni ẹ dẹ gu mwẹ now. Ọ ma, bu ne ọ sẹ egbe mẹ, ya rhie nuẹn, ya rhie nuẹn rre gẹ. Baba, you go cry, but àwọn àmì ọ̀fọ̀ yẹn, ọkà máa wí ní máa rí ẹ̀yìn àpò yẹn. Ẹ ma sábà. Ya, you know, ka ma wu mọ gi ohun gbe. Wu mọ gi wọ wu gẹ. Bu ne ọ sẹ egbe mẹ nẹ mọ. Ẹ wẹ. Ọ ma mẹ. Ọ ma mẹ ya, bu ne ọ sẹ egbe mọ. Ka mẹ be 50K gele egbe nẹ, wa pe gba, gba, gba. Sokpan ẹ bu mẹ wa na. Ma. Ẹ gha ma fian mọ. Ya rhie nuẹn, Osa, ya rhie nuẹn. I will give it to it. No? Don't worry. Ọmọ ma jẹ. Ẹ gbẹ gẹ so mọ. Ẹ wẹ ya rẹ kpa ma wa. Dẹ wa rẹ ne dia wa. Ya mi wa rẹ mẹ sẹ. No, but ẹ rọ tọ na, yo ẹ nẹ. Wa mi businessman na. Ọmọ ma jẹ mọ. Ẹ mu wo mọ. Ẹ wọ, ama ẹ wẹ ya rẹ jẹ. Ma jẹ mọ. Wẹ ya hu kete yo kita ya jẹ mọ. Ẹhẹn. U yọ do wa o. Ọtẹn erha mwẹ ne ọ ma ru nọ rre igho, ọ wa gbe ogbe rre. Iye mwẹ gele tama mwẹ wẹẹ, ọtẹn erha mwẹ ne ẹmwẹ iyobọ ne ọ ye, iran rhie iyobọ na. Vbene ọ gbe, ọ wa miẹn wẹẹ ọdafẹn eso a miẹn wẹẹ ne iran rhie iyobọ ne ọmwa. And ọtẹn erha mwẹ gọngọngọn na khin na. Iwẹ egbe la wan, de ne iran la mwẹ wa la wan sẹ. Mummy, mummy, wẹ ne wa rre mu kọ. Eke wẹ wẹ rrie, wa khian. Iseva, Iseva i na mu ẹko. Ọ wẹ igho ẹzẹdẹ gbe ọgha sẹ na. Ọ wẹ ọ mwẹ emwi igho, ọ wẹ eso da wa lo igho ye na. So, ọ wẹ, ọ wẹ ẹmwẹ na rẹn emwi igho na nọ. Ọ wẹ emwi ọkpa ne ọ ta na wẹ, I dọlegbe gha dee. Ẹdẹ ọvbehe sokpan, uwu ẹghẹ na yẹn ne igho ye mẹ kakaka. Ẹghẹ ne ọ wẹ ne ọ gha dee. Ẹtọ ma fix date ma wẹ ne igho gha dee. Vbe ẹrọ mẹ te gha fo nẹ. Mẹ ma khama uwẹ ne uwẹ ghẹ yo. Wẹ vbe yin ọ. Owo wẹ na wa hiẹnhiẹn vbe ovbi odẹ na la kpẹrẹkpẹrẹ, kpẹrẹkpẹrẹ, kpẹrẹ. I wẹ ne uwẹ yo ma họn. Erriọ bu. Vbe egbe a dee, vbe egbe a dee. I gha sẹ evba ni, eve ẹ i ya sẹ evba. Eve ni ẹ vbe kan, ẹ vbe rhie nọ ẹtẹ. Vbe egbe a dee, vbe egbe a dee. Ọ ma yayi. Vbene ọ ya guan. I wẹ erriọ ọtẹn ne erha na wu, erha na degbe otọ na wu. Ama ne ọ rhie nu, Osanobua ne u gie rhie nu, de tobọ vbe zẹ mẹ, wa ma kpokpo ovbi odẹ. Ọ wa gbe kpokpo ovbi odẹ, ẹ mwẹ ọmwa rhọkpa. Ne ọ rhie nu, ẹ i mẹ gie, Osanobua ne u gie rhie nu. Ma miẹn uwa vbe ọtẹn erha na. Ọ ma. Akhuo vbe bu ẹkẹn, ọ vbe ta ẹmwẹ, ọ vbe tama ruẹ. Ighẹ, vbene uwa na ye ẹriọ yi kẹghe nian, ọ gha wan agbọn nọ, ọ ma sẹ ne ọ do ye ekhue ya wan. Imi tẹ. Ne uwẹ wa ya sẹ emwa sin, u ma vbe gie. Eh? Vbọ sunu? Saji, imẹ nẹ egbe imẹ wẹ mẹ ọ ya rre a? Ra mẹ ọkpa, ẹgbẹe ma na kpa ọsẹ wa dia. Hẹn? Wa gu lele ta vberriọ. Iyobọ ẹre obọ erha, iyobọ ẹre obọ iye, ma get point mwẹ na. Hẹn? School yo, igho na ya ẹre kẹkan, I ma miẹn gualọ khian. I khama vbe ẹdẹrriọ na. U tama mwẹ ẹdẹ, ọ na wẹ ọtẹn erha ni, igho te guẹ. Wa yo a nọ ẹn, dọ vbe miẹn emwi kherhe rhie nọ, ne u ya rẹn rrọọ. Saye, ọ te erha mwẹ ni, ma nọ rhie iyobọ mẹ. Ọ sokpan ọkpa na, wẹ ne I werriegbe ya dee. A mwẹ eke ne ima rẹn zozo la. Uwẹ ne ọ si ẹmwẹ na wa do, mẹ na bu uwẹ ya dee na. I ho iwinna ne u winna ni, I ho ne do rhie egbe ba ọ, ne imẹ ke na vbe ya miẹn kherhe kherhe. Imẹ ke na vbe ya miẹn igho kherhe kherhe vbe obọ, ya miẹn igho aka. Ọ sẹ na wa bu uwẹ ya dee na. Osayi ne ọ sẹ mwẹ, iwinna ni ọ ma vbe de easy vbe nọ. Iwinna ni ma vbe de easy. Wẹ yayi wẹ a sẹtin wẹ. Ha! Zẹ na sẹ ba wẹ. Mẹ. Eno ya mwẹ ta na wẹ, rhunmwuda wẹ, wẹ gha sẹ ẹki ba. Isọ vbe kpe izẹ ne ima la ni. I ya mwẹ weti. Okay, iwinna ne uwẹ sẹ ba wẹ na, mẹ sẹ ba wẹ. Iye ne uwẹ sẹ ba la nẹ, imẹ la ẹre. Kemwikemwi ne uwa rhirhi a la mwẹ kevba, ọ ẹkpo iga nọ, ẹkpo izẹ nọ, ẹkpo ABC nọ, eyan nọ, anything at all. Imẹ tin na. Wẹ yayi wẹ. Ya sẹ ba wẹ, vbọ sẹ na sẹ ba wẹ? Ọ ma do kha vberriọ, ọ kpẹ ne ima wẹ vbe ya egbe. Ẹhẹn, afianma ẹre ọ do kha vberriọ, ọ wa sẹtin wẹ, sokpan ọkpa nọ, do ma vbe ẹtin dẹ wheelbarrow, avbe borrow. U vbe rent ẹre vbe ẹdẹ 200 naira. Eso vbe mu nuẹn vbe okhian mwẹ kpo. Ẹhẹn. Mẹ khian e de, mẹ ghi gari ya wa rent. Ya vbe winna ivbi gie, so, ẹ nọ wẹ sẹ. Idobo rẹ dẹ. Ah, irẹn wọ na wẹ vbe a, iwinna na wẹ winna, mẹ bẹ wẹ vbe zẹ wẹ ke igho, e wẹ vbe a pay igho wa, ke u na mu owa na. Eni ya pay igho wa mwẹ. Ẹghẹ ni, my brother, I ghẹ sẹtin. I ghẹ sẹtin. Ọ ma do kha vberriọ ọnii na nian. Akhuẹ, wa nẹ, ubọ mwẹ a je wa wo ọkpa. Odinọgu. Ọ sẹ owiẹ ọkpa fi ru. Rhunmwuda wẹ, ekhian ni, avbe ekhian ni ke guerre ni, owiẹ ne iran ya miẹn igho ne ọ kpọlọ. Edian wa gbe sẹ ọnii nẹ, ẹbọ na wa ye ẹghẹ iran gha van. Ivbi aboki ne uwa miẹn na, iran wa vẹ like nẹ, my brother. Iran guọmwa sin, ikuagie, ikuagie, a i do a miẹn vbe uwẹ kevbe ẹyẹ. Ivbi asa fi wheelbarrow a? Iran ni wẹ wa, u da iran hin. Ẹ te le iran wa ru. Ige wẹ. Ẹ da wọn, owiẹ ọkpa fi ru vbe akhuẹ, bọ mwẹ a dia, a wa kpa. Wẹ sẹ, emwi ne u ka wẹ sẹ, ko wa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ko wa wẹ sẹ. Ọse na wa, ọse mwẹ ne u khian, ọse na wẹ ya do bu ya dee. Wẹ sẹ. Ẹgbẹe ọvbokhan ma wẹ kevbe a ọse. Ee, usẹ, usẹ ghi ma vbe uwa, ee. Usẹ o, usẹ ghi ma vbe uwa, ee. Osa ekhọe, Osa ekhọe ma na kpọn. Ekhọe kpagia wẹ, te I ghẹ guọghọ mwẹ o. Osa ekhọe. Oh. Oh. Wẹ kue miẹn, ye miẹn Alajọsin. My brother, I gha dian ne mẹ te wa zẹ. Imẹ wa ya zozo kua, ikpa ẹre dẹ kpa mwa rre. Wa zozo kua. Wẹ nọ si, wẹ wi vbe Hausa na, ọ gbẹ ki mu wa. Iran wa mu opu ẹkẹ. Ẹnẹ uwẹ wa ta. Uwẹ ke iran wa fi ọe. Ya ti wẹ, wẹ ya ti yẹn sẹ wẹ. Ẹ wẹ, I don give that aboki man. Ọni ebo rẹn ẹzẹ. Ẹ di ma lose. Customer. Ọni ẹbọ ẹtu na. Ọ ye ye otu. Then, atọ akọ rẹ iba. A must ne ya jọ wa. Wẹ rere ọ. I believe wẹ sha, I believe you. Ẹki nọ dẹ ni. Wa ma. Ẹ na, a vbe miẹn ya kpa. Ọ na debọ vbe a je rere. Ọkọ kpa ni mu ya na nodẹ. Mẹ wa miẹn ọre, mẹ a miẹn ya jọ wa. I wa miẹn ya gba. Ẹmwẹ ni ta ẹbọ. Eno. Ya si egbe. Ọ wo ta khian sun ala. Ọ khian sun ala na. Wheelbarrow, wheelbarrow, wheelbarrow. Madam, you carry your load for your head. Wheelbarrow dey here. Lahọ wowo zegbe o, izegbe ọtọ sẹ bo. Lahọ wowo zegbe o, Osa gha ruẹ. Eh, a miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. I gha si egbe agbo. Kọe. Kọ. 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 Je light nọ. Down now. Ẹsọe. Ẹsọe. Vbọ khin wẹ? Ọse mwẹ nọ. Ọse wẹ nọ. Sọe! Ẹsọe! Ma. Sir, how are you? Yes, sir. How are you? Yes. Come sit down. Ye de. Sorry. Oh. Madam, see your load, you no carry your load. Never ready. Wheelbarrow, wheelbarrow, wheelbarrow. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. I gha si egbe agbo. Ne Osa wa gho mwẹ. Ee, Osa gha wa gho mwẹ. I gha si egbe o, ne Osa wa gho mwẹ. Usẹ ne imẹ sẹ na, ẹ i re iguẹ yi mwẹ ta. Oya ne imẹ re na, ẹ i re iguẹ yi mwẹ ta. I gha si egbe o, ne Osa wa gho mwẹ. Osa gha wa gho mwẹ. Ọ ma miẹn igho. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Leave the road. Ee, usẹ, usẹ ghi ma vbe uwa, ee, o. I gha zẹ egbe o, ne Osa wa gho mwẹ. Usẹ ne imẹ sẹ na. Ẹsọ, madam. I rre dọtọ ẹghẹ ne ọ gbọn uwẹ oghukpa wa rre. Irẹn ghi ru awa ya suẹn. I rre dọtọ ẹghẹ ne ọ gbọn oghukpa ye wa rre. Wẹ ye mose mose. A vbe miẹn ẹvbo ọkpa ne u gba owẹ ya ladian. Koyọ. Iyo o. Ọ ghe ne ima na vbe do nẹ wẹ ke do a dia ẹdẹ. Just that, period now, ọ mwẹ emwi eso nọ, I wa wo obọ ne uwa ya vbe ya dey busy. Wa dey very busy, you see. Iriọ nọ, I ma gui yeye. Uwẹ ghi mẹ, mẹ khian bẹ wẹ lele ẹvbo mẹ, mẹ winna. I ma ta vberriọ. Ẹ si lele ya. Sọkẹ. Ẹ, ọkpa ya khin. Koyọ. Iyo o, iye vbo yi. Ko ni rre owa ladian. Ẹ, ọ rhie khian. Ọ ghi rrie ugbo, ọ ghi rrie khian, ọ ma ghi kan mẹ, so far si mẹ ọkpa ye owa. Koyọ. Iyo, ne wa tota emwa na sin, ma bẹ te wa viẹ ẹkun bọ, ọkpa ye ẹkun mẹ ya wa wu. Evba ke rre owa. Sọkẹ, u mẹ ye fi werriẹ. Oho. Ẹghẹ ne u rhirhi ya die owa mẹ, ọmwa mẹ ya gbuẹ ẹse mwa. A gha rrie owa ọmwa ẹse mwa, ọmwa vbe ọgbọ mwa. Ẹ, ko mwẹ kie yo. Ẹ ma ta. Ẹ, wọn egbe mwẹ tie mwẹ. Ẹhẹn, how far? Ẹ, da wẹ Elvis, how far wẹ ye? Ọghọ ni, Elvis nọ mọ na, how far? Ah, iye tin o. Elvis, I mu fua. Ha, ọ ma rẹn ẹkpọ ma sẹ ne ọ fi vu. Ya. Sọkẹ. Elvis ghi wheelbarrow nọ gbọ, I mu ye obọ kpa. Wa nẹ wẹ ye nọ wa. Ọ wa gbobọ kankankan. Ọkhọ ne u ye isẹ vbe ma ne u gbe ye obọ, ọghẹ nọ, obọ ẹre ẹfan nọ. Ẹ ma sa. Ha. Isẹ tin o. Dede ne uwẹ vbe Elvis vbe rẹn egbe emwa na ne u na wa mu fua nẹ baba. Unu ẹga ghi gbe vbe na bu. Ẹki ma gia do, u mu fua, ne ọ gie do, ọ la egbe na, ọnii a ghi re, ọnii a ghi ye na. Wẹ winna. Wẹ winna. Wẹ mẹ ghe obọ na, kpe obọ na, ọ na wan. Ma rẹn. Osa wa wa siẹn egbe mwẹ o. Iye te iwinna o. Obọ na, obọ kpa kpẹ, ọ ye wan nia. Ẹ wan, ẹ wan, ẹ wan. Rhie evbare ne uwa mwẹ egbe mwẹ. Wa rhie evbare mẹ. Wa rhie evbare mẹ. Iwe evbare yi mẹ rre ne uwa mwẹ gbe mẹ, evbare miẹn evbare ta. Uwa, oku lọ, o, baba ni ẹ ka gbe do rhie evbare. Ẹ rhie na mọ ba. Evbare. Yes. Ere dia. Ye vbọ khin wẹ na sẹ ukpọn egbe na? Wa na kpe ma fi ẹre. Kọ. Mẹ ke ladian, ma te ya, ma te ya kpọnmwẹ. Ọ vbe ka gbe egbe gie ọwa. Kọ. Wẹ ye ukhunmwu. Ukhunmwu rre owa. Igho dia dukhunmwu. Igho ne dukhunmwu ba ni, ni ya dukhunmwu. Okay, ma kọ. Idezege. Ẹ vbiẹ kọ. Idezege a dẹ. Kọ. Wa do lu kpọ ne do ya ke table na. Ee, usẹ, usẹ ghi ma vbe uwa, ee. That's all. So, ọvbokhan okpia ni nọ rhie mwẹ na dẹ, ne ọ gualọ, de nọ khin wẹ? Okay, Osaẹkhuẹ. Iye ka khama ruẹ vbe ẹdẹ ọnii na, ne ọ boyfriend mwẹ nọ. Boyfriend ruẹ? Eh. De iwinna ne ọ winna? Ọ ghi winna ni ọkpa ye, ẹ i winna vbe asẹ na nian. Rhunmwuda ọ wẹ irẹn ọnii irẹn ye school, school irẹn i wa ka guẹ ima ye na, wa focus vbe iran, irẹn ọnii irẹn ye school. Ẹ i winna vbe ẹghẹ na. School? Eh. Ẹ na wẹ any load. Ne ọ wẹ any load vbe ẹki, ọ ye wheelbarrow mu ye. Ah, ẹ sorry. Owẹ. Igho ne ọ wẹ any load vbe ẹki ne ọ ye wheelbarrow mu ye. Iye, ọ yọ miẹn. Ah. Egbe ọmwa ne ọ wa khọn, wa rhie eva miẹn vbe agbọn na. Egbe ọmwa ne ọ wa khọn, eba wa ya odẹ, wa ọghe iyẹn nọ. Ẹyẹn, vbọ sa kha mu da rọ. Ẹ sorry. Ha, ẹ o, sorry. Imẹ wa khian ma sẹrriọ. Ne ghi yọ ma o. Iye, ẹ yọ miẹn, wẹ ya ye uye Osaẹhẹn wẹ bẹghe, Osaẹhẹn. Iwẹ tọ mu ẹkpo ọghomwẹ, ẹkpo ọghomwẹ. Ọ gu ye wheelbarrow muẹn. Ẹkpo ọghe imẹ. Ọ gu ye wheelbarrow muẹn. Ọ wo kpa nọ fua. Ne ọ rhie emwa na tẹle o. Ẹ yọ miẹn, ọ wẹ Osaẹhẹn, ọ ma wo bẹghe. Ọ ma. Ọ wo kpa rhie emwa na tẹle o. Ọ ma, ẹ yẹn miẹn. Erha mwẹ ne ọ rre emwi, ẹ i miẹn. Vbene I wa mu ẹkpo ladian ukpo, I gha tie wheelbarrow, ọ ya wa rhulẹ rre. Krrrr. I ya mu ẹkpo na mu yọ. Iye ne uwẹ wa ta na, mẹ ma ẹdẹ ya yi. Ah, Osa kha mu wheelbarrow rẹ. Ẹ o, Osa ẹkhọ ẹ mu wheelbarrow. Ekhọe ọ ma mu wheelbarrow. Ọ ma, ke na kpa. I ma ho ne I wegbe ya mwẹ dọghe okpukpẹ ne owa na. Eh? Ọ khuẹn, wẹ khuẹn, wẹ khuẹn. Wa kha. Ẹ sọ ẹ. Sọ ẹ. Ma. Te tu vbiẹ. I wẹ kẹdẹ nẹ na kpa. Ọvbokhan okpia ni, I ma ho ya mwẹ dẹghe owa na. I ma ho ya mwẹ dẹghe ẹre. Ọ kpa do mu sẹ ba mwẹ sẹ. Amẹ wo sa gba vbe wẹ mẹ nẹ, vbe miẹn a zẹ zẹ kua. Ne Osa ru mẹ ne ọ sọnnọ kẹ. I ma gualọ ọmwa na kpa do mu sẹ la kua. Mu sẹ si. I wua. Uhunmwu a sọ ẹ. Ye Osa ẹkhọ bẹghe, ẹyọn bẹghe. Ọ ghi Osa ẹkhọ dẹghe o. Ọ ghi ekhọe dẹghe o. Ne ọ rhie akhin ni ghi dẹghe, I tama ruẹ nẹ sọ ẹ. I ma ho ne ọ rhọkpa mu ẹsẹ gu mwẹ. Kẹdẹ nẹ na kpa, I na miẹn ọvbokhan ni emwa na. Osa ẹkhọe, any load, wheelbarrow. Abi ọmwa vbe yi mẹ kue miẹn, wẹ yi mẹ na, mẹ vbe ne ẹmwẹ yi ọgbẹn so. Ọ te wa miẹn isun vbe ẹvbo iran ba ne ọ khọe ne a Osa ẹkhọe wa nọ. Usẹ o, usẹ ghi ma vbe uwa, eh. Osa ekhọe, Osa ekhọe ma na kpọn. Sorry. Ọ khin wa ma ọgba. Wa rhe sẹ vbene u ya tota, erha uwẹ ka tota wa dugbe. Osa ekhọe, mudia o, ọ mwẹ ne I wa rhunmwuda ẹre do nọ wẹ ọta. Ovbi ẹghẹ kherhe ne ọ ma kpẹgbe na dia iwinna ne uwẹ winna. Iwinna ne I winna? Ẹn. I lele ọse mwẹ vbe ya ọzo na. Dọsẹ wẹ ne u lele ya ọzo? Ah, ne ọ ma ọzo na, I wa vbe lele ọse mwẹ na. Sayi, ọse mwẹ ọkpa. Sayi. Ma wẹ gba ya ọzo. Sayi, Sayi wẹ lele ya ọzo. Osa ekhọe ya mu wheelbarrow. Ẹ wheelbarrow wẹ ya suẹn vbe ẹki. Mẹ, I na fi wheelbarrow, na suẹn wheelbarrow. Usiẹn. A suẹn avan. Ẹ mẹ, ma suẹn wheelbarrow nu. Osa ekhọe. Ma suẹn wheelbarrow. Iye mwẹ wẹ te irẹn wa miẹn ruẹ vbe ẹki. Ọ wu suẹn wheelbarrow, u na vbe mu ihẹ ne irẹn. Wẹ ma mu ihẹ ne iye mẹ. U ma mu ihẹ iye mwẹ vbe ẹki a? Ẹ Osa ekhọe. Ẹ o, te ọ dobọ wegbe vberriọ ni, ọ kẹkẹ u ka tie mwẹ tota, u nọ mwẹ, de te uwẹ vbe tama sẹ, mẹ ghẹ vbe kue ne uwẹ winna egbe iwinna ni. Ọ gha ọmọ mwẹ wa miẹn wẹ khuiẹ ẹghẹ dẹ mu, ma miẹn ivbi iye mwẹ wa sẹ, wa kpobọ lele mwẹ, ya ghe okpia ne u zọ sẹ, ya ghe wheelbarrow sua vbe ẹki, ọ wu na vbe mu ihẹ, ọ na vbe miẹn igho. Eh? Ẹsọ ma ẹsẹ vberriọ, wẹ, ẹ mẹ mwẹ, ọ ghe ne uwẹ vbe understand, huh? Okay, iye mwẹ na, iye mwẹ ọkpa rre otọ, ọkpa rre okhuo. Ẹki ne ọ vbe do, ọ vbe do ẹki vbe, a do ẹki vbe na, a wa vbe rhie emwi hia ne ọ rre ẹki fo. A vbe a gualọ emwi na khian vbe rhie egbe a do ẹki, sun ẹki na do a khuẹ. Egbe vberriọ ma mẹ rre owa, iye rhọkpa. Ah, I na, I ghẹ na, okay. I miẹn iru na, emwi ọ vbe rrọọ ne a ru, na okay, gu mwẹ wa deba sẹ mwẹ na, ma gba fi uda, ne imẹ ke na vbe a fi igho kekere. Ah? Wẹ tama mwẹ, u tama mwẹ, de te u tama mwẹ, ye ẹghẹ dẹrriọ obọ yọ yeye. Ah, ah, yes, na a kobọ kugbe, a ya gualọ vbe ovbi ẹki kherhe nọ, ovbi business kherhe nọ, ẹko suẹn. Iye mẹ ne uwa miẹn wẹ ni, uwa mu mwẹ gbe otọ. Ah, u mu obọ gbe otọ, I wẹ iye mwẹ I gie ore irẹn mwẹ vbe owa. I ke wa wọ ne emwi kherhe, ọ họn lẹ wheelbarrow. I ke wẹ emwi kherhe, ọ họn lẹ wheelbarrow. Mi ghi miẹn kere. Na ma ẹsẹ vberriọ, ah, wa wẹ ne I ya live ye, ah? School fees ma miẹn nọ sẹ school fees mẹ. Iyobọ rre dian, rre dian, ya nọ na iyobọ a miẹn nọ rhie mẹ. Vbene uwẹ ne I ya survive ye. Uwa do a gu ifi wheelbarrow. Dọkita, de nu wẹ ni, de nu wẹ ni mẹ te ru nian. Ah? Wa do a gu kpẹrẹrẹrẹ, erha ifi wheelbarrow ma fi. Isẹ ba bẹn wheelbarrow mẹ a wa fi because, ọ, evba ni, I bẹghe wẹ a miẹn igho kekere vbọ. Mẹ ba ni okhian sẹ ba vbe, ọ ni okhian sẹ ba vbe, a ye o, a la mwẹ gbe. I de ba stop wheelbarrow, so isẹ ba, wheelbarrow ni a wa fi. I yo ni wa tama wẹ na. Vbene I fi ẹre na, I wa, I khian fi ẹre. A ke miẹn wẹ ẹghẹ ne I vbe ru ni fi ẹre sẹ, vbe fi ẹre sẹ. I wa, emwi ne ọ rrọọ ne I wa tama wẹ na, I tama wẹ na. Osa ekhọe, u ma te gu mwẹ guan vbene a na dẹ vbe ọ sunu. Ẹ, rhunmwuda ẹmwẹ kherhe ne ima wa mu gbọ na nọ. Ẹ na. Ẹgui na. Ah, at least, u vbe khama mwẹ, eh? A vbe zẹ oyan ẹn. U mu obọ na kpo obọ na, ọ na wan. Wa ta rre ne a ti ku obọ kugbe, mẹ he kue ne u winna egbe iwinna ni na. De te ọmwa vbe wa bẹghe wẹ ba na, họn ne ọmwa ni wa kẹ na ya gie mwẹ si ya khuẹ. I vbe kẹ, ma miẹn ọghe iye mwẹ ni. Wẹ wẹ ọ ka mwẹ ne ima tu wa eva ye, a i wa ru na, dẹgbe uwa do mu wẹ rre abọ gi ne iwinna ne ọ ma khian. Wa ghẹ wẹ egbe vbe ọnii na. Sọ ye, ya vbe tama wẹ, la ọ ni sẹ ye, ẹ worry. Emwi nọ, ọ ma, ke reason, ke reason ọ rhie a hin, ma ọnii ghi, emwi ọkpa ni mẹ wa emwi wẹ ghẹ emwi ni ya nẹ. I ma ọnii ghi egbe report ni, ẹni je mwẹ dẹgbe mwẹ dọ, ne ọ dẹgbe do khama wẹ wa wẹ ẹyin vbe dekun wẹ vbe na o, ẹ iwinna iwinna ni wọn. Vbene uwẹ wa ya khuan nẹ na. Iyeke ọ ya miẹn mwẹ re. Usọ. Ẹ iwinna iwinna ni. Ah, at least, ke do a de na, ọ ghi mu ma na winna iwinna ni, u gha, u miẹn da. Eh? Egbe wa ye egbe. Lasẹ mwẹ, awẹ ne ọ mu mwẹ deba, ọni ma sẹ ne egbe ya tọn. Ọnise na, ọnise na. Iye vbo? Ọ rhie ẹki ye ẹre owa. Awẹ mwẹ ọmọ, ọ na gba ma sa ye ebo. Awẹ mwẹ ọmọ, ọ na gba ma sa. Je, Miki. Ije. Iye ne ọ gha rrọọ vbe na mẹ kherhe. Ọnii ọ si ẹre ne uwẹ ma vbe rherhe rre vbe na re. Ọ si ẹre ma na ya lele. Ọe, iwinna nii, wa zọ. I ma wẹ ma o, iwinna esi nọ, iwinna ekhue nọ. Deghẹ erha nẹ ne ọ ghi fi ya, ọ te kan wẹ ka iwinna, iwinna ibaro, iwinna ne ọ hẹ wẹ ọ ma o. Wa rẹn vbọ, obọ hin iwinna nii. Ọ ghi igho nuẹn o, ọ te ghi igho tie nuẹn, ọ vbe miẹn igho ne iran rrie owa o. Wẹ sẹ vbe mwẹ wẹ vbe rhie. Ẹghẹ sẹ ne u ya zẹ obọ ma. Ye. Iye mwẹ ne u ta khian sẹ ba mọ wẹ, but sokpan, imẹ na ghi ye wẹ vbe iwinna na, imẹ khian, imẹ di, imẹ khian gha ru. Iwinna rrọọ, iwinna wa rrọọ, mẹ ho ne uwẹ ya ru iwinna. Wa ru iwinna ni ban nian, ọ khian lele ruẹ sẹ ota. Ẹ i ke ebuebu ne ima ya do ruẹ ẹki nẹ. Ọ gha ru emwi ne obọ, ẹ i re oya ke ya. Ije, wa ta ne ya ru iwinna, ne ya ru iwinna. Irẹn emwi ne ọ khare sokpan, a rẹn emwi ru iwinna ni nẹ, a na suẹn, a na khian, a khian suẹn iwinna nia. Ẹ i igho ọmwa ya gba agreement. Deke na khian na miẹn igho na khian ya gba agreement iwinna ni, wẹ ne mẹ ya ru ẹre na. Osa ghi a dẹghe mwẹ. Erha uwa, ne erha ya wu kẹghẹ nian dee, a te kha ghi ma rẹn ẹtin, winna lobọ lobọ vbe ya sẹ ẹdẹ nẹ na, ohanmwẹ ma gbe ima. Osanobua nọ, ọ ghi igho ni, a vbe sẹ evba ni, a miẹn, ọkade ọkade, ẹ a wa gbọn ẹre, a vbe sẹ evba nene, a vbe rẹn ẹtin vbe evba gberra. A wẹ iwinna vbe mwẹ. And iwinna ni ho ne u ya ruẹ, iwinna mechanic. Mechanic? Ha, ọni gbe iwẹn gbe o. Ọ ghi huẹn ni, ẹ i gho ye. Oya ne ima wa re khian na, owẹ ghi ho nuẹn. Owẹ wa mu osisẹ na, wa lade sẹ, wa ya mu wheelbarrow. A te sẹ ọyan tie mwẹ ne iye, iye ole wheelbarrow. Ya wẹ winna. And eke ne imẹ ru ne uwẹ na ya wẹ winna na, okpia ni ọ ghi ma, ọ wa re mwẹ boys ne ebo. A wa fi imoto la evba ni. Wẹ a sẹ evba ni sẹ, ọ ye eke ne a na fi imoto. Iye ma ọkpẹ na ke a rẹn, because iran miẹn wẹ ka lele ye otọ nẹ. A ma te a tama wẹ. Emwi orhiọn ẹguẹ na tama wẹ nian. Ọ wa vbe sẹ ẹdẹ ọre na wẹ a vbe tae. Ye, emwi ne u khare. I khian sẹ ba mu amwẹ ye obọ ra, ne I zẹ vbe ye obọ. Vbene uwẹ ne ọ rhirhi gha ye, erriọ khian ye emwi ne u khare. Ye, deghẹ ne uwẹ wa khian ya miẹn di, I ma miẹn wẹ ne iran na wẹ emwi obọ ẹre na. Ovbi ẹghẹ mwẹ khian kpẹgbe, sokpan ne uwẹ kọ yi. Fian ma ẹro ye ugbo kha. Kọe. Kọ. Wa wẹ wẹ. Wẹ wẹ, vbene ma ẹro na, ẹro ko na vbe a di. Ee, usẹ, usẹ ghi ma vbe uwa, ee. Ee, wa ye. Kọ. Wa ye kia. Irẹn la sẹ shade mwẹ. Ne u ghẹ ọvbokhan ne ọ gu mwẹ khin. I ma kpa irẹn wa rre. Ẹ gu mwẹ sẹ store mwẹ. Ne u ghẹ. Kọe. I dia kọlọ ba. Kọe. Kọe. Kọ, wa kha. Ah, ya tu ma yi ti mẹ, mẹ nọ sa ya kọe. Ọ si owẹ ghẹ ẹsọ ẹ. Adẹ wẹ sun. A ye te ma yi ti mẹ ho. Kọe. Wa do. Kọe, I wa rhie biẹ ẹsọ ẹ. Wa do ẹsọ ẹ. Ẹ wẹ ye kpe ugbaro. Wẹ ki. Ẹmwẹ nọ yi. Kọe, ẹmwẹ nọ. Wẹ ye ugbaro mu ẹkpo mwẹ dẹrẹ kpokpo mwẹ. Ẹ wẹ. Ẹmwẹ nọ yi kọe. Wa rẹn ne ikpan mu uwa o. Wa rẹn ne ẹsẹ ofi dun. U gha rẹn ne uwẹ ye gha do nuan, ọ wẹ ọmọ iran ya vbe wẹ gha han yo nẹ. Ghẹ egeti na, wa ghẹ fia wa, wa gbe, wa lukpo na, u gbe egeti na, gbe fia wa. Iye ọmọ te sẹ yọ. I wa bọla wẹ gbe a. I guan ọmọ te sẹ yọ. Ne uwa gba dọgẹ ọmọ sẹ yọ ni. Wẹ sẹ. Lọghọ ne ọ ma ma na, usẹ ye ẹwu na. Wo tọ usẹ, usẹ siẹn lele wẹ dee. Usẹ gbe agbọn wa wu usẹ. Wẹ sẹ ye. Ẹ o. Wa mu wọ gualọ, denu gualọ. Je. Uwẹ mọ bu ẹghẹ ẹsọ ẹ. A ọ ma gbo ya. Ẹrọ fi gbọdọ kọn yo ẹgbẹ. Wẹ sẹ ye. Wa o wa. Wẹ sẹ. Wọ́n sùn. Wẹ lu sẹ yan gbe na. Kọ ye sẹ. Du na wọn wọn wọn, du na dẹghe. Iya ye emwi gbe baby you are. Wẹ u wa dẹ egbe owa na. U ma dẹ owa ne u guan na lori okhuo. A na wẹ ọmwa gbuẹ. U ma dẹghe. A? Vbe egbe ne uwẹ kere, vbene usẹ ye uwa wu sẹ, ne ọ be egbe owa na rrọọ. Ovbi suan mẹ wa. Wẹ sẹ. Wa wa kun usẹ ne u kun khian. Wa do kun ẹyọ owa. Udiyi, u sunu. Ye ma dia ye ba unity ni sọ. Ivbabọ na gbe iguan owe a te ni sọ. U ho wa. U gha ma fi bẹdẹ kẹ egbe a. Wẹ vbe gu dan na o. Yi, vbene u sẹ vba yin wẹ u sẹ na, wẹ wẹ dughian do rhie ovbi mẹ. A? Lare, ka vba ke gate ni ghẹ, egbe gate ni. Ọ ru ọkpa rẹ gbe owa nọ, ebe gbo, mu egbe gate ni ye owa. Tama mwẹ. Ọrọ a? Ẹrọ ye. Ka vba ghẹ security wire na. Wẹ ne igho na wẹ, orhunmwu ọkpa rọ mu vbe ẹgbẹ uwa. Ẹo, ẹrọ ye. Wa bọ la wẹ gbe. Wẹ sẹ. Uwa. Kẹ na kpa. I ya gbe miẹn owa na. I na ye miẹn owa, ọ, ra, I na miẹn miẹn mwẹ. A commissioner police, ẹni a. Iye mama, I tell you. I tama wẹ na. Lao, lao. A commissioner police, ẹni a mu. Ma ni ye na, ma ni ye na, lao. Uwu you say. Kene bi ba re? Kọ ye. Kọ ye ọ gbu ẹ, u owa, ma ẹ ju ẹ. Wọn ko bi si. Gbe o. O kọ ye. Ẹsọ ne ọ rọ ni gha ya obọ mwẹ zẹ. Ọ do mu dala mu wa, ọ gha ya obọ mwẹ zẹ. Usẹ o, usẹ ghi ma vbe uwa, eh. Osa ekhọe, Osa ekhọe ma na kpọn. Dọmọ sa, dọmọ, be ma o, dọmọ sa, dọmọ. Yes, sir. Ovbi mwẹ, ẹ i rre ne u ma iwinna. Osa ekhọe tie ruẹ. Dọmọ sa. Dọmọ. Ya yo ẹn ni yo. Wẹ na ma ta. Wẹ gbe do ma ya gele wẹ. Kakabọ. Ọ wa ma ọyọ. Ya yo wẹ do. Ọ wa ma ọyọ. Mẹ ka gbẹn ẹguae na. Sokpan ọkpa nọ, ẹ ne u rre, wa i si gba ha, wẹ ẹghẹ ya tuta ye obọ, wẹ ne I rre na miẹn na, I ya iwe ni yẹ. Wa ẹghẹ mu egbe, wa ya mu egbe rhie otọ ya wẹ ẹvbo na. Na kene yu ẹre na wa mu egbe a. Baba, baba wa mu egbe, mu egbe, wa ya wẹ ẹvbo na na. Iye, nọọsi nẹ wẹ wa rrie owiẹ na khuẹ. Rere o, ọ ghi yan, ẹ? All right. Ẹgbẹjẹ wẹ, ighẹ wọ gho mẹ o, lahọ wo ziengbe o, iziengbe ọtọ sẹ ẹbo, lahọ wo ziengbe o, Osa gha. Itọ. Wa mu iran, u mu iran rrie sughusugu, wẹ guan, wa ugbo, Efosa. Ẹ wa wọ mwẹ tẹ mwẹ. Ghẹ, ọmọ ọgbọ na khian ọre dede ba ma. Igho ne uwa rhie ẹre zẹ vbe ọkpa, ọ i vbe khin vbe emwa. Wa hua. No wahala, sir. Ghẹ, sa ekhọe, ọ khẹke ne uwa rhie uyi ne a do de evba vbe isinmwi na. Iran gha gie wẹ uhunmwu, wẹ ne u rhie spinal rẹ, ọ ne uwẹ ni ti ne ọ kan mwẹ store na, uwẹ sokpan ọkpa nọ. Iran gie wẹ ya rrie ore, ma wẹ ne u jo. A gha gie wẹ uhunmwu ne ọ kan mwẹ imọto ne ima wan, ma yọ, imẹ na lele wẹ ọre. Wẹ vbe kha nia. Ya gie ọmọ vbe nẹ jo. Na master nọ. U da mẹ ọ. Ghẹ, ugbo na, senior boy. Ọna na gha Victor, yọ zẹ lele. Ne okiekie ne ọ rrọọ ne u de evba nọ, ne uwẹ i zẹ lele. Ghẹ, ọ Efosa. Uwa, uwa rrie ọghọ ne iran o. Ja, ja rrie ọghọ, guan vbe ọmwa ne ọ guan kẹkẹ ka gbe. Ọna wẹ Jesu nọ buẹ, ọna rẹn winna. Ẹzọsi na wẹ ne ọ gha gbalọ Efosa yi ni vbe ẹdẹrriọ. Ọna wẹ ne ọ rre. Mọ mi nu kọ ẹn nia, ọna Ẹzọsi. Ọ da kick, ne a miẹn Ẹzọsi. Iran gu mwẹ winna sẹ ọre kherhe, ọnii ma rhie ma wẹ wẹ ọdiọn. Rẹn ọ ka sẹ emwa, ghẹ rẹn ọdiọn. Rẹn nọ o, u gba tie ẹre. Mẹ senior boy. Ìyá yìí. Ẹtọ wa si, iwinna na si vbọ, ẹnu afọfọ apo. Ọ ma o. Ìyá yìí wẹ wẹ mọ senior boy workshop na. Uyi ne ọ kẹkẹ mwẹ, wa rhie mẹ zẹ. Wẹ ni khae. Senior boy ni lo yẹrẹ na ta. Wẹ winna na senior boy. Udo na winna sẹ mwẹ na. Igho wẹ, igho wẹ, iya igho lele uẹ rre. Zẹ vbe igho senior boy, ọ lele uẹ rre a? Mudia nẹ ugbo. Ọ ma gba agreement. Ọ gha gba agreement nẹ, igho wẹ ni, zẹ vbe senior boy, ọ gha rrie guan. Eka mudia o. Akẹkẹ ne u gie ẹn na rhunmwuda. Vbene workshop na ye, wẹ na kpa ban na mọ khian rrie ukhu. Vbene irẹn ya guan, ọkọ na ọ za uwa kpa nẹ. Ẹne ba kpa ido wẹ a i rre workshop na ukhu da gu mwẹ fẹn. Wẹ mudia nẹ, wa ha, wẹ vbe workshop mẹ, wẹ rrie ukhu. Ivbi ọmọ a, wa yọ ni ya kha na yi. Wẹ kan, kan, wẹ kan sẹ ni, mẹ kan ni. Wa de, na biẹ, na biẹ. Igho na ya mu tẹ mẹ uyere. Then igho na ya mu, Mister Ọkpa. Iran gbe ẹvbo gha ni rhie otọ. That's all. Ọnii mẹ wa need. Ọnii mẹ wa need. Ne imẹ ke na ma wẹ emwi na na si. Ẹghẹ si ẹsẹ mwẹ, ẹghẹ miẹn sọsẹ mwẹ si iwinna na, ọ ma rẹn emwi ọkpa. Na mi de teach am work. Vbene imẹ jẹ Osanobua fa mu fi condemn ayọn yọ vbe try everything. Imẹ wa nọ concern mechanic na fo. 3 months ya ma wẹ ọmọ nẹ. That's it. Ẹgbẹ o, orhulẹ ma kọkọ ni fẹ pay me. See me now. You need to pay dues. You need to cash up. Ẹ o, mudia nẹ Victor. Mudia nẹ, mudia nẹ. Ẹ wẹ nọ nọ, you don't go get, but ọni emwi ne ọ sọnnọ rẹ egbe uwẹ. Ẹ i fa bẹti ya kue. Ah, ma wẹ na te go get. Ẹ ti ta lọ, iwinna ni mu ne dadọ ghẹ, wa i ya wẹ. Wan, nene kiki ne ba wẹ ghẹ. Mẹ, ne kiki ya fix ẹ ye. Ni mẹ ya fix ẹ ya udi ni. Wan, wẹ Efosa. Ẹ, ya ke battery head ni, ẹ, motor, ẹ. Ai, dashboard ti pa ni. Imoto ni ni wo nu wo no dẹ. Ai, dashboard, mẹ wa. Diẹ lele gbenu mi na ma ese. Follow, follow, follow. Wa khian, wa khian. Zẹ jẹ jẹ. Jẹ wa khian wa wẹ. Wa gba ya wẹ winna. Ọmọ ẹgbẹ́ osia. Wa de. Go, go, go. Ya gbalẹ wuri wọn. Wọle, wọle, ni ya sẹ ke wa gba. Mo da rẹ, ẹ ti mẹ gi wọ ba. Imẹ gi wọ wẹ na mu ne bọ ẹre, bọ ẹre wẹ nọ ya wẹ a. Ipa ẹbọ mẹ kika bọ ẹre bọ na mu ku ẹ, ọ vbe ti ba ta. Ẹ tẹ bi da agreement. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. Ma mu wọ gba yẹn ra. Ifa ti ba mu ti na bi ẹ ma ya si. Gbagbe. Gbagbe ni ma ya ri. Wa vbe suẹn o. Wa vbe suẹn o. Wẹ gẹ ya gẹ ya ma ya khọ. Wa vbe suẹn. Gbagbe ya, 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 wẹ na ni je wẹ, my friend. Uwẹ fi. Ẹ ka ma mẹ wẹ, wẹ, wẹ. Fi mẹ mi. Bọna wọn na wu yu ọbọ a. Bọna wọn na wu yu ọbọ a. Wọ́n ní tíìmù wẹ̀. Na ya mu na mi alo ya tíìmù wẹ̀. Gbagbe o, na, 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 ya, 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 wẹ na je wẹ. Why I love you? Come close to me now. Wo wa wẹ re wa? Touch me now. Touch me now. Hey. Ya bleed you akpọn. Wo ni sa gbe. Wa vbe suẹn o. Wa do ja ya gbe pa ya o. Teta mo. Tera. Ya ẹ ya wẹ. La tẹ wa lo ya wi wi na ni mu nu ẹ. Ya gu ẹ ta pe wa. A wẹ aran gbo. Wa ghe a su khian odọ. Ẹ yan. Yo, yo, ya dade. Ise mi. Wa na vbe khu ọmọ yi. Da uyi ni rhie ne la ni ju ẹ. Ya emwi ne a ru ẹre. Ọmọ yi ẹ. Ọ dia ta le ta la toto vbe isi iwinna ghi mẹ. Vbene ne a la gbọn uwu uwu khian de mu isi iwinna mwẹ. A ma hian wẹ. Wa zagha vbe owẹ. Ah, ah. Iwinna voto a ma wẹ. Imoto ya voto, GP ni rre a ma wẹ now. Ẹ, lele iwinna ẹ tọ vbe họn ẹse. 7 years, ukpin iyan gbalaka, ọ egbe khian vbe isi iwinna na. U ma kha. Ọ dia ta le ta la toto, ta le ta ta toto. Ẹ, ọ ta lọ mwa. Lu zagha. Amẹ emwi ne ẹre nẹ fo. Amẹ emwi ne ẹre nẹ fo. I gha si egbe agbo. Baba. Yes, sir. Oh, yeah. Oh, yes, sir. Oh, yeah. Daddy, la i te gualọ ọmwa. Ọse mwẹ nọ, ọse ẹkhọ ẹre. Ẹkhọ nọ da dede ba ma wa wẹ wẹ. Ẹhẹn, ọ gele da sẹ. Abi ẹmwẹ? Ẹ o, emwi rhọkpa, wa rre do miẹn. Ya ghi ghẹ, ọghẹ. Ẹ o, ẹ o. Ọghẹ zọ. Ah, baba, baba nọ wẹ ra. Mẹ la ye ba yi. Sa ẹkhọ, sa ẹkhọ. Ẹhẹn. Wa ru ghe, ototọ erha ni, evba ne iran na mobọ ẹwẹ. Ẹmwẹ ọ ma rre evba. Ẹmwẹ ọ ma rre evba. Oyọ ghẹ. Ọ, ma o. Ẹre nẹ, emwi ne Osanobua wẹ sẹ vbe ọghẹdẹ nẹ, a vbe wọ ghe ẹre na nẹ. Ne Osa wa gho mwẹ, Osa wa gho mwẹ, I gha zẹ egbe o, ne Osa wa gho mwẹ. Usẹ ne imẹ sẹ na, ẹ i re iguẹ yi mẹ ta. Oya ne imẹ re na, ẹ i re iguẹ yi mẹ ta. I gha zẹ egbe o, ne Osa wa gho mwẹ. Osa gha wa gho mwẹ. Awẹ mọ ma. Awẹ. Wẹ ladian, ẹ i ga inu. Ẹ wẹ na mu ẹga idẹ, evba mwẹ ma nọ ma na gbọn ye. Vbọ ye? Bọ. Odọ ni kan gualọ wẹ a rre ban. Master wẹ na khama mwẹ ghẹ u tota erha vbe dia. Vbene unu na wa fi sẹ nẹ, wa mu gia yi. Ha? Ọna ma ya follow up emwa. Igho rọ ne ya dila, ya de supply ọ ne ya de zẹ. So, ne obọ mwẹ gbe na ne ẹko yi ne ẹko. Igho, igho, sẹ ọmọ na tama mwẹ. Ẹghẹ amẹ wa nọ. La khian vbe odọ. Wẹ gbe. Unu gualọ wẹ a dee. Ọma. Emwi ọkpa ni wẹ ne I tama wẹ. Vbene uwa wẹ ẹwunna na, mu aro yọ. Unu ya ru tale, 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 ọga wẹ a gha mu na ru, wa ru emwi ọre, ẹghẹ ne u na ma wẹ. Wẹ zẹ ne ẹmọ ye unu. Ẹ i kure mọ. Good, wẹ ti mọ. Esi ne boy ma ni. Irẹn winna sẹ yọ. Ẹn? Ẹhẹn na. Wẹ ne ọ wa da sẹ winna. Ma tama gie mwẹ winna, ya wẹ gie na ya winna, winna gie. Ẹn. Mẹ trust wẹ, ẹn nọ a ti o. Ma o yọ. So that wa wa free nẹ, wa do aro wo bọ wẹ. Wa wa winna ni ru wa re, ru wa re. Ma understand. Aro. Ẹ khian kakabọ kpẹ gu ma, iran ni gbe ATS nẹ, mẹ gbe serious. Uwa mọ, eni do uwa mọ yo. Ah, but I trust you. But I want to go so wa. Igua de ni kede ghe. Miẹn mwẹ, I gha ghe mwẹ na ghẹ wu, miẹn mwẹ. I ma ka gu ma wẹ ya rhie miẹn. Wẹ na, Mẹ ọ rhie nuẹn na, ehọ mwẹ ya rhie nuẹn miẹn, irẹn gu ma nọ mwẹ, ma nọ mwẹ miẹn. Irẹn ghẹ ghe khian nẹ na, ọ khian sẹtin de ra, because wẹ winna nẹ, akhuẹ ya de ra ọvbe, ọ ya de wa sẹ uwa. Ah, ẹ mẹ ọ rhie nuẹn. Wa ẹko, ẹwẹ mwẹ o. Ọ ma o. Rere a la owa, ya sọn la owa wọn. Ọ ma o, bye bye. Uzu Ẹdo. Irẹn ghe ya sẹ wa rrie. Wẹ, sala o. Sala nọ gie ya ma, iran sẹ ba imẹ miẹn wẹ. Ọna gba ma sa ye bo, ẹwẹ mọ. Usẹ ni mẹ sẹ na, ẹ ri gue. Wa yes, mo ya. Oyo. Oye ne orhiọn mwẹ wa khama mwẹ, Osa ẹkpa gualọ wẹ sẹ uwa na. Iye wa lele unu koro. Orhiọn mwẹ na wa khama. Iyo ni wa. Ẹro wa hu. Iye wa lele unu koro. Orhiọn mwẹ na wa khama mwẹ, yo, eni esi na ru ye. Vbe Osa ẹkpa wa rre nia, vbe Osa ẹkpa wa rre, ne u vbe do da mwẹ vbọ. Dia ho ya. Wẹ lele ẹkọ. Mẹ do aro. Iwo, ekhọe mwẹ wa khama mwẹ wa dede mu ẹre. So, mami, ne stew mu sẹ rre mu sẹ. Iya, ẹ mọlẹ, ẹko ma vu mẹ nẹ sin. Ẹko vu mẹ nẹ, mami, ọni mẹ. Wẹ yi wẹ na. Mẹ ne caterer. Mẹ a khian lele, I khian mu wẹ vbo, ya lele ẹre. Wẹ u ma emwi rhọkpa. Tobọ wẹ kẹkẹ na ni. Ọga wa. Ọga. So, wa lele ẹre na? Wa yọ ni ka. Ọ wa lele. Kore. Ẹ khama, ọ ma rhie fo. Wẹ wu mi unu ya re. I gha miẹn ikpọ ọkpa na kevbe ikpa kpo na, mẹ vbe wẹ wa sẹ ugbo na. Mẹ ya rhie ọna rre, ghere ya he wo. Arriẹ. Ọ ye wẹ ya wa ya call asan do rre UK, bu ma rhie fo. Okay, gie gba rhie ọna. Iye, ẹ o. Iye nu gie ku bu o. Koyo. Mo wẹ sẹ. Iwinna vbe ye. Iwinna wa ma. Ya ye ọtọ guẹ nẹ. Ẹ na, mo guẹ nẹ, isi mẹ sunu. Ọmọ si mẹ gi mẹ ya sa oke. Ẹn. Ẹ na. Mẹ trust wẹ, iran ye, u kabọ wa gua gba okotọ wa wẹ ni. Ma rriọ, ẹ wa rre ọghe obọ wẹ ni. Ọ wa rrọ. Ọ ma ma sẹ ẹre da do ni ka ya sua. Iwinna mechanic na ma sẹ, ọnọna na hẹn, wa ru ẹba na, u guẹ, a miẹn rhie iwinna obọ. Wheelbarrow na so, a miẹn iwinna obọ. Obọ gbe yi. Ọmọ ka rhie vbe aran. Koyọ. Iyo, iye vbo? Kọ ebo yan. Ana hin. Iya, you mẹ ni osa ẹn họ si mẹ. Ẹ o, lare. I ma tọmọ nuẹn na wa. A? Ovbi oguẹ, ovbi oguẹ emwi. I, ọ mu ma gbe ko wẹ. Wẹ ne wẹ na kọrọ wẹ yo ka na gbe a di ogun mẹ. A? Ye. Ẹ o. Iye. Evba ni mẹ de yo wa. Ni ya koko, gbe mẹ koko mọ. Jesus. U na da, mu, lẹ, mu, no, mu da na mama na, u na lẹ mu da na mama na. Ye ko. Asọ, isẹ mẹ zẹ, foreign rice. Ẹ o, u na wa balance. Ne u sunu wẹ ẹdẹ vbe owa. U na wa balance. U na rre zẹ unu, ne u rhie kpọki o. Ne u rhie guẹ agbọn. Ọ vbe ne mi wo yọ re. So, emi o mẹ de wẹ fridge. Ne I ya levba ne orhunmwu. Ọ ya levba ne u da mama vbe guẹ emwi na. So, ne ọ ba kọkọ sẹ uwẹ ọmwa nuẹn. Asọ. Ye! Ye! Mudia, mudia, mudia. Ọni sẹ, mudia, mudia. Ye, inu nẹ ma, ẹ ma. Ọni sẹ. Sẹ, ah. Sẹ o, sẹ ghi ma vbe uwa, eh. Osa ekhọe, Osa ekhọe ma na kpọn. Ekhọe kpagia we, ighẹ wọ gho mẹ o. Lahọ wo wo ziengbe o, iziengbe ọtọ sẹ ẹbo. Lahọ wo wo ziengbe o, Osa gha re ruẹ. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. I gha ziengbe agbọn. Iye, dẹki ne uwẹ wẹ do ba. Wẹ a gu wẹ ru. Ẹ, erriọ ku wẹ wegbe ye, ekpẹ ne ọ wegbe ọ gha zẹn. Ẹbun mwẹ te wa zẹn o. Ẹ o, uwa do rre ọmwa rrie evbare, u ma vbe han vbe oke evbare na hin na, erriọ Osanobua yi na hin na, na ya koko egbe na hin na, ne ẹkhọe fian mwẹ ẹko, u na wa mu evbare, u na wa gbe ẹko vbe ọmwa na gbọn. Ọmwa mwẹ wọ biẹ ọe, ọmwa mwẹ ne u yọ biẹ ọe. Sọe, mẹ ma ka tama ọnọ ọkhan ne la owa na. I ma tama, wẹ ma ọnii ya wẹ na dẹghe vbe owa na. A, ọna gberra. Ọbada khian ne ọ ka yan. Ye ehọ wẹ wegbe. Ehọ wẹ wegbe. Ah, uyinmwẹ ọtọsi ni ẹ ma. U ma ghi ku ẹse giẹgiẹ na ru na. Ọ sẹ, ọ zẹ ya sẹ vbe ọmwa. U ma miẹn wẹ ọnii iran te gua vbe ẹdẹ, ọnii iran khama wẹ de I ku ẹse giẹgiẹ ne u ma ye obọ ne u ma wa gua khian. Iye, a wẹ emwi ne ọ ma, a wẹ emwi ne ọ ma, ehọ wẹ ma. Ah, wa mu amẹ mu evba, wa ye ẹko, ye ẹko agikpa. Ẹsọe, e chef giva wẹ khian. La wẹ Ẹsọe, ẹ mu ogue la owa na. I gualọ ogue. Ogue ne ọ fe yan emwi ye ni, I ma need ẹre vbe owa na ye kakakakakaka. Ẹ i gha ya otilo mwa. Ẹ i ya otilo mwa. Wẹ emwi ne ọ khian vbe akhuẹ a? Ah, dọmọ ẹmwẹ ego vbe ne ọ ni rhie ma wẹ khian mwẹ vbe akhuẹ a? Ah. Wẹ kan mwẹ dọ na mwẹ vbe akhuẹ. Wẹ ke lo fe, wẹ ma ka vbe susẹ, wẹ ma ka vbe susẹ. Ọ ghi mẹ gu mẹ nẹ. Ẹ, wẹ dọghe vbe rre sẹ obọ. Ugbẹn suẹn i wa na egbe mwẹ ota do wọ gele biẹ mwẹ. Ọ wa yi mwẹ na miẹn wẹ ẹdẹ na biẹ mwẹ ta fi mwẹ werriẹ vbe hospital. Rhunmwuda mẹ ghi ye ne ọ bi mẹ họ ghẹ, ekhọe ne ọ ma khian nọ, ekhọe ne imẹ ọ ye mwẹ khian nẹ. Erha mwẹ na miẹn ọmọ. Ekhọe wẹ gbegbe. Ah. Ẹsọe, wọ hin I tama ruẹ nẹ. Owa ma, ogieva ma. I tama ruẹ nẹ, ghẹ ọ wegbe la owa lọ okpia ni, I ya mẹ rẹ yan ẹn. U ya mẹ rẹ yan ẹn. Iye, u ya mẹ rẹ yan ẹn. U gha wa ya mẹ rẹ yan ẹn, a? Imẹ ghi si iyobọ si ẹre ọma wẹ na, I wẹ ne I gbe ima wẹ. U na danmwẹ guẹ ye, u na ya mẹ rẹ yan ẹn. I ya re police ya mu wẹ. I will get you arrested. Why? U wo ghe mẹ gbe rhunmwuda ne u na biẹ nọ, ẹ gu mẹ guẹ guan avọ hin. A? Gha dobọ miẹn wẹ biẹ, wẹ Osa ne ọ gie mwẹ agbọn. Wọn, ya mẹ rẹ yan ẹn, ne u ghe emwi ne a ru wẹ. I ma na mu, I ma na ye police mu wẹ. I gha hia mẹ rẹ yan ẹn rrie police rre. I ma na ye commission police mu ẹ. Commission. Commission police hia mu wa. Commission police hia mu wẹ. Mu wẹ mu nene uhunmwu dan ni. Iye, a i ya ru ẹn, ye vbe ẹghẹ wẹ. A rere si wẹ obọ ya mwẹ ọka. A na wa mu wẹ ya mwẹ ọka, ọ ma na de vbe azẹn, ọmwa ne ọ yan mwẹ ọka ni nọ ọta. Baba, ọ la wẹ gbe, u khian mwẹ rre. Wẹ na gba jọ wọ na, I khian mwẹ rre kuọ ẹre. Ne ọ gie ọmwa na tete, wa ho wa. Wa wu ye ogue vbe agbọn. Ọ vbe do si obọ vbe ogue rre. Osanobua vbe ye obọ mwẹ kherhe. Baba. Ẹjẹ. Ọmọ sa. Osa ẹwẹ. Baba. Uyo. Ọmọ. Wa tọ. Baba. Iyẹn vbe ye. Ọ ye sẹ baba. Ọmọ. Igbera. La baba, isi nian. Ọmọ wẹ, ovbi ẹkpo nọ la ka sẹ emwa. Concerning nọ ka school fees mwẹ. Okay, okay, okay. Wẹ vbe hẹn ọ? U yi gbe exam nia? Ma yi gbe exam, ma yi vbe ma miẹn igho, na yi wẹ with the school. Wọ́n sọ ya call me back. Do wẹ na, ẹghẹ ne wẹ vbe na wọ late, ẹghẹ mẹ rre already late nẹ. Ẹ gha nọ. So, I na vbe do zẹ ọre vbe iyo, I na vbe wẹ, I na do wa suẹn iwinna. I na do wa suẹn iwinna. Suẹn iwinna? Iwinna mechanic. Jokes. Okay. I na da suẹn na. That's a good job. A wa mwẹ wẹ 50,000 naira, e khian gba agreement vbe ẹghẹ a sẹ, a khian gba agreement. Ẹ na wẹ ne I ka do tama wẹ nẹ, ye otọ nẹ, ne u la owo. Ghẹ ẹghẹ a sẹ, ne iran ni de ya do ya sẹ emwa ne u la, ne u wi iyobọ mẹ la baba. Ọ sẹ ne na. Emwi kere ne hia. That's a good idea from you. Because a ma ye school, a wẹ iwinna, wa ye school, ẹnẹ mi kena fi ẹre nọ. Wa wẹ iwinna, a mi kena fi ẹre nọ. So, you have a good choice, wa gu azẹ vbe ye. Yes, sir. And then, okay, iwinna rọ ni, 50,000 naira wọ ghi ba. 50,000. Emwi kere ne hia. Emwi kere wa ni khin. And that man, you have a good master. Yes, sir. Ọmọ wa ya, eso wa hia ma mi, ya wẹ ya no do ta mi ra. Master mi wa hia sẹ. Yes, sir. Wa hia. So, ẹ worry, 50,000 wọ ghi ba. Ọ wa sẹ ghe, ọ ni de ni. Bu ya de ya ri. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Wẹ wa to, wa vbe rre. Yes, sir. Esu na gba ya wẹ mu na. Osanobua ra nọkpa rre wẹ ne ọ yo nọ mama. Isẹ. Ẹ, ọ wa sẹ nẹ zẹ, wẹ a de ya ba gọọmenti nọ mọ. Ìmọ̀ ẹ̀rọ ayé. Yes, sir. Ato. Yes, sir. Ìmọ̀ ẹ̀jẹ̀. Baba. Ọgbọ́n tó wà sówà. Ya sówà. Má rẹ. Baba. Ìyẹn o. Sani adie. Baba, yọrọ. Mẹsi wa, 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 rere gu ẹtẹ ma die. Sorry. Oke, I wa rre do ya o. Uyinmwẹ ne iye mwẹ yin mwẹ dọ, irẹn ghe ọ ma gba yi. Ẹki ne iye mwẹ do ni ẹdẹdẹ ma, ọ ma kẹkẹ ne iye mwẹ mu ya ne ọ wa ye ẹko ruẹ. Ọ ma dẹ kẹkẹ, I wa rre do yin aro ba, ne u la wowo, ne u ya bọ mwẹ, ne u vbe ya bọ. Ọ ma kpaegbe, ẹmwẹ ne ọ khare. Kpaegbe na, kpaegbe. Kevbe de emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, ọ sẹ wẹ ne wa do diguẹ na. Ọna ma sẹ ne uwẹ ya diguẹ yi na. Sorry. Ẹ i rre ọmọdiọn, uwẹ wa do rhie egbe ya rre ne ọmọdiọn. Hẹn? Emwi ọkpa rrọọ vbe agbọn na ne ọ khian ya mwẹ sẹ wẹ rae. So, wẹ rhie ọnii mu orhiọn. Sokpan ọkpa nọ ne ọ concern iyuẹ nọ. Ọ ma gie rẹn wẹ, ẹdẹ ne ọ gbe vbe na, ẹre ọ gbe vbe akhuẹ. Ọ ghe wẹ I i mwẹ igho, a wu ovbi ogue, ẹre ọ ya ghe mwẹ. Sokpan ọ ma gie rẹn wẹ, ẹdẹ ne ọ gbe vbe na, ọ gbe vbe akhuẹ. Ne ọ yan na ma yan akhuẹ. Ra zẹ khian vbe ebiebi na wa ma dẹ ukpa. Ẹ vbe ne uwẹ na. Irẹn ghe emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹ ọghe ọdawẹ, uyinmwẹ ni ma gba, a vbe te ma ta na nẹ. Emwi ne I wa vbe aro vbe ekhọe, I na wẹ a gualọ igho kherhe rhie mwẹ. Ne u ya rhie evbare ne iwinna. Ẹdẹ ọnii na do vba ru mwẹ gia, igho ni nẹ, ku ma rhie ne mwẹ. I ba wa gu wẹ gie vbe ẹdẹ ọnii, I wa ya khian vberriọ rre, I sẹ owa, ekhọe mwẹ ya mwẹ emwi ne ọ mwẹ. Sẹ, ẹ i rhie igho mẹ. Ẹghẹ wa wa ya rhie igho mẹ a? Ẹ wo rre kemwikemwi ne I rhie vbe isi iwinna, a fi ma rrọọ. Sokpan ne I mu aro yọ. Ma? Iko. Ya rhie mẹ, ọmọ kha ya rhie mẹ. Wo ghẹ, rhunmwuda ne I na wẹ mwẹ wẹ ọsẹ na rhie unu, ẹgbẹe ọ vbe gu mwẹ, ọ kẹkẹ ne I vbe a rhie unu. Vbene u ta ba na, ẹdẹ ne ọ gbe vbe na, ọ gbe vbe akhuẹ. Ẹ na, ma ma vbe akhuẹ a biẹ. Ẹ? Vbene iyobọ ni na vbe gu mẹ ne I ka vbe a ru nẹ. A rẹn do ọhin vbe do te mwẹ mu vbe akhuẹ. Ọmọ, ọmọ, sẹ vbe rhie mwẹ kha, kọ. I ya ye mwẹ ya ma. Ọ ma lele o, a deghẹ mwẹ igho. Ọ na si ẹre ne ebo na ta ẹsẹ vberriọ, wẹ love is blind. Mẹ dẹghẹ ẹre nẹ, I say love is blind. In any condition you may be o, I say I must follow you. Uwa si agba vbe na, erriga ne rẹn egbe, vbe ọ khin vbe ọ sunu na? Ẹsọhẹ, gu mwẹ guan nian, vbe ọ khin vbe ọ sunu? Sọkẹ. Ọ ye wẹ agbọn na ọ han ẹse khan mwẹ nẹ. Ah, Osanobua wa emwi dan, ọnii ọ wẹ wẹ ọ guan. Iye mwẹ wa khian oti ye mwẹ orhiọn. Hàn? Iye mwẹ wa, ọ wa terrorize life mwẹ, rẹn wa khian terrorist fi owa. Could you believe, ọsẹ mwẹ na rre do tuẹ mwẹ ghe Osaẹhọ. Ọ rhirhi na wẹ miẹn aga ya tota, ọ vbe rre tota na, ọ ma ni rhie evbare nẹ. Rhie evbare nẹ nẹ, ọ rhie evbare, ma na wa vbe a guan na gbọdẹn o. Mẹ wa ghe iye mwẹ wa biẹ gate, ọ wa la owa, I na tuẹ iye bo khian, bo khian. Ọ khian bu mwẹ dee, khian bu mwẹ dee, ọ ma khuẹn nẹ. Ne imẹ wẹ ya guan ni, ọ wa mu evbare mu amẹ, ọ na wa gbe ẹko Osaẹhọ. Ẹn, ọ ha wẹ. Ẹmwata? Ẹhẹn. Iye mwẹ. Ah! Ọni zẹdẹ ma vbe yeye. Iye, ọ wa gbe evbare ẹko ẹre. Ọ wa ye ẹyẹn. Ah, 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 uyinmwẹ ni ma zẹdẹ khẹke at all. Ah, ah, Osaẹhọ zẹdẹ ọ ma dan vberriọ. In short, ovbi erha ọ ma dan. Ọ ma si ẹre nọ. Eh? Ah, ah, uyinmwẹ ni yọ ẹyin nẹ zẹdẹ ma at all. E life na, nọ a khuẹ ẹrọ. Osaẹhọ ni ni wa ya o tilo, tila ni nọ wa oghe ọre ni. Osanobua ti wẹ vbe akhuẹ nẹ, Osanobua do ye uki dọlọ asọn. Ọ do khian ọmwa ẹtin. Ne agbọn i vbe kpe ga. U kha vberriọ. Eh? Iye mwẹ ma ẹdẹ ẹmwẹ na yeye, ẹdẹdẹgbe ya khama ẹvbo iye, Osaẹhọ ma emwi ne ọ khian vbe akhuẹ, ọ ma vbene emwi hia khian ye, iye la ọ gbe ekhọe rrie otọ, iye mwẹ unu ẹdẹ, irẹn ọ wẹ ne ọ do ya bẹghe Osaẹhọ, uwu uwa nọ. Ẹ yo, ẹ unu ya bẹghe ẹre, a wa. Ọ wa ka vbọ giẹn vbe orhiọn. Ọse mwẹ vbe ọ rhirhi a ye, iyuẹ nọ, eh? U sẹtin lu egbe balọ mwẹ imẹ, because u khian ka obọ ya ye isi ẹmwẹ tua, eh? U la wowo ne u ye obọ iwe ekhọe, wọn, u mianmian vberriọ. Erhuẹn ọkpọ khẹ gha mu imukọ ne Osanobua fi ye ekhọe werriẹ ne u da uyinmwẹ ni ọ ma gba. Wẹ te ru egbe balọ mwẹ lele, eh? Uwẹ ko fu ekhọe ya gu ẹguan, eh? Kọ ziengbe wọn, ọnii sẹ ne ọ i mu mu aro, eh? A wẹ ghi ma wu ba mwẹ mu Osaẹhọ, irẹn gu ka obọ ruẹ mwẹ, rhunmwuda ọ ma i si ẹre nọ, eh? Ọnii sẹ kọ. Mudia nẹ o, Osaẹhọ. Sir. Osaẹhọ. Sir. A nọ office shafi na. Esi nọ bu office nodẹ na. Esi ni obọ office na sha. Office ẹ. Iye una vbọ ye? Ọrẹ. Vbọ ye? Ọrẹ uwe workshop wa. Ọrẹ uwe workshop. Ya te gu mwẹ. Ai, mu wẹ na wẹ nọ ru. Ọ ma ti vbe fix shaft. Ah. Ọna vbe nọ ji ẹ o. Ke ma ya winna, ọ ya ma, ọ ma ra kha. Pardon, pardon. E party wẹ. Pardon. U wa rhie egbe ra mẹ vberriọ a? U miẹn emwi tota vbe rre emwa. Sorry, sir, ẹ ma bẹghe wẹ, sir. Ugbo. Sorry, sir. A fix shaft. But see sẹ, erha mwẹ ma wẹ ghẹ ya fix sẹ. Fix ẹse na. Ugbo, wẹ fix ọna sẹ. I fix ẹse o. Unu ugbo wẹ gbe ya wẹ. A ma wẹ sẹ a? Ugbe hẹ, ọ egbe hẹ. U ma rẹn na fix ẹse. Epa ẹmwẹ mwẹ. Esa ti kẹka. Ẹmwẹ mwẹ pa, efitọ nọ. I te wa fix emwa na sẹ. Efitọ na do khama mwẹ wẹ, erriọ ya fix ẹre wẹ, ni change. Na wẹ, erriọ epa ya ma mwẹ, efitọ wẹ erriọ na wẹ, epa wọ nọ na, ọ wẹ obọ dia, nọ kẹ, ọ rre obọ nọ kẹ, efitọ na wẹ, ẹ wọ, wẹ ni mu na rre odọ ni, ni mu ajeje, ni mu na rre odọ ni. Epa i te wa hia, efitọ wa mislead mwẹ, efitọ wa misunderstand. Wa vbe Victor, wa nọ ọtiọn isi. Mọ senior boy wa sa. Wa na miẹn wẹ Victor i ma wẹ winna rẹ. Ọ ma ma mwẹ, ọ wa show mwẹ. Nene Victor wẹ. Ẹrẹ wa sa. Ya tie Victor gu mwẹ. Fiko! Wa da mu mwẹ winna. Efiki! Me ma dey understand a person in a manner. Ordinary shaft they cannot fix. Efiko! Peter! Peter, show, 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 pa dey call you. Dare, pa dey call you. That guy dey call you. That guy dey call you. Wa vbe una? Eba rre vbe. Wẹ mu ẹre nẹ. Ọ. Victor. Uwẹ a gbe pa. Mọ guan wẹ na guan. Wẹ ya gu wa guan. A na hin wẹ ni pẹ otọ dia. Wẹ ni furnish wẹ. Ẹ ma sa mwẹ nọ. Ni change ẹnu a. Victor. Ni change ẹnu a. Ọkọ ni, ọkọ. Victor. Wẹ ghe. Victor. Wa gha. A o kue ni a. Bọda nẹ o. E shaft na, erha ya fix e shaft. Erha mẹ ya ma wẹ, erha ya fix e shaft na. Erha ya ma mẹ yọ, wẹ erha ya fix e. I na khama. Ẹ ṣe do account la wẹ, account la wẹ. I na khama wẹ, epa wẹ erriọ, epa wẹ erriọ, wẹ erriọ nọ, I na wẹ epa wẹ erriọ, ọ wẹ erriọ nọ. Erha mẹ wẹ, mẹ ya khama wẹ, wẹ ya gba. Erha ya khama, eh? Victor. Erha ya wa wẹ, wẹ mu ya gbọ. Victor, wẹ. Destroy your head. Erha ya khama ya gba. Erha mẹ ya khama wẹ ya gba. Wẹ ni gbe. Epa na wẹ, erriọ epa ma mẹ, ọ wẹ Victor wẹ erriọ ya gba. I na wẹ erriọ, wẹ erriọ ya gba. Epa ni sọ ni sẹ. Ẹ na ta lọ dugbe. Ìyẹn ni guan. E Victor o. Unu ukpo wẹ gbe isi na. Ukpin. Ọba ivbi ọkpa na fian, ọ na fian. Ọba ẹmwẹ na fix e shaft yẹ. Igie wẹ, igie wẹ. Wa. Uzu wa, wa wo wa. Wa la rọ. Wẹ zẹgiẹ mẹ yan yi. Wa ma yọ wẹ ne ọ ma wa ya ẹwẹ. Wa ya ẹwẹ. Wa ya ẹwẹ. Wa ma bẹ amẹ rẹ wẹ da Fortuna. Oni na gbu wẹ. Wẹ wo, a deghẹ iran ma mu egbe ne iran ya otọ, u ya otọ, wa unu wẹ winna. Zẹgiẹ gba ne ya ẹwẹ. Oya, you 20. Fast, fast. Ya otọ ne uwẹ winna, winna na zuwa nẹ. Ẹ wa ne uwẹ winna. Ọsẹ ọmọ na wẹ na. Zuwa nẹ. Ẹ di ya wẹ. Uwẹ egbe ma ya khẹ ya. Wẹ gba yọ nia. Wẹ egbe ma ya khẹ ya. Gba yọ sa. Ẹ laghe unu dama. Ẹ ni a ya wẹ mi wo wa do ya wẹ pa. U ma ya ri. Ọkan wẹ a, ọkan wẹ a, ẹ gba, ẹ wẹ winna ọdọ wẹ, ẹ wẹ winna ọdọ wẹ. Ọ wẹ ghe ni ta na da wunu nia. Ẹ tu na sẹ yọ wẹ iwu nana. Sẹyiri ma vbe uwa, eh. Orere. O ti ya kpọ ekere. Ẹ gia gie. That is my engineer. Ijere ogie. Engineer Saikọ. Ai nai. Oh, ọbokhian. Iwinna ẹvbo ẹ. Avbe kpọnmwẹ Osa. Iwinna ma wa minister ẹre ne kherhe. Avbe kpọnmwẹ Osa. Ọga wẹ vbo? Ẹ, wa. Ọdọ ma ikpa gbọn yọ wẹ ma khian. Ọ ye rre evba. Keke pa. Ọsẹ ovbi ẹre. Ọni ọ si ẹmwẹ na wẹ wẹ ya wẹ iwinna vbe ekene iwinna na kakabọ rre ni, a na rherhe guẹ. Di, wa tie emwi ne miẹn guan engineer Osaẹkhuẹ, ko ya na wa nẹ. A wẹ ghi nia? Engineer. Engineer Osaẹkhuẹ. Wẹ a i te wa ru ẹre guẹ ban nia, Osanobua na wa ruẹ ban. Ọ deghẹ ẹn ni wẹ ni. Iran wa dee, iran wa park imọto, engineer rre owa, ẹvbo rre owa, iye engineer. Iye like. Iye wẹ vbe wẹ ma like ẹre. Ah, ii. Kọye. Ihọn ẹguae mwẹ a wa gbe nẹ. Exactly. Ẹ, levba ẹre. Levba ẹre ye owa. A ka vbe kue. Mẹ ghe u ma rhie evbare esi. Wẹ gba rhie a ka vbe kue ni, wẹ na wa wan mẹ yan 240 nọ. ka vbe kue. A ka vbe kue. Vbene ọ ghẹdẹ ba ẹre. La wa ya rre. Ni jini kue ni bi ba ẹre. Da. Eje block ni mu vbe na ni kere. Engineer. Oye. Ọbokhian tẹ. Osanobua, wẹ ọvbọ na ne imẹ khian na, Osanobua deba vbọ na ọmọ, wa tọ vbe agbọn na, u deghẹ eke, okpia mu ruẹ rhie ye mwẹ obọ, okhuo mu ruẹ rhie ye mwẹ obọ, alaghodaro nọ nuẹn, emianmwẹ ghi rẹn ruẹ, oghudọ ghi rẹn ruẹ. A fian ruẹ fua vbene a fian ọkpokpo. Osanobua wẹ ẹse. A wẹ ne irẹn na wa da rẹn ne imẹ nọ, emwi na ni rhirhi tama rẹn nọ, ọ wẹ. Wẹ ẹse baba, wẹ ẹse. Sẹyin ma vbe uwa, eh, Osa ekhọe, Osa ekhọe ma na kpọn, ekhọe kpagia we, ighẹ wọ gho mẹ o. Sanfa. Wẹ ghẹ a do ghẹ uke eha gbalaka wa kpa na, ya do suẹn mwẹ na. Ma vbene u na vbe họn vberriọ, emwi ne u gha ru, wa wẹ ne u do gba. Wẹ ne I kha ya. A miẹn ighẹ wa so. A ma wẹ 50,000 naira a ya gba gie mwẹ. Ke I gha yan ke emwi ya kẹ vbe ẹke hia. Uwẹ 50,000 naira a ya wẹ. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne u ru, a ma iyuẹ wẹ ne ọ rhie 25,000 naira ka vbe. Wa wẹ iwinna na, na i gu ẹfo nẹ. U khian dize ke, ẹghẹ ni, u rhie 25,000 nọ kẹ ẹre, u rhie nẹ. Ọnii ẹghẹ freedom wẹ. Ọnii ọ wa ẹse ne a ẹtin ru. Ma dẹghẹ ẹghẹ vbene u mu aro ye iwinna na nọ, ẹko mwẹ ya ọ wa rhie ẹrinmwẹ mwẹ. A ma miẹn avbe iran ni kẹ ne ọ zuọ ne ọ rre evba, ẹ ye egbe ta iran. Ghẹ ye egbe ta iran. Rẹn vbe u ma aro ye iwinna na na, ẹko wa vuọn mwẹ yọ. Unu ẹdẹ ban, within 1 year, a master wẹ hẹn ya khin vbe iwinna na. You become a master. Because u wa ma yọ, ọ ya mwẹ vbene u ka tama ighẹ ne ọ rhie 25 minutes vbene a ta ẹre ba. Uhunmwu a? U ma ye wẹ fo. Zẹgẹ, tuabọ yọ, tuabọ yọ. Kọ, tuabọ yọ o. Ẹhẹn. Kọ. Kọye. Ẹ vbe a ye vbe na. Ọ ye ẹse yi ni before. Ọ ye ẹse, Ọ ka wẹ o. Ọ rre owa, ọ kpa nẹ, irẹn vbe sẹ owa nẹ sin. Kọye. Vbe imẹ ghẹ iwinna, iwinna ẹdẹ na, wa tua tọ kherhe. Wa tua tọ. Irẹn wẹ, ughọghọ ne ọ rrọọ na zẹ atẹ, emwi ihuan nẹ kherhe kherhe. Obọ mwẹ vbe da nẹ kherhe kherhe. Kakabọ. Ẹhẹn. Ekpẹ kherhe ne u vbe suẹn. Ekpẹ na. Ye. A wa mwẹ tie mwẹ vbe na. Ọ na tie mwẹ, ọ na khama mwẹ wẹẹ, irẹn ighẹ ọghe ikpẹ ne I ya sunu na, ẹghẹ sẹ ne iran do ya gba agreement. Wẹ, irẹn vbe ya, vbene uwa vbe ya sẹ. Egbe na vbe ẹmwata ne ọ na wẹ ya sẹ owa ne I khama ruẹ, do gba agreement mẹ, I na wẹ ọ ma ya sẹ owa, I gha khama ruẹ. Ẹ nọ. Ọ wẹ sẹ ovbi ẹre, ọ gele kpẹ ne a gele vbene a ghi ta, ne a do ta, ọ kpẹ. Ẹ na ye igho na. Ẹ, eni igho mobọ na. Ọ wẹ 50,000 naira. Ẹ ye mwẹ o. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ igho ni ọ wa fian ye eva. A bọ kpa, ọ wẹ ya khian rhie egbe, I do ya nọ kẹre, I do ya tama mwẹ. Ena rhirhi gha ye ọmọ esi. Osanobua deba ẹre, agbọn hia vbe ugbe emwi ne ọ ru ne imẹ na. Ọ wa ya. Ọ ghi a re. Ne ọ dia ne evun ne I ya ghe vbọ na wẹẹ, iye odẹ mwẹ ọkpọ, ẹdẹ na mwẹ ọmọ. Ena ye. Ana mi ye. Ẹ, ye. Ẹ worry. Ẹ, enọ khin. Ne imẹ vbe zẹ vbe iyo. Ẹghẹ I khian sunu na vbe dẹrẹ ma tama wẹ, I ya miẹn ọtẹn erha mwẹ. Ọ na wẹ ghẹ a sẹ gha khian gba agreement, ọ na wẹ iran help mwẹ. So, mẹ a zẹ vbe iyo wẹ ne I ya miẹn ọẹn. Despite wẹ ka ye ẹghẹ khian na gbẹn exam, ọ pay ghe school fees mẹ, ọ ma rhie mẹ. But vbene ọ ya assure mwẹ na, ọ ye mwẹ vbe orhiọn wẹ, ọ wẹ mẹ, iyo ni yo. Emwi lọghọ mwẹ sẹ egbe. De te uwẹ ka tama mẹ, wẹ ke a rhie evba ne I tama wẹ ne u ghẹ yo. Wa ghi lo kpokpo vbe inu gbe khian tama wẹ, na wa lẹ kpokpo vbe odẹ ọdọ ghẹ na. Ẹmwẹ emwi fian gbua. Ẹ wẹ rhọkpa egbe tu fiẹlẹ. Erha rre agbọn ma ru. A ma wẹ vbe ọ i wu nẹ, vbe ọ i la ẹdin nẹ. Ohan erha vbe khu erha, ọ te muẹn. A te ne vbe rhie yọ, I ya rhie uyi yọ egbe, rhunmwuda ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Ẹ rhie nuẹn. Ye ne obọ dọ ghẹ re. Egbe ẹkẹdẹ ra dee na, ọ te rhie mẹ wẹ kha na, ọ fi werriẹ nẹ. Egbe ọ fi werriẹ nẹ. Ọ sẹtin wa rhie, a wa ye obọ, ọ sẹtin wa rhie mẹ ban. Do gha miẹn uyinmwẹ ni ma. Ọkpa ne imẹ a tama ruẹ wẹẹ, eni mẹ ya ye vbe agbọn, a i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua ra tie o. Mẹ ma dẹ ya oyo dọ ni. Dọ vbe rhie nuẹn, iyare iyare. I ma wẹ ne ẹ rhie nuẹn. Ẹ, ne u kha ya yo. Ne a wa try, ne a wa ghẹ ẹvbo nọ na. Egbe ọ sẹtin wa wẹ ban, ẹ. Iyayi ne uwẹ rẹn ni, ọkpọlọ gbe. Iyayi ne uwẹ wa mwẹ egbe ọtẹn erha ni, vbe odẹ ọtẹn erha ni. Inu gba wẹ re yo na. Ya sẹ egbe danmwẹ ne uwa gbẹn, u ma yo. Iyo na, egbe ọ fi werriẹ nẹ. Ẹ wa complain werriẹ, egbe ọ fi, ma wa sẹ abọ na, egbe ọ dọtọ, wẹ ije, wa rre dẹ, ma ire. Emwi ne a te tama egbe ọtẹn erha na, a miẹn ẹdẹ ọvbehe ya tama ruẹ. La owa ne u ya khuẹ vbe rrie. Hey! Usẹ ne imẹ sẹ na, ẹ i re iguẹ yi mẹ ta. Oya ne imẹ re na. Dọbiẹ iran yo. Sokpan emwi ne a siẹn ẹkpo nẹ, iran i mu ikọ. Iran i mu ikọ. Pardon, ma. Eh, my son. Samuel, where you are? Kọba lafọn. Uyo. Kọba. My dear. Kọba. How you dey? Eh, ọ ye sẹ, papa. My dear. Iko te, iran rre evba, iran ladian ban ghẹ, ebe kan na mu na nọ. Na mu na nian nẹ, iran wa gha tie iran, iran i mu ikọ. Okay, no, ma yo. Ọ ma yo, sokpan iran gbẹn iwinna rere, ne ọ gbe iran yo, iran disturb ọmwa. Eh, ọ ye, my dear, ọ ye. Ọ ye sẹ, baba. Okay, my dear. Ọmọ sir. Eh, oh. Eh, la baba, do wẹ ọta na gba ta tie ẹre ni. Ẹ wa ta ni. Ẹ, wẹ sẹ wa vbe uwẹ kpo nọ la wẹ khian ru ẹmwẹ na. Yes, yes. Ọ nọ ka mu na wẹ ni. Nọ ka mu na wẹ, baba. Okay, okay. Ọ si ẹmwẹ na rre na. Okay. Ẹ, a wa mwẹ tie ẹmwẹ dẹ nọ. Ọ vbe do gba agreement ghẹghẹ sẹ nọ. Da uki iran wa gbe na. Ọ wẹ ghẹ sẹ nẹ? Ẹ, ọ wẹ ghẹ sẹ nẹ, uki iran mẹ wa gbe sẹ nọ na rre na. Okay, okay. Ọ wẹ ne tama, ẹ, ibi ẹre ne a do gba agreement. Okay, okay, okay. Igho sẹ nọ? 50,000 naira. Very good, very good. Very good. That's a small amount of money. Àwọn ẹ̀mí yọ mẹ́ o. 50K kìíní gbèmí kí a pay half, half yẹn yé ba. Ẹ, ọlọ́run èèyàn máa yẹ, ọmọ ìmìrì yẹn ó sẹ. Ọ̀ lọ́wọ́. Wọ́n pa mi, my dear, wàá sì gbómi lẹ́yìn, wàá kà mọ́ ẹ̀ máa sẹ́wọ́n ní oṣù gbígbẹ́. Tàbí wọ́n làwọn gbọ́ yẹn, ní ìjọ wa, ẹ wà lè jẹ. Iwe mu wọn na. Baba la, oge baba. Ọmọ na, I ma rhie igho na gie. Awẹ tọ ma, awẹ ya baba, awẹ 25,000 naira wa na wọle. Ọwẹ iran kpo, wẹ na rhie igho rhie, ọ kpẹ sẹ nẹ baba la ọ. Tuta, tuta. I ma gha rhie igho na nuẹn, tuta, tuta, tuta. I gha rhie nuẹn. Sokpan ẹ rre otọ na. Ẹ, ọ ma vbe mẹ ye, a vbe mẹ ye. 50K, eni wa rhie nuẹn ọkpa vberriọ. I ma sẹ wẹ na, ọ gha vbe a gu wẹ, vbene ọ do vbe sẹ, ọ ma vbe rre, ọ ya fian gbagba, gbagba. Oyin, wẹ I carry 25,000 rre la ọ. Ẹ wo, mẹ kere kpẹmẹ ọdọ, 50K wa fian ye eva ye han. Ipa bi wọn ni. Khama rẹn wẹ, ne u ya zẹ ọtẹn erha wẹ, ne u zẹ egbe, ne ọ zẹ egbe nẹ wẹ, a wa miẹn igho nẹ, iran ghẹ khian kpẹgbe, iran wa pay ya fẹ ugiẹ, ugiẹ. Wo a yan ọvbe ibiẹ mwẹ lẹ, I wa clear ọkpa. Do a pay 50K, I pay half. I do a pay igba ne igba sẹ. Ọ nọ wẹ ọ ma tọ. Wẹ ọ khama wẹ ne ọ zẹ egbe. Mọ, ya ghe wa pay, wa pay ya fẹ ọkpa. Ya sẹ egbe ma yo, avbe biscuit nọ lẹ, kẹ wa pay wa nọ. Even you ya sẹ egbe your spanner, we amuna ni. Use spanner, avbe spanner, avbe iwinna ya bosses ni, avbe jack. Ya khian dẹlẹ nuẹn, avbe igbo mẹ ni, even better one, new new one, ẹ ya dẹ nuẹn. A khian import ẹre ma wẹ, wẹ ya winna, wẹ ya winna, wa vbe wẹ sẹ. A ya wẹ yes, ọtí ra gele mwẹ, ọtí ra gele mwẹ gho. But for now, my dear, even near the agreement now. Ọ ma, bu ne ọ sẹ egbe mẹ, ya rhie nuẹn, ya rhie nuẹn rre gie. Baba, ni mo ka, but awa mwẹ ọ fo mwẹ, ọ khama ru ni ma rhie ya fo mwẹ. Ẹ ma sa mwẹ. Ya, you know, khama wu mọ gie wu gue. Wu mọ gie, gie wọ gie. Bu ne ọ sẹ egbe mẹ, mọ, ẹ wẹ. Ọ ma mẹ. Ọ ma mẹ na, wẹ ọ sẹ egbe mọ. Khama ebe 50K gele egbe nẹ, wa pe gbagbagba. Sokpan ẹ bu mẹ wa na. Ma, ẹ ga ma fẹ mọ. Ya rhie nuẹn, Osaẹhọ, ya rhie nuẹn. I will give it to it. No? Don't worry. Ọmọ ma jẹ. Ẹ gu ẹgẹ sunu mọ. Ẹ vbe ya rẹ kpa ma wa. De wa rẹ ne dia wa. Ya mi wa rẹ wẹ sẹ. No, but ẹ rọ tọ na, yo ilu ẹ nẹ. Wa mi businessman na. Ọmọ ma jẹ mọ. Ẹ mu wo mọ. Ẹ wo, ama ẹ wẹ ya rhie jẹ. Ma jẹ mọ. U ya hu kete yo kita la jẹ mọ. Ẹhẹn. U yọ do wa o. Ọtẹn erha mwẹ ne ọ ma ru nọ rre igho, ọ wa gbele ẹre ugbe mwẹ rre. Iye mwẹ gele tama mwẹ wẹẹ, ọtẹn erha mwẹ ne I ye, ẹmwẹ iyobọ ne I ye khian rhie iyobọ na mẹ. Vbe a na mu wa miẹn wẹẹ ọdafẹn eso a miẹn wẹẹ ne iran rhie iyobọ na wan. And ọtẹn erha mwẹ gọngọngọn wa na khin na. Iwẹ la wa, de ne iran la mwẹ wa la ma sẹ nọ. See, oh boy, leave this motor, leave this motor. Bad luck dey around o. See motor na, I know ya gbẹki ẹ. Ifi yan buẹ o. Motor ni a gbe Bikoti na, Bikoti. Ẹ ọna wẹ Japanese. Na Japanese 1942. See, oh boy, ki motor na. Wẹ, wẹ, bua, bua, bua. Listen to senior boy o. Bad luck dey around. Well, now, wetin you do for here? Go na my agreement. Me, I don't like Japanese, you do have. Oya, come for there. Senior boy, la ọna. Ya fi ni fi ẹsọ na gba. Come for there. La ọna. Ẹ boy, ma vbe nọ. Baba ni re. Ya righo nọ, ya righo nọ. Ya wẹ mi, ya dọ yọ. Senior boy. Ni kwẹsi wẹ a. Wala wọn na mọ mi kan wẹ a. Baba ni re. Come on, come on, come on, come on. Senior boy. Igho lele mwẹ re. Wọ́n ní fi ẹ̀kọ́ ọ̀rẹ́ bù ẹ̀. Ẹ wá mọ̀ nínú ẹ̀kọ́ rẹ̀ dẹ́ni ha ni wẹ́ẹ́ sẹ́kẹ̀ ẹ̀ kó kú àpọ̀. Oh boy, ki motor na. Oh boy, ki motor na, but wẹ rọ wẹ, wẹ rọ. See, enu na ima wa wẹ, if epa come, you spoil this motor, eh? Wa dia motor na wa ye pa bọ. Grenade na ma. Nya mo grenade na. Ah? Wetin you dey do for here? Comot for there. Wẹ da vbe senior boy, senior boy, guan, u da vbe ọ. Kpa wa rre. U da vbe ọ. Get out. Mẹ ma ye gba agreement mwẹ. Kpa wa ni re. Mẹ gba agreement mwẹ. Ọmọ, ọga de nuẹn. Wọ́n ní kún ẹ̀sìn wa. Motor na, ọ ye piripiri. Since you understand. Mana gbọn gbalọ, abi mi ji ọ gbalọ na. Yeah, even motor na, you understand. Victor, u ma understand the motor na, wa ko wa si a emwi na. Si a epa rre, epa do dọlọ yi. Jingo bẹ na ma. Ọ change jingo bẹ na. Ani na, this award dọgọ lọ na. Je this award don. Victor, ki na ni. This award dọgọ ya. Uwẹ mẹ ma họn. Je this award. This award. This award lọ motor na. Right here, this award. Mẹ ma họn nu epa dẹ. Epa. Ọmọ agbọn ni, ọni ẹwẹn na. Okay, epa ma ẹwẹn na. Ọmọ agbọn ni na. Okay o. Vbene epa je ne rere a mẹ ti mu bicycle kẹra. Ẹ motor. Victor, mẹ nọ ka dọlọ play yi. Victor, ki na. Victor, na ti jiro e dey lose o. Hey! Victor. Ma miẹn agbọn wẹ nia. Kie ẹghẹ jino ye ba ye, keke jino ye je ma na. Ẹrọ ha wẹ. Ẹrọ ha wẹ. You know say you get mind. Wẹ ni ku wẹ ba yọ, ni a de ba yọ. See, as you wan put this thing na, obọ mwẹ rọ, wẹ mwẹ rọ. Go start am. Eh? Ya start eh. E battery ni, e wire kpa wẹ plus ni, rhie ba minus na. Nu bridge nu start eh, off. Yeah, bridge start eh. If this motor catch fire, my hand no dey o. Ya start eh. The motor na mu erha obọ mwẹ rọ, wẹ mwẹ rọ, I wa ko wọn mi wẹ na. Start am, start am, off. Iwinna ẹvbo a ye ẹvbo na. Iwinna wa ma. Iwinna na wa siẹn vbe otọ na, wẹ ke dẹdẹ ye ovbi ẹre na. Wẹ sẹ na, iwinna ẹvbo a ye ẹvbo na. sẹtin kpa na. A wa mẹ. Wọ, egbe ma ra. Egbe ra, ẹ te egbe ma ra. A wa mẹ, wẹ ne ọ ghe sẹ ne iran ya gba agreement, wẹ ne iran rre gha agreement rre. Ki agreement? Ẹghẹ gele sẹ ne a wẹ na vbe mu ukpa mu werriẹ vbe ẹre. Ọ vbe kpẹ nẹ kherhe. Eni igho nọ? 50,000 naira. Eh, ọkpọlọ. Ọ sokpan, I carry 25,000 naira. Ọ vbe ya khian fo, I ghi nọ gẹrẹ. Ẹ ma, wẹ gbe gbe gha wọ mwẹ otọ. Igho ne u rre otọ, ẹ rre obọ, a? Wa hin na miẹn igho na. A i vbe wọ na rẹ. Ọtiẹn ra ni nẹ dọ ne u gha ha ni, ne iran ghi khian rẹ. Ọtiẹn ra mwẹ, ọ ye te ọ wa gbe mwẹ gbe mwẹ, orhiọn mwẹ khama mwẹ te ọ gbe, ma ọ nọ gbe iyobọ. Ẹn. Mudia o, ẹyẹn wẹ gele ka vbe bu vbe emwi vbe school vbe ẹghẹ ne I na vbe khama ruẹ wẹ iran rre nẹ. Inu na. Ma ọ nọ gbe iyobọ. Ah, ma ọ nọ gbe iyobọ. Ah, 50,000. Ọkpọlọ na. So we need 25,000 naira. Ọ vbe ya, wa ma vbe bun ẹkun ye eva vberriọ ne ọ ma sẹ vbe nọ. Ọ vbe bun ẹkun ye eva vberriọ. Ọ ya, ọ ya kakabọ. Ọ ma. Ya vbe ghe emwi ne iran ẹtin vbe ru. Iran vbe emwi ne obọ ne ọ vbe sẹ. Sorry, ẹ dẹdẹ tọ ni, ẹghẹ ya. Ẹ ma sẹ ba, ẹ ma, ẹ o. Ẹ worry. Ẹghẹ ne ọ sẹ ba, ọ ma, so they want to call. Wẹ ọta ya mọ ọta, te u mu egbe mwẹ, egbe mọ tobọ ye unu mwẹ ta wẹ a ghe emwi ẹtin. Di wẹ ya vbe ghe emwi ẹtin, ẹhẹn, di na vbe miẹn kherhe vbe rere, wẹ vbe ẹko, irẹn ghẹ tu mwẹ, ẹ tu mwẹ iwinna ne ọ rhie igho mwẹ. A ka vbe rhie ọnii nẹ ne ọ da yi. Osanobua vbe a ruẹ, ne ọ kẹ vbe rre avbe rhie mwẹ. Sọe. Ẹghẹ wẹ wẹ a tu koki mu ye ne ọ rhie mwẹ gbe a. I ma na mu ye ne ọ rrọọ egbe a hin mu. A wọn okhuo vbe ro ne ọ gu wẹ mu nene. Wẹ mi, wẹ mi kpo ya. Ahan. A vbe miẹn ẹtin, mẹ ọ khama wẹ, wẹ vbe rhie mwẹ. A ghe vbene ikhuo khian ye. Ọ ma kpa vberriọ. Ẹdẹ ne I gha gie vbe a wa gha wọ rre. Ọghe ọtẹn erha mẹ rrọọ ne I wa sẹ ọghọ ni rae. Ọmwa ne ọ ru iyobọ ne ọmwa, a? Ẹ i ru mudia ke wẹ ne ọmwa. Vbene ọ na wa fi ore fi ore, ogie wa fi egbe, egbe ọ fi uwẹ. Te erha mẹ gha wa khẹ ọghe mẹ. Ọ wa rhie okpia mẹ wa khian ye wẹ yo. Vbene uwa ya ta nẹ, u ya khẹ. Ọ vbe tẹ ẹmwẹ vbe ma mwẹ. Emwa ni fi deleku, uwu gha rọnmwẹ unu iran, uwu gha. Ya sẹ ba gba agreement nọ wẹ. Wa ẹtin. Ah, ka ma ba gie gha fi wa fian. Arọwa, Adiki. Come, madam. Come. Avi, I ma wẹ. Mọ ye sọe. Ye sọe. I, lare, do ta. Lakọ do ta. I do ta. Eh. I do ta, mẹ ne do tu wẹ. Nọ wẹ do ta. Mẹ wẹ ma. I wẹ do ta ma wẹ. I wẹ ne I do tama wẹ, ne u ye obọ si owẹ họ. Si ẹre họ, ye obọ si owẹ họ. Ne ọ rhuan egbe orinmwẹ sọe, ne ẹ fi obọ dẹkun yọ egbe. Ẹgbọn vbene irẹn ye ni, ghe owẹ ni, vbene wa ya ye, ke uwẹ, ke owẹ, vbene uwa ye. Ẹ wa na ma dun na. Ọna, uwu sẹ ne uwa ye na. Vbene usẹ ma gbe uwẹ pada na. A? Rinmwian owẹ o. Ye obọ si ẹre họ o. Ye obọ si ẹre họ. Ne ẹ fi obọ dẹkun yọ egbe. Ẹ, vbene uwẹ ye ni, ọ gha rrie mwẹ. Ọ ma sẹ yeye. Uwa, ma ye ẹdẹ ọre biẹ o, I ma vbe rhie ikhunmwu vbe obọ uwa ne I ya biẹ, ke uwẹ ke ovbuẹ ne I ya biẹ mwẹ sọe, wẹ ne uwẹ rọan ẹgbẹe. Madam, ẹko fi obọ yọ mwẹ o. Ẹ u si ọlẹ ni ne obọ mwẹ de yua o. Owo ma na rọan egbe mwẹ sọe. I gha rẹn wẹ egbe rre, ẹyan alẹ, ọgbẹ yan alẹ. Uwa. Khian ke Benji ne ọ mu yi ba ẹre. Wa guọghọ, wa vbe agbọn. Erha emwi a wa. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua ẹtin. A vbe miẹn emwi ọkpa ne Osanobua ẹtin fi werriẹ. Ẹrọ, Osanobua khian fi emwi werriẹ, banbanna ọ fi ẹre werriẹ nẹ. Ifuan eva nọ. Ọmọ, Osaro ọma sẹ God. La wẹ wo sẹ egbe o, Osa gha ruẹ. Odọ tie erha ne uwẹ vbe uwẹ, uwẹ mẹ de tama mwẹ ighẹ I gha rre evba, a wẹ ma ghi yo. Ye, ọ tie erha mwẹ. Ẹrọ ne ọ ye vbe rhunmwuda, ọ wa gbe mwẹ gbe mwẹ rre. Unu wẹ sẹ ne uwa ẹsẹ ọmwa ne ukpẹ sẹ vbe sẹ ọmwa. Ọ wẹ egbe bu ẹdọ vbe mẹ, wẹ egbe ya bọ iran, sẹ wa ọ ru iyobọ ne ọmwa ni. Sokpan mẹ ka khama uwẹ ne uwẹ ghẹ wẹ. Ọmwa ne ọ ru emwi ne ọmwa, u kpa ya rẹn. Ne Osa ru na na, ẹre nọ. Sẹ a ye ne ọ ye, wa sẹ a ye ne ọ ye, ẹ i gbe okhuo. Ọkpa nọ i wa di mẹ vbe ne ọ na ma gbe ra. Igho ne ima i miẹn, igho ne I gualọ ne ima i miẹn. Iran ghi a miẹn o, Osa vbiẹ. Ye, oghọghọ kherhe ne ọ vbe rrọọ na, ẹre nọ wẹ ọse mwẹ ghẹ ẹsọhẹ. Oghọghọ ni. Ẹsọhẹ, ẹre ne wọ gualọ ne imẹ ka ya, I ka rhie master mwẹ. I ma rẹn vbe tie mwẹ egbe kherhe na. Vbene I khare ọvbokhan ni ma gbe, ọ ma gbe, ọmwa ni ne I rhia vbe da ẹre nọ. Ha? Ọrọre Osanobua wa gele ruẹ nẹ. Ighẹ de erhunmwu ne ọvbokhan ni fe mwẹ zẹ vbe amwẹ. Awa, do wa miẹn amwẹ, amwẹ ne ọ rrọọ, ne ọ ma ya kọka. Ekpo egban, emwi hia na gele do fi mwẹ vbe egban. Da mẹ rẹn vbe kọ wẹ, a i mwẹ Osanobua ma rẹn emwi ma. Ghẹ miẹn amwẹ ọvbokhan ni, ẹ miẹn amwẹ iran, ẹgbẹ ye ẹse, a i miẹn egbe ọvbokhan ni eva. Mẹ ta na gbe. Ọ ye nọ, a ye miẹn, sugie sugie, ọvbokhan ọ na gele ru ẹmwẹ ọvbokhan. A i miẹn emwi ne irẹn ru. Wẹ mose nia, wẹ ma yere wẹ mose. Mose nia. Ee, mose vbe ghẹ. Te I gha sẹ owẹ, ima na rọnmwẹ wẹ o, te I gha sẹ owẹ. So, ọmọ ọkpa rhie udogun ẹre, udogun ẹre, I take 50 by 70. So, we just go there, we just sketch it ladian. We clear very well. Ẹ ye o. So, I know fast. Ọgọ ni, problem yẹn o. Ọ wa dey portable. Okay, three bedroom. So, every year, I mean, Epa, e problem iro. No, why the major problem? No, we wa send igho in my account now. Work commence by tomorrow. What the boys are inside? That's all. Wẹ you love me, ṣùgbọ́n wẹ wà lá wẹ. Awo, wẹ na wẹ, I call you, I mean, wẹ, you na say, I mean, na no water. Awo. Wẹ, okay, ma ṣe, ọ ṣe wẹ na yo ko mẹ lele. Epa. So, wa dey portable. A problem in there, Ronnie. Wẹ ya pọ no. Ah, yeah, you finish it, why? Later, why we are transfer you in my account, you know. Yes. So, if you are draw the sketch in it, he munu, make now choose the quality of the house you go. Better. You know, I like the bedroom flat. Exactly, exactly. Okay. I got it. Yeah, the top everywhere. Problem iro. La oge, no ka send it, ma, I can go high, see, the real bag, so that. Epa. Papa. Double, double. Wa be go wa we die. Wa si go, wa fẹ owo big man. Wa mi wo le, wa so, wa wo se, wa wo se no gba ye. Ya go go anyway. Arowa. Arowa. Owa. Kọye. Ivbi mwẹ o. E mu de wẹ ke. Kọye. Ah, yes, o ivbi mwẹ. Ko yọ vbọ ye. Owa ma. Osa ekhọe koro wa. Ọ ladian wan. Wẹ ma khama ẹn wẹ dee. Ẹ, wẹ ma khama ẹn ghe a rre. Ọ ma tota. Kọ. Tota rre. Kọe. Ivbi mwẹ o. Edia vbe vbo? A vbe kpọnmwẹ Osa, a de vbe ya ma vbe odọ. Ẹ, a kpọnmwẹ Osanobua, kọe. Kọe. Ẹ, ọ ma te tama mwẹ wẹ iran khian rre. U ye mose. Sẹ vbe iran vbe mwẹ wẹ, ẹ, obọ uwa hia ye, Osanobua vbe ru ẹe kherhe kherhe. Kọ. Wẹ sẹ vbe mwẹ. Kọe. Ẹ, ọ bọ khian. Iran o. Ẹ, mẹ te vbe gualọ vbe mẹ a ya miẹn uwẹ. Osanobua wẹ sẹ vbe rre. Ya ye mwẹ. Ẹ o, ẹdẹ mwẹ rhọkpa. Ẹdẹ mwẹ rhọkpa ye. Wẹ sẹ vbe mwẹ, Osanobua deba. Te uwẹ vbe a khian hẹ. Efa ma te rre nẹ. Wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ vbe mwẹ. Isẹ. Wa ye ọkpa wẹ ọ gha ma, wa ye eva ọ gha ma. Isẹ. Wẹ sẹ. Ah, owu gbe iho vbe agbọn na hiehie. Isẹ. Ẹse ne u ru na. Odaro ye. Kakabọ. Koyọ. Kọe. Kọ. I wa ghe mwẹ wa tie mwẹ wẹ iye. Wọ́n sì ń lò pé ó ní. Ania! Ebi pite mo khian mwẹ nẹ. Vbe vbe nẹ mi go. Ite o ẹ nẹ. Wẹ sẹ. Kọe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ kaka. Iye wa o. Wẹ sẹ. La kpaegbe. Iguẹ mwẹ gbuẹ, iguẹ mwẹ gbuẹ. Wẹ tie ẹbọ ni mẹ na nia. Iguẹ mwẹ gbuẹ, dẹ uwẹ. Vbe a i khian vbe agbọn mwẹ hẹ. Vbe na miẹn igho ni ya, na ya ha sa ye eke ne ọ na winna igho mwẹ. Ah? Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Osanobua deba wa. Wa ye ọkpa wẹ ọ gha ma, wa ye eva gha ma. Kọ mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ i gha kpọnmwẹ imẹ. Emwi ne I rhirhi unu sa ẹkhọe, egbe mwẹ wẹ na. Ẹhẹn, a wẹ ọmwa ni mwẹ nẹ, ọ sẹ ne I na vbe wa vbe iyobọ kuẹkuẹkuẹ ni vbe nẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne kha ne ebo na zẹ vberriọ wẹ, I can see the love in your eye. Oga. Yo, zọ vbe. Iya, gu mwẹ zẹ. Ai, ma zẹ si. Wa zẹ si, wa de yọ. Kọe. Emwi ne ọ sẹ na wẹ, Osa wẹ sẹ vbe rre. Okhuo ọkpa sẹ emwa khuikhui nene okhuo. Ọ na sunu ye enu. Na wa khin nẹ, madam, ma irẹn wẹ, ọ wẹ iye Ẹsọhẹ wẹ irẹn khin. Mẹ wa họn Ẹsọhẹ vbe unu na. La wa nu tota. Ọ wa yan wa, emwi ọkpa ne ọ ma ta ni ghẹ tẹle ya. Ọ zẹ zobọ yọ ọmwa, ọ zobọ yọ, irẹn do gbu ima mwẹ, irẹn do wọ nọ na. Wẹ mẹ nọ. Biba ni na wa sunu wẹ na, mẹ ma dẹ ghi guan, I na wa ghe, ọ i zẹ talọ, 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 ọ na kpa. I ma yọ ni kha ghe ọmwẹmwẹ nọ o, I na wọ talọ ni. Ọ na rrie owa. Ẹ o, ọnii rhie ma uyi mẹ sẹ emwa. Ọ sẹ emwa, ọnii ọkpa nọ a. Ọ na ghi vbe tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ne I tama ovbi mwẹ ne ọ rhan obọ yọ wẹ ẹkun rre. Ẹmwata. Iye mwẹ ni, iye mwẹ ni, ọ ma hin vbe asẹ uwa. Lahọ, lahọ. Ẹguẹgbin na, ẹ nọ ẹn, ẹ vbe tama ẹn, wẹ ehọ na miẹn wẹ u ma họn, ma họn, la wowo, emwa rinmwian wẹ vbe dẹ, wẹ wa sokua wa, dọla aro yi vbe uhunmwu. Ọ ma kẹkẹ ne iye mwẹ te sẹ emwa nian, vbọ I do ru? Iye ọmọ nọ, ọ ma rẹn wa ne ọ rhie dẹ ọma, ẹ ma. A i vbe ye ọmọ mẹ, a vbe wẹ gbọ ẹre, de te imẹ mwẹ mu okhuo. I vbe wẹ, ọnii vbe sẹ na vbe mu okhuo yi. Iye esi, ọ wẹ egbe vberriọ. Ẹ i ye dan, ọ ma kan ye dan, ọ gha ne ovbi ẹre ya mu efi gban, ọ ma kan ẹn. Ma, ẹ nọ ẹn ma. Ọ ma de okha vberriọ ya ru vbene okha ẹre. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọe. Wa ye mudia khọ ya bi. A zin egbe khọ o. A tota khọ. I te lẹ owo vbe ọghẹdẹ, I ya mu. Wa rre. Ọ rre mẹ vbe akoko rrie evbare. Ẹhẹn. Kọe. Kọ. Ọ bọ khian. Ah, hello. Wọ́n ní ta. Wa fi ukpọn mwẹ. Ha? Ukpọn ghi rre sọ, wa fi ukpọn mwẹ. I ghi mwẹ Hollandis. I ghi mwẹ vbe sọ, wa mu gun mwẹ, wa la owo. Ha? E customers mwẹ ya fẹ ya complain. Iran ma miẹn ukpọn dẹ. Wa mu gun mwẹ, wa lahọ, imẹ miẹn uwa. Ha? I ma, emwi uwa na ẹ ye mwẹ o. Wa fi ogun mwẹ. Ha? I khẹ o. Ọ ma. Ẹhẹn. Ọ ma, ọ ma. Wa viọ at least 30, 30. 30 bay. Vbe Holland is Nigeria, 30. Avbe lace, mu lace 50. Ọ ma. Ọ ma vbe, ẹhẹn, ihọnẹ, ihọnẹ. Ọ ma ekhọe uwa o, I expect uwa. Iran zẹkpẹ. Iye bo wa. Iye vbe a ru ẹre? Vbe a ru owa, owa na? Eh? Vbe a ru? A na miẹn wẹ emwi ne ọ rhie ọghọghọ mẹ vbe ẹdagbọn mwẹ, wa ru wa ya gbobọ gba ẹre mwẹ gberra. Vbe a ru, vbọ sunu? Hẹ. Sorry. Uwẹ. Iye wa na, u na miẹn ẹkun ma emwi ne uwẹ. Wa gu uwu ye Osa ekhọe rre, wa ya le obọ yọ, wẹ ne ọ khama ovbi ẹre ne ọ rre abọ vbe ẹkun mwẹ. Vbọ si ne I ya rre? Iye Osa ekhọe. Sorry. Ẹ o. Ẹmwẹ ilagbẹtẹ ni. Ivbi okoko vbe gu emwi ni. Ne evba ẹgbẹ unu ni. Ne ukpo ni, ne ukpo ma gba ye ẹkun. Ọ na wheelbarrow. Ẹ wo, uda, uda, akpakpa yan mwẹ sọe. Sọe! Oko. Wa gualọ, wa gualọ evba. A ru ẹre, uwẹ mẹ, a ru ẹre, a ru ẹre. Uwẹ, sọe, uwẹ. Iwẹ da ru ẹre. Mẹ mi uwẹ. Sọe. Sọe mẹ. Iwa. Iye, u gbe mwẹ obi, u gbe mwẹ obi, abi? Wa mẹ ne u gualọ. Iye, u gbe mwẹ obi, mẹ u gbe obi, abi? Ma wẹ do gbọ vbe ba e. U gbe mwẹ obi. Wa o wa. Ku wẹ ke ne Osa rẹn ekhọe, ke iye nẹ ne ukpo ma gba ẹkun ni. Owa ne ma cement ne iran ye ni. Igho ne wheelbarrow wẹ mudia do a gu mẹ guan nia. Wa bọ la wẹ gbe. U ma na ru ẹwaẹn sọe. U ma na ru ẹwaẹn. Ke iye ke ne Osa rẹn ekhọe, ke uwẹ, esu guale guale. Wa ya gbe esusu guale guale. Vbene wa ya gbe esusu guale guale ni, I wa rre ni, I wa kpa, I wa rre. U khian ọmwa ne ọ biẹ ne ọ ma ghi biẹ. Ee! Ẹwẹ, ne ọ ma biẹ yẹrẹ wẹ wẹ. U wa rre emwi kpa. Ne iran tie ne emwi adult abi adult ebo ma, mẹ iran tie ẹre. I ya adult ebo. Wa wọ rhie unu ye ivun egbe kpa. I wa ma kpesu. Ihe, I na mu pẹpẹpẹpẹpẹ. Oyọ ha la owa na. Ẹ kpa sa ẹbọ. Wa bọ na wa sa ẹbọ egbe. Uhun susu. I ya adult. Wa o wa. Bravo. Adeba, sa ẹkhọe. Sa ẹkhọe wo. Sa ẹkhọe. Adiki. Sa ẹkhọe. Wa wa. Sa ẹkhọe wa. Sa ẹkhọe. Iwinna na. Uri gha agreement vbe ba dia. Uri gha agreement vbe ba master dia. I ma he pay for, I he ko pay. Igho kere je vbe rhie mẹ. Ya yọ wẹ nọ na, igho wẹ a. Okay, uri gha agreement vbe master dia. Ọkọ ne plan wa vbe pa. Ọ, igho wẹ vbo? Igho wẹ vbo, ighe senior boy vbe workshop na. Senior boy, ya rhie mẹ, ma wu ye ni. Okay, wa rhie mẹ. Fi egbe mẹ kere. Ọni plan wa vbe pa bi. Ọni plan wa vbe pa, ọ pay ọghe pa fo. U ma ghe ọghe senior boy ya rhie rre. Abi? Pa, pa fo, kere pay vbọ? Okay. Kere rhie mẹ. Okay, ekere wẹ pay ọghe pa ni. A pay kere igho wẹ. A pay kere vbọ? No problem. It will be there. See, I go give you problem for this workshop o. I go give you problem for this workshop. Wa wa wo la fo de. Ma do wẹ chini workshop. Igho wẹ nu ẹ, pa wẹ mu, pa mu na mẹ. Ye pa mu na nu ẹ. Ye pa mu na nu ẹ. See, u ma ke vbene wa khama na ẹ. Wa, ogwo ke wa dọlọ workshop na. You don't know how to raise engine. Vbene a raise engine ye, mẹ ma wẹ workshop na. That is, wẹ rhie pa rre pa, u ma wẹ boy ya rhie nẹ abi? No wahala sha. Wa rhie mẹ. Na pa rre pa, we need to get where you carry. Problem rre ba ni. Wa wẹ, wa wẹ. Na me wan give you problem for this workshop. But the problem wẹ, wa miẹn. Wa wẹ, wa wẹ. Wa miẹn. Senior boy, la gun mẹ mu jack rre la. Okọ bua, okọ bua, ute fẹ wa, okọ bua. Uwẹ vẹ. Hẹ. I ma na mu jack vbọ nẹ, oghe nọ. Epa, epa, no, wo so me ma like e. Epa, no, na ma like e. Ugbo wẹ va nọ yan mẹ a? Epa, i ma va nọ yan, but wo na ma like e. Erriọ kẹkẹ ne ọ ma ya yin. Voice nọ via iwẹ na. Epa, uyinmwẹ ne u yin na, erriọ kẹkẹ ne ọ ma ya yin, that senior boy. Wẹ ma senior boy mẹ kiri, wo shop na. Wẹ a ka wẹ ma senior boy mẹ kiri. Iye yo senior boy. Okay, now. So kpa nọ, kpa nọ, mọ yan ma. Yeah. Ẹ yan ẹ. Now, tama mwẹ. Epa no, that small boy no back me tedero. The last one no back me tedero. Ọrigẹ agreement nẹ. Wẹ tama mwẹ. Wẹ tama mwẹ a? I ka vbe rhan unu vbe de tama wẹ, wẹ wa rhie igho gi mẹ. Ma wẹ ọgba yan vbe shop na. Eh? Ma vbe wẹ ọgba yan vbe shop na. Epa, ye wọ yan vbe shop na. But senior boy mẹ khin mwa na. Mẹ senior boy mwa na. Ọ ma kẹ na ka mi mẹ. Okay, mi a gu vbe shop na. A ta mi mẹ. Anything ọ sunu, ya drop pidgin, ya wọna, ya wọna, I go hear am. Ẹghẹ I na la vbe shop na, ma na gba ki vbe shop na. Vbe shop na kpọlọ sẹ na. They dey park motor dey full everywhere like this. Ẹ mẹ nọ rre, ẹ wọn ma, ẹ ra so park motor lele na. Ẹ wọn ma. Oyi mu bo ju wẹ ta nọ, wẹ a ta lọ ji na khama mwẹ nu wẹ ta lọ. Okay, ni ta lọ na nia wẹ. Ọ ghi rhie ighe bastard wẹ nia, wẹ na rhie kpo abi. Ọ rhie igho wẹ rre nia. Ọ rhie ighe senior boy rhie rre nia. Ọni ọ si enu wẹ na i gba mi sika kue. Yes, yes, epa, I ta lọ nia wẹ because emọ kẹkẹ unu wẹ rhie ighe master ẹkpo nu. U wẹ ka ma wẹ ne ọ rhie ọghe boy rre. Rhie ọghe boy rre, ọ rre senior boy rre. Ọ ye vbe a stop ẹ. Eh? Ighe senior boy na ya stop ẹ because we don know when I dey aro vi mẹ. Ye with ighe senior boy ma rhie nu ẹ, u aro vi mẹ gi ne workshop mẹ. Ighe wẹ dẹ gbe ni igho ni. Okay, but no ya. Wẹ dẹ gbe rhie nu awa. No ya wẹ stop ighe senior boy. Mẹ vbe stop boy na my own workshop na. Wẹ te winna, rọ na, ya vbe mama wẹ. Wẹ winna. Mẹ ma winna. Ese. Epa, ma winna. Ibẹ wa mu wẹ khian keka. Ihẹ wẹ khin ni mẹ. No problem. U ma winna. No problem, no problem. No problem. Ya so, I will be soldier wa na workshop na. Why, where I be real senior boy? If I don dey do something for here, you know say I be real senior boy. Don't go argue with me, man. Ugbo. Ugbo. Dọbọ sir. Ugbo. Dọbọ sir. Vbene I tie wẹ na. Wẹ a dẹghe. Epa, no, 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 ya kpa o. Ya kpa, ya kpa, ya kpa. Because, but me, as I wẹ vbe so nẹ, why, where this workshop, na we get am. Because anything a sunu, a ti gbo. Anything a sunu, a ti gbo. Gẹgẹ motor fun ya sẹ, ẹ wọn ma ẹ. No problem, sir. No problem, no problem. Ẹ ti kú yìí. Ugbo. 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 Ẹ vbe wẹ. Ẹ vbe wẹ yeye. Ẹ vbe wẹ. I de fi ẹmwẹ fi gagbe. Ọ si na je na. Rhunmwuda rere wẹ ma gba uwẹ mwẹ na. Rere wẹ ma gba yeye. Ma ya ye rere wẹ gba ma gba. Tuọ. Usẹ ne imẹ sẹ na, ẹ i re iguẹ yi mẹ. Sorry. Ma. Koi. Oredia. Kọ. Why? Igho ni rhie wẹ wardrobe. Ọ ma gba. Igho ne u rhie ye wardrobe. Ọ ma gba. Ẹo. Mudia, wẹ kẹkẹ rre wẹ ke igho ni. I ka. Ovbi ẹna na rhe gbe ka. Imẹ i ka na, ma gba. Eni igho i la ina. 30,000. Eh? 30,000. 30,000. Iye wa degbe wa ya check e shade wẹ ghe. Vbene u na wu zazu gha na nian nẹ, ghẹ igho ni ghẹ rrọọ, u degbe wa ya ghe store, wẹ wu wa gua mianmian egbe. Gbe eba na, u ra phiẹ ye uwa vbe ukpọn, wa suẹn ukpọn ne u khian wa bu fi wẹ te vbe watch night a wa miẹn uwa mu. Ẹo, a vbe wa, I rhie igho ni a die owa. I wa rhie igho ni a die owa. Igho ni a wẹ zazu gha nian. Hey, I ke igho ni tọ gba 30,000 naira, igho 30,000. Iya. Then wẹ na yanyan mu wẹ 30,000, 30,000. Wẹ mu mọ yi na. Ye ka vbe de wẹ igho dẹ. Ah, ya zazu wa na. I ma mu mọ yi, but something is fishy. Something is fishy. 30,000. Anyway, it's all right. Na ya zazu wa. Osa ekhọe ma na kpọn, edagbajawe, ighẹ wọ gho mwẹ o. Lahọ wo wo ziengbe o, iziengbe ọtọ sẹ ẹbo. Lahọ wo wo ziengbe o, Osa gha re ruẹ. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. I gha ziengbe agbo. Ne Osa wa gho mwẹ. Osa gha wa gho. I gha ziengbe o, ne Osa wa gho mwẹ. Usẹ ne imẹ sẹ na, ẹ i re iguẹ yi mwẹ ta. Oya ne imẹ re na, ẹ i re iguẹ yi mwẹ ta. I gha ziengbe o, ne Osa wa gho mwẹ. Osa gha wa gho mwẹ. Awẹ mọ ma. My brother, na ọga wa o. Epa, ọ ma gualọ wẹ. Hey, Jare! Look, keep quiet. Epa, dọmọ sir. Ọtẹn mwẹ ko yọ bun hian. Kọ. Wẹ ma ọda winna wẹ. Imọto mwẹ wa rria eva o. Imọto na, Abacha. Victor, wẹ kpa odẹ ne a dẹghe ọmwa ne ọ gu mwẹ guan. Wa wọ mwẹ tẹmwẹ. Kpa odẹ rre kọ. Ẹ, ọ na gbọn atẹdẹ na. Ẹ mu da ne kpa odẹ rre kọ. Ẹgusa, imọto mwẹ rria eva o, ẹ na wẹ ne, do I think any of your boy ne yan do check. Ẹ pasa, ẹ ti pa. Ẹ ti pa. Vbọ rria yi? Odọ ọmọ, ma rre gbe wọn. Ya ye ọma, ẹ rre. Ẹ o. You face the world now. But mo, 1942. Wẹ ye master guan. Go bring 1942 spanner. Boy na wo yi. Wẹ gbe Wẹ ye master guan. Wẹ ye master guan. Lare, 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 lare. Abino, what to let me do? Ẹ ti pa sha. Wa ru wẹ, ye spanner wa, ye 30 spanner, ta e. One, lele brother na, ya check motor ghe. Make sure ghe everything is okay with that car. Okay. Mẹ ma understand o, epa o, master. Uwẹ mu mwẹ gbe otọ na. Wẹ i sẹ senior boy ye workshop, wẹ do a gie ọmwa ne ọ rre unu odẹ, zẹ ne unu odẹ, wẹ do a gie uhunmwu ne ọ ya rre outside work. Wẹ ma gha outside work ni ma wa. But this one na for the hand o. Ugbẹn wẹ ma mu aro ye iwinna. Boy ne ọ rre vbe nodẹ. Irẹn ku egbe iwinna sẹ wẹ. Ọ ya mwẹ gie ọhun na nọ, nọ ghẹ, da ẹ khian ti fall in my hand vbe ọse evba. Amana. Uwa. Ọkọ ni rere ra mwẹ rhie nuẹn. Wẹ. Vbene uwẹ wa ru na kho ya gbe yọ. Vbene uwẹ na gha sa wẹ ku mẹ gua yo. The master. Wẹ. Disgrace. This guy thing no good o. This guy thing no good. Wẹ. Wẹ dẹ ne a rhie emwi kan wẹ vbe si wọn kẹnikẹna. Wẹ ne a rhie emwi kan. Victor. Ruẹ wan o. Dene ruẹ wan. Go bring the spanner come, move the boat. Sir. Wẹ emwi ne I khama wẹ. Lele bros na, rhunmwuda wẹ ọkpa, ẹ mẹ trust. Lele ẹmwẹ gu wẹ winna. Ya check motor ni mẹ. Make sure everything is okay o. One. All right, good boy. Epa, but you know say this thing no good, sha. You know say this thing no good. Ọya wẹ gie ọhun. Ọ gbe winna sẹ wẹ. Ẹ wẹ na fi mẹ fua. Wẹ ma gha gbe winna. Epa, this kind thing no good o. This kind thing no good o. E no good o. Ma yi winna wẹ. Ma yi winna. Wẹ wo ye fo sa. Epa. Ide mi nu. Ti a ma le mu egbe wẹ le gẹ. Abi wẹ ma le mu egbe. Wa mu egbe. Ẹ, ide mi nu ka gẹ. You don leave me. Wa ma yi winna. Wa ri owa. Iran nẹ. Wa ri owa, wa. Iran nẹ. No, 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 no. Ẹbẹghe ẹba. Ya ti, ya ti wẹ. You don leave elders for this thing, go dey sell small children work. Alternator. Wa. Ya go pour the alternator. Kia ita. Wa ti alternator. Ita, alternator ita. Ita, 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 alternator ita. Alternator ita ni we no care for. Alternator no re. Alternator. Alternator ita ni we no care. E brake oje, e tire ye. Ha? E brake, e brake. Ya, iwe ya di o. Iwe ya di o. Uzu wa wa wa. Wa ri wa, wa ri wa. Uwẹ koko ku. Wetin master do so e good? Go leave senior boys for workshop. Dey send junior boy go out. Wetin master do so e good? Wẹ dashboard na la wa ni. Epa, ọ wa gie ọhun. Wẹ dashboard ni ọ ya. Wa fi ẹda. Dọyọ, dọyọ. Okay, we dey start, eh? Ọwọ winna. Ọ clear nẹ. Wa ya. Minor fault wa nọ. Minor fault wa nọ. Imoto, wẹ imoto ẹgbẹ lẹta rre ni a stop ọmwa vbe odẹ. I'm very impressed. Iwinna na, iwẹ wa kabọ họn. Iwinna mẹ, iwinna vbe iwinna mwẹ na. Wa ya. Oh, vbọ mobọ sunu wa? A minor fault gha nọ, one of the plug ọ mwẹ fault. Okay. So, ka no na jack, no na jack. Ọsẹ na, mẹ vbe do ya bypass ẹ, so plug ni wa rre change this plug ni bọ na. No problem, I change it. So, the motor dey okay, no pa we. Ọ na pa wa nọ. Uwẹ si. E give you a problem, okay, I say. Uwẹ si, uwẹ si. Dọmọ. Uwẹ si. Ẹ ri nu na. Anything, no, boy, say no. Anything. One five na we die. One five, you na ma kpọlọ gbe. One five, o ma kpọlọ gbe. What was it, me say? Kpọlọ gbe. O ma very o. Uwẹ si kakabọ. Ọmọ, wẹ vbe mi vbe ya ni yẹn gie awa. Erriọ nọ. Ma tie wẹ. Ẹni mọ Osaẹn khẹ. Osaẹn khẹ. Ya wẹ ni wẹ gbe vbe miẹn ẹdọ vbe na gba vbe tota vbe wan Ọ de okay. Ma rọ na, so far ma ẹdẹ ne ya ye na. Ẹ worry, ma plan ẹ. Okay, I card mwẹ na. Okay. Osagbọvọ eni. You can call me anytime, eh? Any number wẹ ya tie mwẹ, wa pick. Ọ, wẹ si kabọ. U tọ ga wẹ mẹ, eh? Ẹ, ya tie wẹ o. Dọmọ, wẹ sẹ. Ọ, wẹ sẹ sẹ. All right. Wa ru moto, ẹ ma ti vbe tight plug, plug kẹkan na vbe tight. Wa vbe ti vbe tight rẹ. Osanobua. Adọmọ. Sa họn. Koyọ. Kọ. Yọn hẹn. Urhe nẹ. Wa hian vbe si moto dẹ? Nẹ, minor fault wa nọ. One of the plug ma winna. Ma i kie ẹre, na wẹ ne wa rhie go power kick. Ọ na wa start? Wa ma, oya wẹ sẹ. Dọmọ sa. Kọ, koyọ, wẹ sẹ. Baba, igho nọ rhie mẹ. Ọ rhie igho nuẹn? Ini igho rre evba? One five. One five. 1,500. That's good. Koyọ. Adẹghẹ nian. Ọna ya kha. Ọ gha vbe wo bi ne ọ ghe Victor vbe ọse ọre. Igho nẹ ghẹ miẹn. Iran kha ghe ọ rhie igho ne iran. Ma dẹghẹ. Sikẹ mwẹ. Ma deghẹ ekhi judge ne uwa mwẹ na, gie wa gue wẹ khian. Wan, irẹn ghe Osanobua, ọ gha kpe mẹ rre iwinna na, wa vbe họn ẹn sa yọ. U gue wẹ vbe a ma emwa ẹre. Wan, ẹ fi uyinmwẹ werriẹ o. Wan, sa wẹ sẹ. Emwi ne ọ sunu, la rre nẹ ghẹ kpa. Ye 500 na miẹn. Ọ rre gha fan, ẹ ya de evbare rrie. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ẹ ya de evbare. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Jack na. Wa ya rrie odọ ni. Wa sẹ evba, wa miẹn imọto ne ọ rre evba. Peugeot. Okay, imọto ni ne ọ rre evba ni. Jack avbe the tires do do. The owe viva, igieba ya de mu na vbọ. Kọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ma bẹghe ọmọ, ọmọ ne ọmọ. Osanobua fian agbọn na nẹ, ọ gu iwinna nẹ. Sẹyiri ma vbe uwa, eh. Ọmọ, wẹ wa kpẹyọ kpẹyọ, vbene uwẹ ya kpẹ vbene, vbene uwẹ ya kpẹ vbene iwinna ya khin nọ wan. Wẹ ghi rre ghe ghe ghe. Ẹ ta ẹwa, iwinna ne imẹ, iwinna sẹ mẹ. Ah. Awa mwẹ a wa tie do wọ na. Ma ba na wẹ na, wẹ na, do wọ rre. Ugba ke wọ na, wọ na, wọ na, ọ wa ga iwinna ne ima. Iwẹn wẹ si iwinna ima ni kẹ ne ya tọ. Eva, ọ si ne bọ ẹmọ ẹni wa ye wa ta lẹ. Mẹ ma sa wọ ba wẹ. Ọkpa nọ ghi vbe zuọ ni o. Ta bọ ọ si ne boys. Ọ ba ne boys ni ya ho si iwinna wẹ ne gui. Ọ ni iwinna. Ya ma iwinna. Aji, ji ne do mẹ. Bẹẹ na ma rre iwinna. I ma winna ọbo nọkpa o. I ma kpa ibu ẹre o. I ma sẹ ọnii ibu ẹre. Ọ na bu ima sa na, ọ na wẹ imọtin vbe ọria. Ima sa na lele iran dọlọ yi. Ima sa wa tie, sa ẹvbo, sa ẹvbo na, sa, mẹ na bu ẹre. Ọ na khama ẹre, okay, sa ẹvbo lele ibu ẹre na, imọtin vbe ya odaro. Ya ghi nọ ya vbọ. Ẹmwẹ na lele ẹvbo. Ma i sẹ evba, I ghe mwẹ imọto, fi obọ yọ, wẹ wa start ọ na vbe emwi kherhe ọ gha, fault kherhe gha nọ. So na wẹ, I wẹ nẹ, I khian kpa na wẹ ne I mudia. Ọ na do nọ mwẹ nẹ, na wẹ ne I mwẹ Osa ekhọe. Ọ nọ mwẹ wẹ, ah, I na gọ je ne uwẹ ke wẹ iwinna na. Mẹ na do khama wẹ, ọ ma vbe super ọkpa fo. Na wẹ, mẹ na wa rẹn, na wẹ, na wẹ na mu aro yi, mẹ na ghẹ wẹ. So, ọ i khian, ma i khian kpa na rhie card. Ọ rhie card, mẹ na wẹ, ya wẹ ne I call irẹn, ma vbe irẹn miẹn egbe. Card na ye nọ, card na ya make call abi. Oh. Complimentary card nọ. Complimentary card ni wa na tie ọmwa. Nọ ye lele. Nọ ye wẹ as wa tama wẹ, ẹ na tama wẹ na. Wẹ ba call ẹ. Mẹ wẹ ne wa tama wẹ kan. Mẹ ma sure mẹ na call guy because vbene ya ghe guy, vbene ọ ya fresh, e 419 nọ. Ọ fresh gbe. Ọmwa nọ 419, fresh gbe. Ah, e boy ni 419 nọ, ye ba call ẹ. Ọ sẹtin vbe do call ẹ ban guy, you know, go do finish 419 guy. Nọ na fresh wẹ na wẹ 419 nọ. Je ma miẹn ọse, wẹ a ghe vbene fua ya dee. Wẹ a ghe vbene wẹ nọ họn ẹ. Wẹ gọ na iwinna 419 na khin na. De ke a gbe wọn ne u si ka wẹ ya ru. Wẹ ghe expectation. Wẹ ghe kpokpẹ. Ẹ ti wẹ vbe ye vbe ebo. Ah, iran hia wa mu sẹ wa 419. Danmwẹ o. Wẹ ma rẹn de emwa na, Osanobua ya ye ima rre. A rẹn eke ne Osanobua na ye ọmwa rre. Ebo wẹ in a twinkle of eye, iran hia ye ọmwa rre, ọ ye ọmwa rre nẹ. Ekhọe mwẹ tama mwẹ wẹẹ, ọvbokhan ni 419. Ẹ i 419. Danmwẹ nọ. Call ẹ, call ẹ. Ẹ ka ko mwẹ wẹ ne u call ẹ. Ẹ ka ko mwẹ tama mwẹ wẹ ne u call ẹ. Call ẹ. Iye gboko ma ni call ẹ. 419 ni. Uwẹ. Wẹ 419 ni. Ọ ghi wa jẹ o. Mẹ gẹ yi. Ọ gẹ ni ẹmwẹ vbe gbọn o, baba. Uwẹ 419 nọ. Ne u ma na miẹn nọ. Wẹ vbe ẹghẹ ne 419 a do fi. Ah, enu gba wẹ ke iwinna do de si ke mu ogun vbene igho. De igho wẹ kpọkua nẹ. Vbe igho wa ye nian de, nian na 419. Ẹgbẹe ota na ni, ni gba wẹ. Ẹ, ọ mobile 419. Igho rre owa. Ẹ rre bank. Ẹ ku ni dara. Wẹ igho rẹ khian do mu. Call ẹre ne u gia ghe eke ne ọ khian la rre vbọ. Osanobua khian, Osanobua wa gie ẹre, ọ gie ẹre. Ne ọ do miẹn ima fa vbene ima ye na. Okhuo ne khian mu ima fi na. Rhunmwuda mẹ gele rẹn wẹ de te erha ma wu. Ugbẹn ne erha hia fẹfẹfẹ ne ọ wa sunu na, ẹ gha sunu dama. Inu viẹ vbe ta na ya kọlẹ, kọlẹ, ne ya miẹn egbe wọ. Uwa ya loghe. Wa bọ mẹ. Ya khuẹ, la wa nu ya khuẹ nu ya. Ẹ ya wa khuẹ ye na ye de khuẹ, khuẹ. Ẹ ka nu wi ma na wia funfun gbẹ so gele khuẹ. Ee, Osa ekhọe, Osa ekhọe ma na. Hello? Pardon mo, ma tọ kpẹre. Mẹ nọ, oli mechanic ni, Osa ekhọe. Ẹhẹn, dọmọ. Dọmọ, sir. Baba, ọ na wẹ ne I call wẹ, ọ sẹ na tie wẹ na. Okay, ukpo ne moto wẹ rhie yi ni. Okay, okay, okay. Okay, biẹ pala nọ de junction wa vbe dala ọ. Okay, dọmọ, dọmọ. Edinu ego, deghẹ ne ima ya miẹn egbe. Ude 5. Okay, dọmọ. Dọmọ sir, afianma i rrọọ. Ne iran rre evba ude 5, dọmọ, dọmọ. Dọmọ. Dọmọ sir. Wẹ sẹ, wẹ sẹ sir, dọmọ. Dọmọ. La wẹ wo zin egbe o, Osa gha re ruẹ. Ee, a miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. A miẹn emwi ne ẹ rre nẹ fo. Oyo. That's it. Osa ekhọe, yes. Nice one, nice one. Oyo. Wẹ wẹ biẹ. What you want? I understand. Wẹ na, wa ju wa mu biẹ, wẹ wa wẹ na. Ẹhẹn, wẹ wa mu na, yọ. Ẹko ya na wa rhie. And we have a do we na gbe do tie mẹ. Ya wa miẹn egbe since mẹ wa vbe dey less busy, you know. So, iwinna wẹ ni, ya yi wẹ, u ma rẹn ugbo mẹ kere. Japan, kere. Dọmọ, dọmọ. Oh, it's all right, it's all right, it's all right. Ugbo winna mẹ vbe ẹdẹrriọ. Na wẹ, ebo na nọ wa winna mẹ na, ọ ma nọ mwẹ igho, wẹ ne I ye ekhọe mwẹ ya, ne I ye igho ne irẹn. I know how e dey work, ọ wa very sharp and perfect. Ọ gbe mwẹ na wa keke ne iran ru ye obọ na, ne iran si iran kẹgbe. Uwa ya, uwa ya kakabọ. Wẹ, ikimẹ na winna vbe ẹvbo odọ, the driver, mẹ fia vbe ọga mwẹ vbe ya, mẹ fian ye fian rre. So, I na do wọn vbe iran guan tọkpa wẹ iran need a mechanic, the company vbe ẹvbo odọ. I do ruẹ, do ke wẹ nian, winna mẹ wa ye kpẹ, wa ye kpẹghẹ. Ekhọe mwẹ na khama mwẹ wẹ, I think we obọ na nẹ ọmọ na. So, ẹ na wẹ ne I nọ wẹ, do wẹ a ru ye ẹvbo ebo a? Baba, iran te wẹ ne I ye ẹvbo ebo sokpan, a miẹn ọna ru ẹvbo yọ nẹ, ne ọ tola sẹ kua keke wẹ, a ghi Pakistan rhie lawyer. Ẹ o, ẹ o. Ọ ghẹ ne ẹvbo ebo khin. Sokpan ọ tama mwẹ wẹ, wẹ a ru wẹ ye ẹvbo ebo. Lẹ ọ ni ye ẹvbo ebo na mẹ. Ẹhẹn, eba wẹ ta. Mẹ, ya wa vbe khama uwa, we assure you wẹ, mẹ tin ni, mẹ a tin ya wẹ ne uwẹ in 2 months, wẹ a rre ẹvbo. Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Dọmọ, wẹ si. Erriọ hin wẹ, wẹ passport ya, international passport. Ah, o, I mwẹ passport, I mwẹ passport. Erriọ hin kpa vbọ. Sokpan, wa try ne uwẹ passport. Ma, wẹ a wẹ passport, wẹ sẹ ne kia ne mẹ. Ya make sure wẹ uzọ ukieva, ya ru igho ni. Ma, try ne uwẹ passport because without passport, ọ mwẹ ke ne ye. Ya, irẹn ne ka ya sẹ owa, ma ya gu iye mwẹ guan. Try. Mẹ ke na gha ma try ne ya ru passport. Try ne uwẹ, ma. Unu mwẹ wa rre odọ. Odọ rre odọ. Unu wa tama ẹko wa, ẹko ya wa. Unu wẹ na, unu ẹgbẹ ni wẹ ke wẹ. Ma kpẹ, ma sẹ, ma sẹ yẹ. Wẹ ne wa perfect. 8 and 9 months ọ ye na. That's nice. Me, dọmọ, dọmọ. Why you are? You are like him and he catch up. Or you want catch up with video. Ẹ worry, wọ́n yọ. Ya wi obọ nínú ẹ ma. Wẹ sẹ papa, ko mwẹ ya wa gbọn. It's all right. Do I dey pepper soup ya mẹ wa? Inu wẹ wa tọ mẹ na ko mwẹ ya wa gbọn. Ọna kpa, ọna kpe, ayọn kpe kan mẹ nẹ. Wẹ gele mu ebiẹ nọ na wẹ winna ni. Udo wọn o. A udo wọn. Ọma, it's all right. Ọma, je do ye mu mọ ti ya ni mẹ. Wẹ sẹ wọ na ma. Wẹ sẹ, ọma. Wọ́n yọ, wọ́n yọ. Je. Emwi mẹ miẹn vbe na. Emwi mẹ miẹn vbe na. Vbe na. A tobọ a ta ẹvbo sunu vbe wẹ, iwe ne wa kia. A wẹ ne ọ kia. Ina, I rhie phone na tie. Ibo ne gha khama wẹ ne wẹ. I call ẹre, ọ na wẹ do miẹn so so place. I na khẹ o. I miẹn khian ne osisi mwẹ. Wẹ ne ma sotọ. Ẹ i gbe. Eke ne ọ gie ma na do miẹn vbe biẹ palọ ọkpa, ma na do tota. Ma i tota, ọ na wẹ ne ọ khian ne ọ viẹ nẹ rre. Ẹ i ma na suẹn. Ma i wa wẹ ne ma na wan ayọn ni. Ẹ i ma na suẹn discuss. Ọ na do wẹ egbe nọ wẹ. Ah, the way inu ẹghẹ yi mẹ ke wẹ iwinna na na mẹ na wa catch up vbe na. I na vbe tama ẹn wẹ, ah, ọ ma i sokpan ọkpa ni ke wẹ iwinna na. Ọ na wẹ, ẹhẹn. Ọ ghi a te mwẹ ọkpa ma mwẹ wẹ, irẹn wa ta ẹmwata ma mwẹ wẹ, ẹvbo ebo irẹn kere, ẹvbo na tie Japan, ẹvbo ebo. Ọ i wa ta yi. Egbe, ọ i wa ta. I na wa shock. I na wẹ ọmwa ne imẹ te a te na tọ ye, ọmwa ne imẹ te a te la wẹ 419 na khin. Ọ guan na wẹ, e company ne na winna vbe ẹvbo ebo. Ọ wẹ driver yẹn khin e company ni. Ọ wẹ sokpan e company ne na winna na, ọ wẹ iran gualọ e mechanic. Ọ khian ya winna lele iran. Ọ wẹ irẹn wa miẹn ọnrẹn ni, vbene wa ru iwinna ni niẹn. Ọ na suẹn ta o, iran ni de, ọ na do nọ ọtakpa wẹ, mẹ mwẹ international passport ya. I na wẹ, ẹ o, I mwẹ international passport. Ọ wa di mwẹ ne a ho, ẹghẹ ne khian kpẹgbe na wẹ, irẹn ye obọ gbutu, irẹn vbe ye obọ sẹ udu a ta wẹ. Vbene evba ni ye na, irẹn a mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. So fẹ ne imẹ wa mwẹ international passport. Ọvbọ ni ọkpa, eni khian wa lu igho yi. Ọnii emwi miẹn mwẹ na ye. Ayọn, vbene wa ya ta ẹmwẹ ni, ayọn ẹko mwẹ na wa fo ni kpuduru. Ẹ wa miẹn egbe mwẹ a. Wa ta na, from 419 to prosperity. Iye. Okoko na. Iye o! I tama wẹ kẹrriọ. I na gia danmwẹ ghe. Gia danmwẹ ghe ghẹ adamwẹ nian, ọ khian oghọghọ nẹ. I te mu ẹfua nẹ. Iye Osanobua rẹ mẹ ye wẹ ẹse. Osanobua kpọlọ gbe vbe ọba. Osanobua khian ru emwi ne ọ wan. Wẹ te bun ọvbehe na, ọ wẹ nẹ. Osanobua. Iye Osanobua winna. I ma vbe expect ẹre. Iye passport, ọ wẹ ne u ya gua. Ọ wẹ ne I gua, wẹ zẹgiẹ wẹ passport. Ẹ gia fa ma fian. Mẹ vbe wu owa mẹ a ya mọmọ. Ido, kila uwa ye wa ye fun, eh? Kila uwa ye wa ye fun. Ave wo la wa wa ve ya sẹ, a ve ya sẹ. Ido, ọ vbe vbe wẹ po. Ọ vbe ya na fi. Eh? Osanobua. Tota, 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 tota. Ya mọ igho. A wa ya mọmọ. A lasa, a lasa ye ẹvbo ebo. A dobọ lasa ye ẹvbo ebo. A sa. Ẹko vbe mẹ, ẹko, a sa. Ẹko vbe mẹ. Ọ mẹ ma gbe mẹ sin. Ẹko mẹ khu yi ne obọ. Osa wẹ sẹ. Eke ne Osanobua khian na do miẹn ima fua. Ẹ i ma rhie na. Ẹ i ma wa ye na zẹ. Jesu Kristi. Kpọlọ gbe. Iran nian. Wa ta na ẹ. Ẹ ẹ ka mu si. Ẹ gba la o wẹ ye baba. Tell me. Tell me. Tell me. Tell me. Mami. Ye wa nu wa. Otọ ne u dẹ nọ. U khian ye, ọ mẹ sẹ mẹ a gbe foundation. Otọ wa. Ẹ sẹ ye, this is a set ye. Ọ mẹ mu na ni igho ne ọ gbe ni nọ, na gbe foundation na gbe, na must be BC level. Ere kherhe ne a ya sunu nẹ. Ọ ma wọ dẹ. Ọ ya dẹ, a tie ẹre, ọ wẹ kpa ẹdẹ, ọ wẹ ẹmwẹ na. Iye kpe ya ko ya sunu wo ghi mẹ nẹ. Ọ ma wọ. Ọ vbe a khama imẹ na. Ọ vbe a khama imẹ kene ẹdẹ ra dee. Emwa ya kpọ nọ winna winna building. Ọ khama mwẹ ne I mu iwinna ni ne ọmwa vbe. Ọ vbe wẹ ye, mẹ na mu wa ne uwa vbe. Eno sẹ na gbe owa ni, ọ wa ẹmwẹ na. Ni a bi la mu na vberriọ. Ọ sẹ nia. Ẹhẹn. Mẹ wa vbe wọn wan, ọtẹn ọkpa wa vbe rrọọ, mẹ wa vbe wọn winna building na. Iran gele khuọn owa nọ. Wa khama mwẹ tie, ọ do khuẹn. Ama ni bo, yo, a miẹn yo na ifeli mẹ, a tie okhuo ni ma. Ọ ma to kha vberriọ. Ẹhẹn. Ovbi ọtuẹn ni nẹ, ne ọ do rhie miẹn wẹ vbe ẹdẹ nọ, u ye rhie nẹ. Osa ẹvbo. Ne ọ wẹ ya, yo ya. Oh, ma ni bo nẹ. U ma rhie nẹ. U ma rhie nẹ, 'cause egbe ọkhọ ni wa wo mwẹ. Vbe erha ra agbọn. Erha ọtẹn mwẹ, erha wa mẹ a disturb mwẹ sẹ. Erha egbe wa mẹ, egbe gbe otọ. Erha ọhare, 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 ọhare. Erha wa wu nẹ, ẹ wa su eke, erha wa su, ẹ wa eke, wa wẹ tẹn. Egbe wa vbe wọ mwẹ. Ẹ te egbe wẹ mẹ. Ọ sẹ ne Osa ẹvbo atọ. Owẹ gbogbo kpẹ vbe owa na na miẹn wẹ taya ro wọ ẹ. Ọ sẹ ne a bọ yo. Erha wa duẹ, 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 erha wa wu. Ọ wa tuku wa tẹn. Ọ ya mwẹ wẹ ne I nọ da, I na wẹ mẹ te tuku rhie nẹ. Because mẹ ma wẹ unu wẹ vbe rhie nẹ. Ah, wọ gba mwẹ wa. Wọ, arhọkpa wa fi vbe ẹgbẹ, iran ke gbe ọkhọ mwa ni. Ah? Egbe wa wẹ mẹ. Egbe ne na mi, ya mi na mi. Ani, eni ya sun, ani ko yo na ni. Ẹ fo. Ẹ ghi fo. Ọ mẹ ya ghe, ma ọ ni ri wo na. Ẹ ghi fo, wa ye ma wẹ banki. Ẹ di agbọ unu righe la, eni ya kua rọ unu righe, ya rhi iwinna ni, ya kua rọ unu, iye do zigẹ ya, ya lele. Ọ ni wẹ mi ẹ wẹ asua ni wo na. Ani ẹ mi ẹ dẹ, ọ ni ma mi wo re nẹ. Ọ wẹ. Ọ wẹ ma dan. Ẹ ka ru kari eni ẹdẹ o. Ọ na ta yi. Ọ wa jina ẹdẹ yi ni. A yan, ọ ga sẹ a yin igho, a yin igho, a vbe yan pẹni ẹ la o. Iyo, a wa, iye gu vbe ghe ni. Bẹẹ, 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 bẹẹ. Avbe kita na ni so na ya rre evba nian. I ma te mẹ rre nian, ọnii nọ kue mwẹ tẹn, te khama ẹre ọ te rhie evba ni vbe uwiẹ, ọ mwẹ evba nian vbe uwiẹ. Ẹhẹn. Te ọ ghi rhie ne irẹn wa gbọgbọgbọ te, ọ mwẹ ike gbe iran, I ma. That wo ya ghe. Ya ghe, ghe. Uhunmwu wa mẹ a gbe iran ne egbe ke iran. Okhuo vbe. Ya ghe, ghe, ya ghe, ya ma di wo ya ti fi kita were evba so da wa. Egbe ke, egbe ma ke iran, a mẹ nẹ gie ma wẹ. Igho do nọ, ma vbe igho rhie nẹ. Egbe ẹbọ kita na leva la, ọ ke kita gun mwẹ, ke ya do fian mwẹ vbe avbe ukpo. Baba fẹ, eke egbe kia na ke ma rhie mwẹ kpa. La ya vbe ẹvbo evba nian. Vbene uwẹ wa ta ẹdẹ sẹ. Eni ma miẹn sẹ. A ye miẹn gbọn rẹ ọnii. Erriọ ye nọ imina mẹ. Mẹ ma miẹn egbe rẹ na vbe akpọdẹ. Ẹ te ma ọ ma. Ọ ma sokpan ọkpa nọ. Vbene ọ vbe sokpan ọkpa nọ, a wẹ vberriọ nọ, ọ vbe hu. Vbene sokpan ọkpa, vbene sokpan ọkpa ni khin vbọ. Sẹ boy. Ọ wa sẹ ẹvbo ebo nẹ ban, te ọ wa mianmian ni. Uwu mwẹ dọ ma vbe ni ye rre ẹvbo na. A sẹ ẹvbo ebo nẹ ban na, ọ do ya mu okhuo rre. So, wẹ yayi nian gele sẹ ba mianmian wẹ. Emwi hia fẹfẹ ne uwẹ ye na. So, I sẹ ba mianmian wẹ. Gu mwẹ wa tama ẹre ọkpa ma. Vbene uwẹ ye kẹkẹ ye, imẹ a viọ uwa ye ẹvbo na rre. Imẹ na sẹ ba sẹ ẹvbo ebo na. I mianmian wẹ, khian nọ ni, khian yọ rre wẹ ya mianmian, I sẹ ba mianmian wẹ. Ya kha. Gọe, unu ma wẹ ne nọ yan rẹn, ne ẹghẹ ye irẹn guan. Sokpan na do wẹ emwi na ya kha, ẹ nọ nian. Ne uwẹ wa ta na nian, unu ọ ya ta. Deghẹ ọ gele ye vbe khọ wẹ irẹn ra. So, iran nẹ tie dandandan wẹ, emwi ọkpa dee, erha gu kẹ emwi dee ne ọ khian zaghe ne ọ ye. Ya kha. Ya rhie ẹre obọ ne rhie na ya rhie wẹ bude. Ọmọsẹ. Ọma, ọkpa ni unu rre kha ẹre. Osanobua nọ vbe ẹtin ba wẹ ẹtin. Ẹsẹ. Unu na kẹkẹ wa na mẹ ru. Ẹsẹ wẹ, ẹ ti ma gba die ẹgbẹdẹ ogun. Abọ wẹ sẹ. Ne ivbiẹ. Ivbiẹ. Vbọ ne iye mwẹ gbe wan? Te ọ gie mwẹ unu ẹko vbe do sẹ emwa na na. Unu ẹko te nọ na gbe wan. Awẹ mọ ọma, usẹ ne imẹ sẹ na. Uwu avbe ẹmwẹ, ọ vbe te vbe uwẹ rre te mwẹ. Iye, ọ vbe te vbe uwẹ mẹ rre, but I na wẹ kẹkẹ ne I gu ẹre gbọn ọta na. Rhunmwuda ya rhirhi kpa ovbi ẹre. Okay. Ibu ẹre ni. Ọ call mwẹ vbe na. Ọ wẹ ebe mwẹ ya fẹfẹfẹ, ọ wẹ ya gba rre. Ebo ẹre nẹ? Ẹn na, ọ wẹ ya mu ẹre, ọ wẹ ebe mwẹ ya fẹfẹ ya rre, ọ wẹ ne iran mu egbe wẹ now till 3 days, ma rre Eko. Ọse na wẹ ọ kẹkẹ tama wẹ vbe ota na. Tama mwẹ sẹ. Vbene ke emwa na sẹ ukpẹdẹ ra? Ẹ kevbe vbe ya ye ẹki, a miẹn igari, a miẹn ọghẹdẹ. Avbe ekhue rre ọdaladian, a vbe a salẹ ẹre vbe imọto vbe a khian. A ka vbe rre evba, a rriọ ni, ohanmwẹ rherhe gbe ọmwa. Ye. Wẹ ta ke do diguẹ a? Ẹ ta ke do diguẹ, ẹvbo ebo a kha na. Okay, ọ do viọ iran viẹ, ẹvbo ekhue na salẹ. Ẹhẹn. Ẹnọ amwẹ gbe yọ imẹ. E luggage ọkpa kẹkan na wa, wa si wa, a wa count step, allow. Ẹ vbe kẹmwẹ vbe ya ọkpọn ni vbe suẹ sẹ Eko. Ọ wẹ sẹ, Osanobua deba ẹe. Ye, te uwa ne ovbi gbe na, ẹ te uwa ya viẹ na. Ẹ o, I viẹ, I viẹ ba. I viẹ ba. Ye, emwi ughọghọ na khin na. Evo ghọghọ, ẹre nọ. I ro ruẹ wẹẹ, wa vbe kpa ban, ọ de kan kpa vbe ẹghẹ vbe owa na. Wẹ wa rrie iwinna nian, wa hiọ rre vbe ovbi ẹre, wẹ ke ọ ye la mu ogun. Wa vbe rre vbe ota wẹ bo khian vbe mwẹ. Wa kpa mwẹ, a i mẹ ọkpa khian ya. Ẹ i yo, ẹ tọ, ẹ te ima, ima wẹ ne u yo. Evo ghọghọ ẹre nọ, evo ghọghọ ne ọ ghọ ni sẹ. Ye, ya dobọ kpa. Ọse mwẹ rre evba ghẹ ẹsọhẹ. Ya khama ne ọ do wa gba, ọ wa rre yẹghẹ. Ọ ma, iran ghẹ ẹsọhẹ rre owa. Ẹhẹn, ọ ghẹ ẹsọhẹ ne uwa vbe mu rre na, ọ vbe ma. Ọkpa nẹ eva nọ, wẹ ghi ọmọmọ. Wa ghe otọ rrie owẹ ye, wa vbe zẹ khian, u vbe gba ovbi iyeke, u wọn owa ne u ke kpa. Ẹ kha ghe u kpa nẹ vbe idian, usodọ ni ne u ya viọ obọ ku ẹvbo, ẹ ya deba otu dan, ẹ lele ọse dan mu obọ. Ta otiti wẹ ya te na, ọmwa ni khin, ovbi uwẹ mẹ khin. Ẹhẹn, a rẹn ban. Ovbi ọkhan kpa vbe ẹghẹ ne ima i ye biẹ, ọ wẹ irẹn mwẹ igho, ọ wẹ irẹn na zuọ, ọ wẹ igho gha rre nẹ, ọ wẹ irẹn ma di iran rẹn egbe. Uwẹ rhie odọ na nian, igho khian vẹrre nian, ẹtin ugodo a na miẹn wa. Sokpan ẹ ghi igho ni sakan wẹ wa, ẹ ghi igho ni mu wẹ rria, ya ru emwi ne ọ ma khẹke ne u ru, emwi ne u ma ru dẹ ne u ya fi obọ yọ, a na vbe gberra evba, ọ ghẹ sẹ ọre. La wo wo. Iyobọ ne ọvbokhan ni ye ne ima kẹghẹ ne iran dee. A i mianmian. Ẹ mianmian ọvbokhan ni. Mu ẹmwẹ ne I ta na, ẹre ne u sẹ odọ ne u ya rrie okhuo ebo. Ẹgbẹe mwẹ họn. Vbe iye Nigeria ni khin, ẹghẹ ma ya rre Ẹdo ni khin, mẹ wa miẹn okhuo ne ọ wa fit mwẹ. U yerre wẹ ke emwa na kpa, ke owa kpa, ẹre ọvbokhan ni ya fit mwẹ. Ọ vbe sẹ odọ ni, igho a dọlọ yi, ọ fit mwẹ. U na rrie okhuo ebo, u na tie mwẹ wẹ, iye, I rrie okhuo ebo nẹ, okhuo ebo biẹ mẹ nẹ, ọ do vba mwẹ. Tie ma sẹ vberriọ na. Mẹ, Iyosa ne ọ ku ma yan nọ vbe kpakpa. Ẹse ne ẹsẹ ọre ru ne ima owa na. I khian sẹ ba mwẹ mẹ rhunmwuda, a mianmian amẹ ne ọ rrọọ ne ọmwa ya kọka. Ọ kakabọ wa ya ne imẹ nẹ, ọ ya ne ima nẹ. Ẹsẹ ọre ọmwa ne ya mianmian. Okhuo ne orhiọn mwẹ mu nọ, okhuo ẹre mwẹ nọ. Emwi kpa na agbọn na nian ya mẹ vbe sẹ ọre. Osanobua ye vberriọ. Vbene uwẹ ye vbe mẹ rhie mwẹ sẹ uwẹ ye. Eke ne uwa rhie aho ẹmwẹ ye ne u rhie yọ, eke ne ọ ye vbe ekhọe wẹ, u gie aho ẹmwẹ ọmwa, ọ ghẹ sẹ ọre, ọ vbe a rhie ọkpa ekhọe wẹ. U yerre wẹ okhuo eva ẹre u sẹ a ye dian. Mẹ i yuẹ ẹsẹ ọre ọvbokhan. Ma ọ, a la odaro khian. U fi obọ ya mẹ ne ọ roro. Emwi kemwi ne u fi obọ ye, ọ gha dọn na nuẹn. Odẹ ye kere ye. Ọse dan ghi dẹ odẹ. Okhuo dan ghi dẹ odẹ. Emwi ne ọ na mẹ na, a na i gie ọdọ ne imẹ wa kakabọ mwẹ. Sẹgbọvo, Osanobua deba. Sẹ. Wẹ ẹse. Wẹ ẹse kakabọ, da iya fo ne da egbe mwẹ na hia. Ẹse mwẹ ya kọn mwẹ wẹ, vbe ẹse ne uwẹ ru ne imẹ na, u na do rhie mwẹ hin uwẹ ogodogbọn na rre na. Wẹ ẹse mwẹ, wẹ ẹse, wẹ ẹse. Iye, Osa wẹ ẹse. I na miẹn nian wẹ Osanobua vbe rhie uwẹ emwi ya do ye, ọ do dere vbenian na. Emwi a vbe rinmwian uwẹ ne u lahọ, ma gha kpa nẹ ban nian, ima na ghi sẹ odọ nian. Wẹ wa ye erhunmwu yọ ọmọ su ima khian. Ọnii wa gbe koko vbọ rhunmwuda wẹ ẹvbo ebo, ọ ma easy. Erhunmwu yọ ọmọ vbe rre ọmọ, ẹ ma ya gaga khian vbe odọ. Kakabọ, uwẹ ma miẹn emwi ru, ma miẹn emwi ta wẹ na vbe tọ ni vbe ba ẹre. Ọmọ ne uwẹ rhie khian na, I lele ẹe khian, erha lele ẹe khian, wa vbe ọkpa gba khian. Ke uwẹ ne ọ do wẹ ẹse ne imẹ, e te imẹ khian la erhunmwu ne uwa, vbe a ghi ghe Osanobua iba na. Ọkpa nọ Osagbọvo ne ọ mwẹ. Lahọ, ẹ ye ekhue mu mwẹ, ẹ ye ekhue mu mwẹ, vbe mwẹ, lahọ. Diọnise, ah, ovbi asọn ya Diọnise. Iwosẹ ne I ye na, lahọ. Wa rhie ẹre vbene ọ rhie ovbi ye. Ọmwa ne ọ kue vbe miẹn uwa eva nian, uwa khe gbe, lahọ, lahọ. Ẹ fi eke gbe wa sẹ odọ ni, lahọ. Iye, Osanobua ne ọ vbe gie imẹ rre, ne I do khian mẹ ebe na yin uwa ore. Mẹ khian vbe ye ekhue mu Osanobua ni wẹ I do rhie ọwẹ a rrie ẹvbo ebo, I do hẹ yọ. Ẹo, ọnii ọ te sunu. Ma vbe ọkpakpa, ma vbe ọhan wa rrọọ. Ẹhẹn, de emwi hia na I vbe ma nẹ, iyẹn ọkpa ẹtin a di mẹ, mẹ na miẹn obọ ya ire. Ẹhẹn, ọnii nọ vbọ. Sokpan vbene ma gba kpa na, ma gba wa rrọọ. Ma ọ. Ee, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Ye. Ẹ viẹ. Ufo ghọghọ nọ. Irẹn wẹ a sẹ odọ nian, emwi ya vbe fi igho rriọ, emwi ya ma sọ na. Isẹ. A, vbene u ka na erhunmwu mẹ. Ivbi a ye nọ ne ya sẹ odọ. Irẹn mwẹ. Kọye. Diọnise, ah, Diọnise, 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 Diọnise. Ẹ wẹ mẹ ọba, ẹ ti lele mwẹ tiẹ nian. Diọnise, Diọnise. Irẹn. Iye. Emwi mwẹ. Odẹ rre, wẹ, ọ ke ma sẹ ku vbe na, na rhunmwuda asọn nẹ, ẹ ma kpa. O, wẹ, ya kpa. Iye, asọn odọ nẹ a tie o. Ee. Wa ko. Ihọn, wẹ sẹ, wẹ sẹ sa. Kọye. Obọ ẹla rre, ya kpa ẹdẹ, odẹ rre. Diọnise, Diọnise, Diọnise. Ya ma Diọnise. Diọnise. Moto ye. Jere, bye bye yo. Wa ko. Ma o. Wa rere o, wa rere o. O, o. See, Papa. Oga, no come call me. I no dey go. I no dey go. I no dey go. Leave me. Leave me. No come call me. That thing na rubbish na. The master is see me here. Okay, okay, boy. Get boy outside work, work, work. I no dey work again. I don tire. Mẹ ma wẹ vbe mu vbe nian. That for you. Vbene imẹ ji wa rẹn. Iwinna na mẹ họn ne mẹ wẹ guẹ nẹ. Wẹ ma kpa nian tie ẹre na wa ko. Na don dey play, dey play, dey play, no dey wẹ ni, no, man no don let you. Boy na gba agreement. Boy na gba agreement. So, okay, ovbi ẹre kere bana. Ẹ pesa wa kpe wẹ na ma rẹn na ya. Tell him not to hear. No be fa ko. Shut up, man. Go, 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 because I. That's why I quit my job. I have a wa ko no here. I don't know you. Wa ko wa to. Me not know you. Wẹ mẹ. Why you prefer to know? My me not by workshop. Just dey. But a boy ni, a boy ni, that boy ni, eh, that boy ni. I go post that boy for this workshop. Because I no want dey use my body to dey run for here. Wẹ ma vbe ni mẹ je na, ọmwa ne ọ i ku moto mẹ ghi khian, ẹ nọ dọlọ moto je. Mẹ ku moto ya, I ku moto fo nẹ. Ke ma gele mu moto ni kun rre, o ma, wẹ ma sọ. Oya, we moto akisana. Okay, moto ni biẹ ka yi kpangolo ya ni ya. Ah, ni. You dey waka for night. That means you dey do 24 hours, man, ma we moto so. Because you can't save our. I always ma kwa kana. Ni dey wa dey complain, eh? Around 12 in the midnight. Let me take you there. You are the best. You think, come. Ojo. Ojo. Ama mẹ wẹ winna guẹ nẹ, u ma na i wẹ wọ khian. And wẹ nọ te wa mu nọ kua keke ne mi ya te wa ru wẹ. I no know where I come talk. See, na two things involve, eh? A boy now, this new boy under one now. A boy ni azẹn nọ. A boy ni ma clear ọmọ ya khian. Ah, ya khian, ẹroro khua ọmọ. You don't know it, you don't know it. Vbene boy ni je, ya rere poison ẹ o. Ọni ọghe mẹ, ya rere ye ẹ. Make we poison that boy, make that boy die comot for this shop. Make we poison am. Ah. Wẹn na ya wẹ. Wa le fo. Ya wa ke camera je. Wẹ wa siri ni ye ba. Ya wa record. Ya so yo. A wa mu wa yo. Oi, wa yo. Igba na to ba fa lo so police. Mo kira mo ye fe. Wẹ na do question. To yourself, take put on. Imada. No, see, I take put on, ba. Imada stand wẹ. O make na post ẹ ye Facebook. Avbe iran ni wẹ social media ni, a miẹn kina miẹn ya ta lọ. Police na ere gbọ because when we can kina mo yan re o. Oh boy, get out from my face. So I will show them. We are still eye poison it. Comot for my face, come back and get it. When I not coming, no coming. I no dey work again. I say mechanic don tire me. I wan ya away business of it. Wa miẹn agbo wẹ na ya drop engine na wa ya rikọrọ. Nínú kan ẹ. Epa ne ọmọ ìwà wẹ tọkan, ọ boys ni gha ma gbọ kan ya, ọmọ ìwà yan ya rikọrọ. Ah, ọ epa ka rikọrọ na. Ina wa ye. Aye do wọ ye boy ni ke, small boy that like workshop na. Aye do wọ ye ke wẹ do am, do am, do am, do am, do am. Wa vbe kere mu ẹgbotọ. Allah, ita musa boy, go sa boy vbe die. Anybody no ni mu ẹgbotọ workshop na, you go see am, you go see am, you go see am, eh? You go see am, put pepper for your eye. You go carry your eye na oyo mo si go. Wa ku baba. Awẹ mọ ọmwa, ọna ọgba ma sa ye bo. Awẹ mọ ọmwa, awẹ mọ ọmwa ni mẹ vbe nuẹn, ọna ọgba ma sa ye bo. Wọ khin? Emwi rhọkpa i sẹ ọe. Ọ rhie omusọlọ efa gha dee. Wa wa ota, wa o, wa o, wọ da orhiọn ne uwẹ sẹ ọe. Wẹ emwi rhọkpa, a ka ya mwẹ ta lọ la. Ghe ne u si amẹ hẹ, evbare ruẹ, evbare gba wọ, wa o yi. A sẹ ọe. Iye ka tama wẹ ba, iye oyi rhọkpa sẹ ne a ru. Ah. Ee, ọma, u wọ yuẹ. Ọhọn wẹn, ovbi evbare, ọhọn ọkpa ni evbare, evbare rre evba. Wọn. Awẹ mọ ọmwa, ọna ọgba ma sa ye bo. Awẹ mọ ọmwa. Wẹ orhiọn mwẹ, wẹ ukpọn ni mẹ ya ye egbe, emwi biẹ mwẹ kue ghọ ma kue, a mu must marry you. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ma lele o, a deghẹ a mwẹ igho. Ẹsẹ ẹvbo khin, uwa ya rre sin ayọn ni rhie wọn da iwọn obọ ma wọn, vbe ọ sunu ma like ra? Wa vbe yo ivbe khọn abi Osa ẹkhọn i nọ, vbe ọ sunu vbọ khin? Unu wẹ ghi do gbe pẹpẹpẹpẹpẹ. Osa ẹkhọn. Ne ọ na dobọ break vbe a te, ọ wọ break. Ẹ mẹ ghe na, enu du ọ. A khian vbe odọ. Ọ ye pants. Osa ẹkhọn travel. Ọkpa yẹn do rre. Uwẹ, Osa ẹkhọn travel. Ọ si ẹre ne uwẹ na, fe uwẹ, appearance uwẹ na wa ye na ebọn ọdọ ne ovẹn gbe na. I? Osa ẹkhọn travel, ọ si ẹre wẹ mẹ na te wẹ mọti mẹ rhie ne uwẹ si. Mẹ wẹ te emwi ọ sunu da ighẹ oghian ghi, oghian miẹn accident, ọ wa vbe. Isha! Sọkẹn, wa gbe wa. Imẹ obọ ya gbe wa, ma eke na. Ọ na guan vberriọ ni hẹ. Hey, e love ne giẹn, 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 giẹn. I, ọ gha salọ kpakpakpa vbene I kpa ba. I, mẹ mẹ ghẹ love rhiẹnrhiẹn vbenian na. La khian vbe odọ. Ẹhẹn. Ọmwa wa tẹ mwa gbọnma, erriọ uwa dẹgbe, uwa mu yo mu, erriọ uwa mu yo, ukẹ emwi ne ọ sunu uwa mu egbe otọ. Ah, oghọ easy. Ọ ma easy o. Ọmwa ni ka wa miẹn dẹdẹ gbe, do kpa egbe mama miẹn egbe. Ẹn. Ọ i rhie unu ikpẹdẹ ne ọ hin na nẹ, mẹ ya okẹn, ne ọ ya travel. Ẹn. A yẹn ukpo nian, dẹgbe ya okẹn. Oh, wa show. Ghẹ dẹ ọnii nẹ, ne uwẹ vbe VC, ọ ma kpẹ ne uwa rẹn gbe, ovbe mu fua vbe ẹgbo. Iran bun gbe tẹn mwẹ, ya i do rhie ọkpa, ọ mudia ye queue, de obọ ni, de kene ni kẹkhẹ lala wa, ọnii esin. Ọ na khare iran kua. Ẹ na khare iran kua ye mwẹ. I, I ma ghẹ rhie love rhiẹnrhiẹn. Ọ kpe ne imẹ a sunu. Ẹn, la wa rhie mọti na mẹ, ne u miẹn ghe ya ru yo. Na wẹ rhie mọti mẹ. Emọti kẹkan ne u dẹ mẹ, ọ wa vbe da na. Emwi da gbe. Emọti a kha na. Emwi da gbe Sọkẹn. Ẹn, okay. E love. Ọ gha họn. Nene emọti nẹ vbe rhiẹnrhiẹn na, a rẹn eke ne u na vbe dẹ. Ẹn, do mu gie sa ẹkhọ, mu gie zẹ sugar ye ruẹ. Obun wẹ nọ, wẹ na nọ mu. E love rhiẹnrhiẹn o. A te emwi ne ọ ma khian fi wẹ. Na do. Hey, love, ọ gha tọn giogiogio vbene jollof rice. Date mẹ a ye owa sin mẹ kpa nẹ, ha mi ye mwẹ na wẹ ọse mwẹ gha Sọkẹn na wẹ ọ birthday, ọnii mẹ ya ko fiẹ fua. Ẹ gha to ghe vberriọ. Uwu ọmọmọ nian, eke ne u rhie, do vbe u tama ẹn wẹ ghe eke ne I rhie o. Han? Phone mwẹ ring, ma ma. Ọmọ bọ tama ọ ma fi owẹ, owẹn rri. Hello? Ah, ẹ si owẹn rri na. Aguan. Ah! Sa khọ vbọ ye? Ye, u yẹn sẹ wẹ bo nẹ. Igo. Sẹ ẹkhọe. Emwi mwẹ o, ẹsọ ẹre emwa na do tuọ mwẹ. Ọtana, ẹvbo ebo wẹ gele wa ye na, ẹvbo ebo wẹ na wi mẹ guan na. Ijo, e brother ni wo ne uwa gba kpa. Ghe mwẹ, ghe mwẹ. Sẹ ẹkhọe, kọ vbe mwẹ, wa ma mẹ. Uwu ọrre egbe. Ọ si ẹre na tama wẹ, vbe ẹdẹ, na tama wẹ, na wẹ ne I vbe gualọ ekhue rhie nuẹn, ne u gha salọ ẹre vbe odẹ. Iye. Oh. Heo, kọ vbe mwẹ. Ee. Ọma. Sa ẹghẹ mudia ghẹ efian, ghẹ efian. Wo vbe, vbe vbe rre ẹvbo. U miẹn ebo vbe odọ. Ate, eja. Ẹ wẹ bọ yo na. Gu iran mu picture, gu iran mu picture, u send ẹ gu mwẹ. Hey, ọma wa ẹko, ẹ wẹ mwẹ wọn. Ọma. Kọ. Ma Rosa bọ, ya gba ru. Ọ khian ovbi ẹre mwẹ, iyare iyare o. Ẹ lọghọ wẹ hiehie. Eo, oko vbe ẹghẹ ovbi mwẹ ẹvbo ebo. Iyakate nian. Gọre. Ighọghọ nuẹn. Ivbi ighọghọ nuẹn vbe ivbi mwẹ. Ya ku iwẹ nẹ, ah. Ẹre egbe, iye ko do a rhuan vbe ukpọn ni na, a fi ẹre dia do fi ẹre dia. Oko mwẹ o. Ẹ vbe do gba ni gele, ọ vbe do fi ẹre ọmwa o. A fi ẹre ọmwa o, iya. Ọ ghi vbe la ẹvbo ebo. Ovbi ọgha sọn na wa la egbe. Oi, vbene nọ. Hello? Hello, Sakhọe. Ovbi mwẹ, ovbi ẹre. Imẹ te wa vbe sẹ ẹvbo ebo na, I vbe diguẹ te wa wẹ, "Good morning, ma." Uwẹ. Egbe wa rran mwẹ, imẹ a te ladian na, ya rhulẹ sẹ odọ ye mu uwa. Uwẹ. Ẹsọhẹ. Ẹhẹn, la wo uwẹ call Ẹsọhẹ ni. Lahọ, ẹ fail u ma call ẹre, ọvbokhan esi, ọvbokhan ni khin. Ma họn, wẹ wẹ nọ wi. Wa rhie emwi nẹ ne ọ rhie gu mwẹ. I, wa na miẹn igho yi mwẹ. O, usun iwinna nẹ. Iwinna wa kẹ vbe odọ o, Osanobua wẹ ẹse. U ghi gbe igho vbe egbe iwinna ni o. Uwẹ emwi ne u gu ẹkpa vbe owa nian, a wa rhie ọghọ nene ọ yan iwinna, a rherhe a si iwinna. Ma họn, ẹ late ye iwinna o. Emwi na khin na vbe fian mwẹ call na. Ah! Oyerele. Hello? Ẹhẹn. Wẹ, ihọn nẹ, wa rhie igho nẹ ne ọ rhie gu mwẹ. Osanobua deba ruẹ mwẹ. Uwẹ emwi ne I ta egbe iwinna ni. Ma họn, kọ ovbi mwẹ. Uwẹ ẹse o, uwẹ ẹse, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe. Ọ ma, ya, I wi rhie odọ ye mu uwa hẹn ne I wi rhie. Kọ ovbi mwẹ, wẹ ẹse, Osanobua deba ruẹ o. U gbe o. Egbe wa rhan mwẹ, talẹ mwẹ rrọọ. Egbe rhan mwẹ mwẹ. Koyọ, ẹo, I ghi muẹn o, ọ ni sẹ nian. Kọ ovbi mwẹ, wa ẹko, mu aro yọ o. I ya sẹ odọ ye Osagbọvo vbe I ya khuẹ. Ma, ya vbe yo, ya vbe wa call mwẹ, ya vbe khama mwẹ vbene ima wẹ vbe khian ẹre. Ọ ma nian, bye bye o. Bye bye. Osagbọvo do wa miẹn o. Kọ. Ọmọ, ọmọ esi. Ai, kika. Wa ya. Ye mẹ yi mwẹ o. Ẹ i ghe na. Ọna ẹ. Mẹ Bright nọ nian. Ẹ Bright. Ẹ ye ye o. I Bright. Kọye. Ẹ ye obo fi ọmwa werriẹ a. Kọye, vbe emwi yẹn vbe ye. Wẹ ye rre ẹvbo na? Ọ ma vbe kpẹ gbe ni rre, ọ ma sọsọ leva. Iye mwẹ o, Bright o. I wa khian yo khian rre. Kọye mwẹ. Kọye. Bright. Ego. Kọye. Obọ fi wẹ rrie, wẹ do mose mose. A ma rre nẹ, te Osanobua nọ. Mo na yan rre. Ewo! Eke na he ni ghẹ ni laghe. U gele wa Bright fo. Kọye, wẹ se. Iyo, kọye mwẹ o. Iyo. Iyuẹ vbo? Ọrọre uwa egbe rran. Wẹ vbe tuẹn. Ẹye. Kọye mwẹ o. Kọye. Kọ. Kọye. Ehe, ye. Uzọ la nọ gberra. I na dekun wẹ ghẹ sẹ ọre. Ovbi nokhuo. So, Ke te a te mwẹ, a wẹ ọmwa ma rhunmwuda mẹ, mẹ rhie okhuo vbe ẹvbo ebo odọ. Yo ni wa settle down vbe Nigeria. Okay. Sokpan ẹmwẹ ikpọ nọ zẹ ma mwẹ, ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹmwata. Ọ na zẹ vbe kpọ ma wẹ. Ọ ma emwi nọ. Awa. U tama uwẹ ẹmwẹ, ọ na zẹ vbe kpọ ma wẹ. Ẹ wa gu mwẹ guan wa. Ọ emwi a. O, emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn, ne ọ rhiẹnrhiẹn, uwẹ na wọn. Ẹre ẹhin unu rre. Ẹre ẹhin unu rre nẹ. A vbe wa. Ama, I ya sẹ owa, I gha guẹ guan. Okay. Wọn. Wẹ si. Wa unu sẹ owa, ma wa mwẹ. Ah, iyọn ye. Wa unu sẹ owa mwẹ. Afianma rọ ye, ya rre. Sẹ owa mwẹ. Ya rre, wẹ si. Bright, emwi ne u viọ ka obọ rre viọ gu mwẹ. Ya viọ rre, emwi ya rọ ye. Ne uwẹ na mose na. Ya sẹ egbe ego rrie orhu, rrie gu mwẹ, Bright. Ya viọ rre, kọye. Ọ ma rẹn, khian zẹ kpẹ o. Kọye. Wẹ si. Bright o, u mose a. Iye wan. See me. Kọe. Ẹrẹgbe, ya khama ọnrẹn ọkpa na tie vbe a te kha. Iyo Osanobua. Iyo wa vbe fọjọ vbe nẹ banbanna banbanna. Wẹ guẹgbe. Mẹ te le vbe oko wa odọ, ẹ na wẹ ni, I vbe tulẹ mu si ba, ma vbe wẹ vbe de vbe odẹ. Wẹ vbe vba. Gọre. U vbe fo vbe uko ni. A ma rri evbare akpa 440. Kọ. I ya yọ Osa ha tie wẹ. Kakabọ vbe mwẹ. Ọ tie mwẹ. Rhunmwuda ọ gie mwẹ uhunmwu so guẹ. Ẹhẹn. Ọ tie mwẹ. Ẹ na wẹ ne I zẹgẹ sẹ dia, rhunmwuda iye mwẹ rẹn gie mẹ obọ, ẹ na wẹ ọmọ. Yẹghẹ. A kakabọ wa gu mwẹ guan, ẹ ya mọ ya guan. Ọmọ. Sa ẹkhọe nọ. Ọni rre nọ. Ena ya. Iye. Ọmọ ọkpa. Iya, ọ wẹ ọkpa. Iye, a wẹ ne I do suẹn da, iye mwẹ kọ gie mwẹ uhunmwu. Dọ vbe rriọ wẹ guẹ. Iya, ọ rhie gu mwẹ vbene obọ sẹ nian. Ọ vbe rhie guẹ. Kọ. Ọmọ, wẹ a tu lẹ mu rhie na tota. Tota ne sẹ kọ ya kpa rhie, mọ ọkpa vbe emọ rre emwa. Ah, ọ nẹ, ọ tie mwẹ, ọ nọ mwẹ wẹ, wẹ kuere, I wu rre, I khama ẹvbo wa rre, 3 minutes nọ. I te se mwa. U se mwa, baba nọ kpa. Ẹhẹn. Ah, u vbe tota. Iyẹn ghe tọgie, u vbe tota kherhe. Ah? U gu mwẹ le erhunmwu ne ọmọ vbe ovbi mwẹ. I ma kakama wẹ ban. I na wẹ, ya tama wẹ nene khian khuẹn. A te ka. A ma vbe rre nana. Ọ rre nẹ. Osa ekhọe ne u vbe mwẹ o. Osa ekhọe ne u vbe mwẹ o. Ghe ọmọ o. Ao! Iye Osa ekhọe number one. Osa ekhọe. Agbọn a ma wẹ. Isẹ. Agbọn a ma wẹ mwẹ ni. Isẹ. Ọ yọ ọkpa wẹ ọ gha ma, ọ gha ye eva wẹ ọ gha ma. Eghian ghi fi obọ yọ agbọn. Ah! His life will never cut short. Ẹ vbe gie mwẹ vbe zebo. Isẹ. Wa isẹ. Jesu ne ogie. Mudia kẹ mẹ keke ne ọ rhirhi a ye. Iwinna ne iran tie ẹre yi ne ọ na winna na, ẹ gie ebo khuẹ, ẹ gie azẹn vbe oso, ẹ gie iran ye amadan. Isẹ. Oghọghọ oghọghọ ma khian miẹn. Isẹ. Erhunmwu ni na nẹ, ẹ i vbe na ne ovbi mwẹ rhunmwuda wẹ vbe ma gbe vbe egbe imẹ. Isẹ. Mẹ tobọ imẹ nọ ne ọ vbe biẹ nene Osa ekhọe, imẹ a rhie ọmọ. Isẹ. Ọmwa ne ọ wẹ ne irẹn rhie ọmọ, otọ na gha rhan, iye owẹ rhie lọ edi. Ọ wẹ irẹn wu wa na. La wo wo. Dọ i tie wẹ vbe na di mọ i tie, ya khama emwi ne iran tama. U vbe gu mwẹ tama ẹre wẹ, I diguẹ vbe edian o, I wa ghọghọ, wẹ Osanobua yọ obọ o, wẹ sẹ ovbi mwẹ, Ọ ma ye, wẹ sẹ. U te kpa, mudia mwẹ. Okere, iye Osa ekhọe i vbe ke igho, iye. Ew! Iye. Ovbi mwẹ wẹ vbe yọ na vbe de mọti. Iya. Last year, ọghomwẹ gue mwẹ. Ọ vbe de ọghomwẹ mẹ nian. Ah. Ẹmwẹ nọ na. Uwẹ. Egbe ne uwẹ ne a ru na ẹdẹ wẹ, wa wẹ, ohu a mu mwẹ. Ẹgie o mu. Ẹgie ma ẹwẹ do gui o. Don't let me vex. Yeah. Iye ni Osa ekhọe vbe de guẹ nọ, ọ na vbe rhie mẹ vbe uwẹ. Wẹ so do a. Mẹ emwi ne ugbẹn ye ne imẹ. De vbene uwẹ wi ọkpa ẹre mwẹ. De vbene a miẹn na wẹ Osa ekhọe na gele kpa. I ma miẹn ne ọ do gha sobọ vbe onurho. Ughẹghẹ ohiogbo khian mwa. Miẹn emwi mwẹ ne u ya de mọti. Oh, yes, yeah. Oyoba ọwẹ, ọwẹ, ọwẹ. Efilẹ, ẹko a sẹ vbọ kia. Gbọni ni mẹ ma. Ye. Wọ enu ya de mọ tie mi rẹ. Wẹ sẹ. Igue, wẹ sẹ. Kpaegbe ọnu vbe kpọnmwẹ mwẹ yi a. Kọ wẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Ọ ma ya zẹgẹ do sẹ owa, do ta nẹ nọ, ya dẹgbe sẹ dian. I ma ti rre vbe ota, wẹ vbe evba khuẹ. I te mu evbare ye rẹ. Ye la. Ikogi. Ọhọn nọ gha kpo okuta, si a ya khuẹ ya rre do rhie ota nẹ. Uvbe. Ya rre ota nẹ. Wọn. Ẹ ghe ne kpa. So, ẹ ghe ne Osa kọkpa na rre owa, owa wẹ na gba rrie evbare. Ya. Ne ọ ya vbe kpa, u vbe gun mwẹ vbe tota wẹ ne ọ vbe rrie evbare. Ọ ma re khian zẹkpẹ. Ọ ma mwẹ wẹ iyuẹ do. Kọ vbe mwẹ. Hello. Hello. Ẹhẹn, mẹ nọ, Musa yi. Wa gu mwẹ guan. Sẹkhuẹ. Yi, sẹkhuẹ. Oye. Ovbi ẹre ye, mẹ gualọ uwẹ sẹ owa, u rre owa. Ẹvbo ebo. Aho, mudia, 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 mudia. Uwẹ ba ta, ebi te uwẹ fi mẹ ẹki na. Ẹvbo ebo. Osa ekhọe, wa mu mẹ fua vberriọ. Osa ekhọe ẹrriọ na, wẹ ima ẹvbo koko vbe a fi wheelbarrow uwẹ ki. Osa ekhọe. Iji. International number nọ. Osa ekhọe. Ah, vbe odọ vbe ye? Okay, ọ ma, e number wẹ na khian. Okay. Mẹ a wa save na yan. Mẹ a ye number na tie uwẹ. Anighi o, la owa nọ khian, ma gu gate. Kọe. Ee, Betty. Kọe. Kọe nẹ o. Kọe. Kọe. Ebe u vbe ka e. Ọmọ kia. Kọe. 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 Emwi ẹre ye ẹre dia. Ẹgu ima vbe ba kẹrẹ ra de, eni wa vbe viọ rre, wa vbe a ru lẹgiẹgiẹ igha ne emwa khian. Kọe. Kọe, dia vbe ye. Ẹsọ ẹre uwa. Ẹ, ọre uwa ni. Sẹ! Sẹ! Ma. Kọe. Ẹsọ. Ọ ma dọghe Bright. Hi, Bright. Iran Bright ya. Brother, yẹn wẹ dia? Kọ brother, wẹ mwẹ a? Uwẹ guan dọn mwẹ. Ẹsọe. U ma rẹn. Ẹsọe. U ma rẹn. Ẹdẹ ne u miẹn ọnrẹn vbe odọ na guọghọ na ru ye. U ma rẹn. Ẹsọe. Ẹsọe. Iye, u ma rẹn. Ẹsọe, a gha rẹn wẹ, ẹgbe mwẹ. Ẹsọe. Ọ da rẹ kọlọ gbe. U miẹn emwi ne ọ ma vbe na, u ma rẹn Ẹsọe. A? Ọ gha gbe emwi kẹkẹ ne u mu khian ni ne ọ wa rẹn. A gbe emwi kẹkẹ ne ọ ma ma ni. Igho ole wheelbarrow ne u mu khian ni. U gha rẹn. Ne u sẹ ye ẹwu ni. Ne u sẹ wia lele. Ọ khian usi avẹ khian yọ, khian vbe la agbẹtẹ. Sọe. Asiyọkhọ ru lọ wuri ihan wuyi. Sọe. Iye sẹ a. Ọ wẹ ima mwẹ, afianma rrọọ. Mẹ ma ghe rhunmwuda ọna wẹ na tie mwẹ. De te wa ghe rhunmwuda ọna na tie mwẹ, uwu ovbi ọna tie mwẹ, ba ya wa ẹko dẹgbe yan obọ nẹ, wẹ wa vbiẹ. Do a tie mwẹ rhunmwuda emwi ne ọ ma khian na. Sọe! Sọe, mẹ wẹ ko kpasẹ emwi ne ọ ma khian sọe. Ẹhẹn, a tete wa te ni ye ghi ye. Ọwọ ne wẹ khian ni san. Ọ ma. A wa gbe. Ne bu a rrie rọ kẹdẹ do. Ẹgui mẹ Bright. Afianma rrọọ ye. Afianma rrọọ ye. Ẹgui. Ẹgbukhuo, I ya gu ẹre guan. Ọmwa ni do. Ọmwa wa sọ gbe. Wẹ se, wẹ se o. Wẹ se, wẹ se. Ọ. Ẹsọ na bọ egbe kpa si mi ra. Ẹsọ mi a da zẹ. Ẹsọ mi a da zẹ. Iye mi, Nusa ye ẹwu ni. Nusa ye ẹwu ni, wa ni ye na oko ni. Ẹsọ ẹ, ọ si ugbẹn a wẹ ya ye uhunmwu khiẹ. Ee, ukutu gẹ vbe ba, ebẹrẹ rọ gbe. Ọ ye uhunmwu khiẹ mẹ, uhunmwu dan ma ma ni. Ẹkẹkẹ. Yeah, okay, that's very good. Dọmọ sir. Vbe mẹ ye. Ọ wa sir. Hello, dear. Dọmọ sir. Yeah. Lahọ sir, ma te gualọ Mister Aghahowa sir. Mister Aghahowa. Yes sir. What did you have trouble? No, no. Stop. Okay, thank God. You know one Mister Agbons? Agbons. It's my friend, you know. Oh, beautiful. It's my kind friend. We learned that we do sign a short in a banking man. And for the past few months, ọ ma i really return, and the money, the interest is huge, yielding and no payment at all. Ajima de, anywhere, no, yes, Ajima de, sir. I go say, pay, I pay interest back to the bank. Okay. I didn't know. No update. Are you sure? Yes, yes. But I can't anyway. You may really know because there's, you might, we might not inform you when, because after now, there's another latest development. Maybe we don't know what the bank will now say. Okay, you might get, you might not get away. That in few time, may you pay, may do opposite. Or you might do come already, sir. Yes, sir. No problem, sir. Ma, wa tu ta, o wa la, ni. Dọmọ. Agbọn si din. Agbọn si din. E agbọn si agbe wan ye vbe obọ. Ba mwẹ si. Agbọn si pay return back to the bank. Ẹ pay interest to the bank. Let me just call him. Wákàtí ẹnẹ. Ọmwa ne uwẹ wẹ sẹ na vbe ẹdẹlẹ, sẹtin te uwẹ mu vbe ẹdẹ na khuẹ. Wẹ ne ọ mwẹ iyobọ, lahọ ne u rhie ne etẹn, u do rhie ọkpa gha fi vbe ẹvbo, ma miẹn ghe u sẹ yeye. Dan, a ma ẹdẹ na kuẹ. Dọmọ, la gu mwẹ guan. Ẹmwẹ sẹ nọ na hin. I bros Ẹgbovo dọmọ, kọ brother Ẹgbevo, ma wa ma kpọnmwẹ Osanobua. Osa ẹkhọe vbo? Vbọ ru? Iran arrest vbọ ru? Ah ah, iran wẹ emwi ru ivbi si iwinna, ayọn ọkpa gha rrie ẹo. Ọnii ọkpa vbọ, brother, Osa ẹkhọe ẹra, ya I wa siẹn ọnii nẹ ẹra. Iye rre owa. O, ya tama ẹre ne a vbe khuẹn emwi, ọ ma rẹn nẹ. O, ne a vbe khuẹn wahala. Ya wẹ ne I werriegbe ya tama ẹre nẹ, emwa na ye uhunmwu iye mwẹ gie mwẹ, mwẹ wa vbe nọ ẹre na. Ọnii ne ọ ghẹ wa vbe rrọọ egbe. Then, abi ne I wa khian vbe ota nẹ, ya khama eba na, e wahala wa vbe nọ eve. Ota nẹ wa khian ni ka rhie uhunmwu iye mwẹ gie mwẹ. Ah, na khuẹn emwi na Osanobua. Iye rre owa. Ye. Ye. Mẹ nọ. Wa vbe iyuẹ vbe mẹ egbe nẹ. Ẹ mẹ vbe okhuo ni. Ẹ, vbe sunu a, wẹ dẹ ma vbe uhunmwu. Ye egbe wa wọ mwẹ. I gha le evba vbe uko ni ban. Mẹ rẹn fo mwẹ, ọ ring vbe ipalọ na, ọ ma ne I ya ghe ọmwa nọ kọ. Mẹ si evba ni na, ne ọ mu Osa ẹkhọe rrie ẹvbo ebo ne ọ ghe Osa Ẹgbovo. Ẹ, vbe ọ sunu, ovbi mwẹ vbe egbe rran, irẹn tie uwẹ a? Ye egbe rran. Sokpan wẹ police muẹn vbe odọ ni. Ẹ, Osa Ẹgbovo police mu a? Ọ wẹ emwi wu ivbi si iwinna iran. Ne ọ yan si iwinna wa rre na, ma vbene emwi ya wiẹ, a ma nene emwi ne ọ wi, mẹ ma emwi ne ọ kue ya ta, but ọkpa ni wa wẹ ne ọ yan si iwinna ye police mu Osaẹkhọe vbe ẹvbo ebo. Osaẹkhọe ne ovbi mẹ. Vbọ hin? E police ọ muẹn. Ẹhẹn. E police. E police. Ọnise, Ọnise. Ọnise, oh, ye. E police. Ọna taba, I wa wẹ ba na wẹ ma ni tama wẹ. E police mu. E police mu. Ladian na wa ege ma ni rhie do adamwẹ, ọni do a ghe nọ ma. Police mu. E police mu ọmọ. Ije. Ah, Ọnise, na wa. E police mu ọmọ. Ije. Ego, ege ma ni rhie do adamwẹ. Ah. Ọnise. Ah. Gia rrie owa. E police. Gia rrie owa. Ọnise. Ije. Gia rrie owa. Gbagbe. Imọ ni, ye ti kpaba na re. Ye ti kpaba na re. Ye uwẹ vbe yan na. Ije. Uwẹ gie rhie do adamwẹ. Wẹ họn ẹmwẹ ọnii ke do a dee. Emwi ne ọ ya sẹ mwẹ na. Ọ ma he tie mwẹ. Osagbọvo tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, emwa ghẹ ẹvbo ebo, ọmwa ne iran rhirhi arrest, iran ku ne ọ call uwa. Osagbọvo i call mẹ ke do a dee, mẹ ma rẹn Osaẹkhọe. Nene Osagbọvo, irẹn call ẹre odọ. I ma dẹ, ọnii ọkpa, I ma yerre ya nọ ẹn. Osaẹkhọe ye call uwẹ nene ne ọ ya sẹ mwẹ. Ọ ma call uwẹ. Iwi. Iwi. Ya ghi rhie vbe ẹre ke dee. Rhunmwuda mẹ rẹn wẹẹ, Osaẹkhọe ne ovbi mwẹ. Ẹra. Ọ rre Nigeria, ovbi oguẹ ẹre ma sẹ vberriọ, ọ ma rra dẹ. Ovbi mwẹ ma rra dẹ. Vbene u sẹ si ma sẹ ọ ke do kpa rrie ẹvbo ebo, ọ ma rra dẹ. Uwa vbe zẹ gbe ima vbe owa na, ma i mu ẹko rre otọ, ma i lovbiẹ vberriọ. Dọra, ediọn na suẹn, ẹyẹn. Mẹ Osanobua ne imẹ ga, irẹn ọkpa ọ khian te miẹn fan. I khian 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 mwẹ nian ni bu ẹre a khian. Ee. Uwẹ viẹ. Egbe wọ mwẹ. Osagbọvo khama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, eghẹ ẹvbo ebo, ẹ i gha kherhe, iran ọwẹ police gha mu ọmwa ye gha vbe odọ nii, ẹ na yo rre vbe na gha khuẹ. Ọnii ọ siẹ ne I na viẹ. Ọ vbe tama mwẹ sẹrriọ, ọ wẹ ẹdẹ ne nene emwi wi vbe isi iwinna, ọ wẹ Osaẹkhọe irẹn ọkpa gha rre iwinna vbe ẹdọ. Irẹn ghẹ ra egbe wẹ mẹ, mẹ kene ne a ya ke dee yeye. Wẹ ghẹ ghi viẹ. Emwikemwi ne eghian rhirhi a mwamwa, mẹ rẹn wẹ Osanobua zẹ vbe ye iran gbe, ọ gba agbobọ ye iran. Ghẹ ghi viẹ ovbi mwẹ, mẹ te wẹ gu Osanobua. Wẹ gu Osanobua nian. Ah, wẹ a gele rẹn wẹ gu Osanobua, mẹ ke yayi ni. U deba mwẹ iran la erhunmwu. Deba mwẹ iran la erhunmwu ovbi mwẹ. Deba mwẹ iran la erhunmwu, wa emwi ọkpa ne Osanobua. Ọnise. Deba mwẹ iran la erhunmwu, wa deba mwẹ la erhunmwu. Ọnise. Ọ ladian vbe gha nọ ye ni. Ọnise. Iye ọkpa kẹ ti rhie ladian, ọgbẹe rhie ladian, okhuo rhie ladian. Ọnise. Osanobua gha mudia kẹrẹ ọ ladian. Ọnise. Saekhọe, Saekhọe. Ọnise na. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, Ọnise na o. Ẹ i viẹ mwẹ. Ẹ i viẹ ne ọ vbe ya ro yo. Ah. Iyọn. Ẹ i viẹ mwẹ. Hey. Sorry. Tie wẹ. Tie wẹ. Zẹ vbe iyọmọ ne ọ gualọ la odaro ne ovbi ẹre. I na tie wẹ. Okhuo ni ghẹ e Bright. I wa rẹn sẹ owa. Ne irẹn ẹre ye, adazẹ ọmwa esisi ẹre iran khin. Ọvbokhan ne ọ ma nọ, u gha rẹn oya rriọ ruẹ. A miẹn iye ọmọ ne ọ wo ne ọ mu a de fi erhẹn. Iye ọmọ ọkpa rrọọ ne ọ na erhunmwu vbe iran de fi erhẹn. Ra ne ọ ke erhẹn la uwawa. A miẹn iye ọmọ ne ọ rẹn ruẹ. U gha rẹn ọvbokhan ni egbe gha khọ ruẹ. Iran ọnrẹn sẹ owa. Adazẹ nọ. U guan fo nẹ? A guan fo. A guan fo. Ọmọ. Danmwehọ, irẹn wẹ, erha uwẹ vbe imẹ ọmwa erha uwẹ. Ẹ i tọ gha guẹ, ọ ma guẹ. Ma wa gba rrie oya, ma wa gba sẹ osẹ. Usun, eni rre usun ne ọ ma gie ẹtọ, usẹ bu gbe. A ke miẹn Osanobua vbe do mwẹ ẹse na nian, emwi kherhe, Osanobua vbe emwi kherhe mẹ. Osa ọmọ, Osa ọvbokhan, igho ọghọyọ, ọmọ Osanobua. Eni usun usẹ ne erha uwẹ sẹ ni, oya bu gbe nọ re, ọ si ne ọ ma tọ. Ma rẹn emwi kha rẹn, I ma ho ne u rebuild ọra in time. Lahọ, lahọ, wo. Iye, te emwi ọghe owa tie mwẹ baba, ha? U bẹghe vbe mwẹ na, I wa rhan ye otọ. Ma vbe nọ na wa vbe Bright ni, eh? Ọ wa gbe ọba. U ma dẹ emwi ne ọ vbe ghi tama, ọ na wẹ vbe de Bright wa na tie mwẹ. Ẹ o ye mudia o. E Bright, irẹn yi, uwẹ yi mẹ ya mọ mwẹ igho vbe obọ ẹre a? Te uwẹ yi mẹ mọ mwẹ igho vbe obọ Bright a? Ẹhẹn, wa i na ye mu ekpokpo mwẹ. I ma wẹ mu ẹn. Ha? I ma wẹ vbe Bright. So, ẹse vbe ẹre, ọmwa ni wẹ mu ẹn, ọ, Osa ẹkhọe. Ah, I ka ha ma wẹ. Gu mwẹ wa ko mu orhiọn mwẹ sotọ vbe fẹn ọkpa. I ma ho ne a ha orhiọn yo, ha orhiọn rre. Ah, ẹ ye vbe Bright kpokpo mwẹ o. Mẹ ma ghẹ vbe Bright wa, u tie mwẹ baba. Ma miẹn evba ni wa kua eba, I wa ya gu ẹre mu evba ni, ẹhẹn dẹ gbe ya fo nẹ, mẹ ru de Bright na tie mwẹ. Ah, ya họn emwi. Ẹ gu ikpa suẹ a, dọlẹ mọ ma gbọn tie mwẹ baba na, ya ka kẹ mẹ. Ọ ma ye mwẹ, vbene imẹ ye, nene uhunmwu ọkalawa ne u mu khian ni, uhunmwu isusu ni, ne usẹ ye ẹre wu ni, usẹ gbe pada ye aro ni, ọ gha rre wẹ iran do mu igho ye uwẹ uhunmwu, vbe mẹ ye, mẹ ota mẹ ghi ye ọmọ, a wa ghua. Mẹ gue la evba ma wẹ, a na wẹ yi. A gua, emwi ne ogun kha sẹ egbe ma to. Ẹni mẹ ta vbe te erha uwẹ han mi, vbe te erha uwẹ han mi obọ. Mẹ ota mẹ ghi ye ọmọ. U ya gualọ iyọvbe, ya dọti iyọvbe, vbene a vbe ya dọti ọmọ, vbe ya dọti iye. Ẹ ma rẹn wẹ u dishi. A gua. Ide o, nọ hin. Sorry. Oye. Oye, oye. Wa gualọ wa ru. A wẹ do miẹn. Ẹ mọ do miẹn. Iye mwẹ ne customer wẹ ọ do a miẹn ẹre owa rrie ẹki. Sẹ ẹ i ru enian na. So, I ru emwi ruẹ, I rhirhi ruẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Hin? Wẹ wẹ briki rre, wa ku ye obọ na ta ẹse. Vbene I wa rre na, process your paper, I mu wẹ lele egbe ye, mu wẹ kpa ẹmwẹ na rre, a gba ya rre ẹvbo otọ. Ọ lahọ. Vbene uwa ta ẹse na. So, I wẹ mwẹ wẹ, I ho ne I rhie wẹ zẹ emwa mwẹ, I wẹ ebe do mu ya rrie ẹvbo. Owa ne emwi ye, a na ye mwẹ ẹvbo ebo do ya zẹ oghagha. Ẹ o, vbene ovbi iye mẹ na wa sẹ na nian, wẹ ghẹ owa na khin owa ne ọmwa vbe na gbe ọmwa. De ẹvbo ebo khẹn mẹ na yo. Unu eva ya khama iye mwẹ, baba na mu mwẹ sẹ ẹvbo ebo nii nẹ. Lare, wẹ ne uwẹ a ko gbe ima wẹ, wẹ ne I si ehọ ma wẹ. I mwẹ ọmwa vbe ẹdagbọn mwẹ, Bright. Ya gu ima wẹ mwẹ wẹ, I ma de like wẹ at all. Ah, wẹ mwẹ vbe a gu wẹ guan. Sorry. Ẹ i vberriọ ni. I gu mwẹ ẹdagbọn wẹ, sokpan u ma rẹn ọmwa ọdọ. Ẹmwẹ marriage a guan kan na. So, we wan dey talk. Bright, ọyọn ọkpa nọ. Ẹdẹ ọ ya kpitan wa gha kpẹgbe vbe isan, a do miẹn ekia ne ọ ye ẹvbo ima tọn. Ekiti ma hanmwẹ wa gbe iran. Ẹgu mwẹ keke ji nọ, lẹdẹ. Sorry. Do ma mu egbe ne ọ ya kpa ni wa hia ni ya fan iran rre. U mu egbe nia, ọ ma ede ya tin. It's okay, it's okay. Ẹrọ fi obọ dẹ kugbe. Mẹ te ye rre ma fi gate ba, unu ta na nọ ma na. Wa ju mu ni. Ma ma nu wẹ mọ. Iye mẹ ne customer wẹ a ru wa, wa rre ne do a nẹ mọ. Iye mwẹ, iyabọ ye. Ẹse wa, ọ wa vbe rhie uwẹn ni. Ai, kpa rẹn nọ, kpa rẹn. Ai. Ọna ẹse vbe abọ wẹn, wa do miẹn vbe agbọn na na. Jesus Christ. Ah! Ya khian vbe agbọn na. Ya. Ena mwẹ. Vbọ khin? Egbe wọ. Iya, uwu wa mẹ wa eje vbe otọ iwa rẹn mwẹ, vbọ sunu? Ọse mwẹ Agbọns. Ẹhẹn, Agbọns, wẹ wẹ, ọ khin. Emwi ọse mwẹ khian na. Ọ sunu. Egbe wọ. I ma sọrọ sọrọ ya mudia ne Agbọns vbe lo vbe bank. Ọ wẹ ya mu lo vbe bank. A na wẹ ọ ya mudia yọ. Emwi a sua nọ sua, vbe na mu obọ egbe na sa nẹ, na mu ẹdẹ nẹ, yọrọ emwi na mu ne Agbọns. Eba mẹ ghe dẹrẹ bank do tie mwẹ khama mwẹ wẹ, ọmwa ni mudia na, ne ọ ya mu vbe bank wẹ, oru a ma miẹn, igho na, igho isu a ma miẹn, ta iko return at all. So there. Hey, ẹmwata. Ẹ i wa ye na. Ọ ma ghe bu a rrie owa. Isu wa Agbọns. But mo gha do aye vbe ne Agbọns. Ọ tare, ọ tare, ọ tare, ọ gba, ẹ ma miẹn rre vbe Agbọns. Agbọns wa mu efe vbe na, wẹ a khian ye wẹ nẹ. Eh? Ẹ i wa ye na. Bank for that matter. Ere na ya wa khian vbe obọ, u ma ghe gun mwẹ vbe. U ke a mudia ne ọmwa vbe bank. Te mi te 40 wọ vbe, but mẹ ye te 40. U te 40. Wẹ 40 na. 40. I gu wẹ ru owa wan na, mẹ wẹ gba ru owa. U ma vbe fi emwa ni vbe ẹdọkpọ ọvbokhan mwẹ, ghe emwi ọkpa ne ọ sunu. Emwi ya mwa ta mu okhuo na rrie owa, wẹ vbe te keep ẹre. Ọ ma, emwi ya ta. Vbene ọ i vbe de ru wẹ na, ẹ vbe tama mwẹ gun mwẹ vbe rẹn, I ma rẹn, I ma dẹ rẹn emwi ne ọ sunu rhunmwuda ebanki, ẹ i emwa na lele i mu obọ. Rhunmwuda emwi iran lọghọ gbe. Ma miẹn owa na ne uwẹ wa ghe ne iran seize ne okpia adesi ba mwẹ igho ni ne uwẹ ta ne iran seize ni. Vbe gba ki mẹ ba na, agbọn a te ya fi mẹ ọ, ne egbe wa wọ mẹ na. Hey! Iye mi. Ye. Ọ ma ẹdẹ kan mwẹ ye, ne ọ miẹn owa ne uwa ya ru ye, ne iran wa seize, iran na seize, ọni ma ẹdẹ kan mwẹ ma vbọ. Ya kpa si kpa nẹ. Ọ na khuẹ. Bẹẹ mi wa ni bo ye nẹ, ma a ta seize, bẹẹ. Iran ni bo seize, wẹ, ti mu ya khian. Uwẹ. Hey! Hey! Ye, gu mwẹ khama wẹ. Ọmwa ọnii wẹ wa ya oji. Ọga, u fe. U wa fe rhunmwuda, efe potọ ni, e ya gu mwẹ. Wa wa lose owa na ne uwa miẹn na. E ya rọ mwẹ. A gberra evba ni si. Ọ wẹ erriọ otọ ni ẹdẹ ni ya. Wa gualọ vbene uwa ya pay bank ye. E ya rọ owa mwẹ. E ya rọ otọ ne okpia na. I khama wẹ nẹ. Ọ wẹ otọ mwẹ. Iya Agbọns. No, ẹ ma. Okay. Sọe. Ma. Sọe. I wẹ wa miẹn, wa miẹn vbe agbọn, ọ rhie ọmwa uzọla eha gha dee, egbe ma ghi ọkhọ. Ha? Wa o. Emwi rhọkpa. Iye Osanobua mwẹ. Yayi vbe ne iran tie ekhọe ra, Osaẹkhọ, ọ ghi break heart wẹ a? The heart nọ break. Ọ buẹn. Ọ na dobọ break heart mwẹ, ọ wọ break ya. Ẹ o. Ẹhẹn. De ne ọ na talọ rre, u sẹ mwẹ a, I tota iyo, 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 iyo ne egbe mwẹ, iyo, ọ wẹ. Ah. Ẹmwata nọ mwẹ. Rhunmwuda ọmọ ne ọ yo, ọmọ. Sokpan ọkpa ru mẹ sẹ ne ọ yo. Dẹdẹ na biẹ ọna ọ yo. Ah. Ma dẹ ruẹ nian. Hey. Eo, break heart mwẹ o. Ma dẹghe wẹ vbe. Asinmwẹ ọkhọ hin rre, ọ wẹ iran wu yi. Ne ọ miẹn ne ọ gbe wẹ ọkpọ, sokpan iran gba mwẹ irẹn wo ẹre. Bẹghe wẹ. De do ọvbokhan okpia ni ne mose mose ni. Ukpẹ ne mose mose ni ya fẹ guẹ. Ne uwa na ota ipalọ na bọ na wua. Ne ima rre ipa dọmọ, iran wẹ ọghe landlord rre evba. Mose mose, a tọ igho, igho guẹ. A tọ igho ose, ose guẹ. Uwẹ ẹ o, wẹ i wẹ ma miẹn. Uwẹ i wẹ ma miẹn. Ha? Mẹ ma miẹn orhu ọkpa dẹ, ọ ya ye obọ ebiẹ khu eghan. I ma miẹn, egbe uwẹ mẹ na miẹn na. Uwẹ ke ne u sẹ ye. Ne orhu ọkpa na gha uwẹnhẹn. Orhu isẹn gha uwẹnhẹn. Iye Ọnisẹ. Wa nu gualọ. Ọnisẹ. Ah! I ka hama wẹ, ẹ i gha ye ne Brighton, ne ọ ma ye ne egbe ne ya disturb mwẹ. Ah, oye, si a e, ọhọn ne ọ gha re ọ le wheelbarrow, ọhọn ne ọ gha re ne ọ wẹ ni load, ọ ma kan wẹ. Iya. Obẹghe Osaẹhọ ne uwa kha ni ẹn ye, I wa wẹ mu rẹn. Ovẹn tua o, amẹ rrọọ o, ah, ẹmwẹ mwẹ, ọ rrọọ orhiọn, ẹmwẹ iran vbe rhie mẹ orhiọn. Ah, si ma rẹn nian. Gha ye mwẹ Brighton ya disturb mwẹ, ẹ o ye, ne erha mwẹ ya wu, ọ ma kpẹ nẹ. Ọ ma kpẹ. Ọ kpẹ nẹ nian, vbene Bright gualọ okhuo ni wẹ wa rọnmwẹ. I, tuẹ. Ẹẹn, u tua sẹ fua, u ma tua sẹ fua. Wẹ ne ya kpokpo mwẹ. Ha, wẹ gua tua sẹ fua. Do vbia leke khin, I ra rọnmwẹ. Okhuo ye khin, wẹ te ye emwi rọnmwẹ, ẹ wa. Ha, wẹ ne erha mwẹ ya wu ẹ ghi eba. Wẹ na i wu wẹ vbe zọ sẹ vbe ẹghẹ na nian. Ẹgbẹe erha mwẹ iran vbe kpokpo, iran vbe lọghọ wẹ ba ẹre. Ẹghẹ ọ sẹ nẹ nian, ọ ma kpẹ gbe. Ha. Ọ suẹ a ye, ọ suẹ a ye, sọhẹ, ọ suẹ a ye. Ipalọ ne uwa na mu ilẹkẹtin, ukpẹ ne u gua ro mu ilẹkẹtin, wẹ ẹ oghe evba ni ọre. Ogie ọre wa rrie mwẹ. Wẹ, ẹlilo chairman, wẹ u gualọ. Chairman ẹlilo, chairman ẹ, ọ rua uba nọ, wẹ u gualọ. U miẹn usẹ. Eo, u miẹn usẹ. Ughughu usẹ ne u khian wu yi. Ughughu usẹ ne u khian wu yi. Owa ne orhu isẹn na gha huẹn ọkpa. Ọ suẹ a ye. Ọ ma. Iye mwẹ na i do like iwinna rre evba gbọn. Ah, I tota, I kevbe wẹ ya ota, ne egbe mwẹ do a fi ukpẹ ye uwẹ emwa na. Oi. Hey, oi. It's okay. Oi. Why? Oi. Oi. Go. Go. Oi. Yo, wa ro wa na ya ye mi ya ma. Emi ya ma. Ma ye ki. Oi. Oh, then I will. Ọ vbe kẹkẹ na zẹdẹ vbe a, ẹwẹ. Oi. Ọtọ ke owu, ẹki wu. Amasa. Oi. Ọsẹ mwẹ rọ wa ẹghẹ. Ẹ o. Ẹ rọ wa. Ọladẹbọ, wẹ na de ni. Oi. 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 Sọkẹ. Mai. Daughter, iran miẹn. Oi. Ọkpẹ ni te ka gualọ aro. Ni te ni miẹn. Iya, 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 ma ye. Emwi ya ma wa wo na ra re na. A vbe miẹn wẹ miẹn ọmwa na rhie mu ẹbọ yọ unu, ọ tua sẹ fua. Ọmwa vbe rrọọ, ọ miẹn ne ọ gu ẹvbo ukpọn sukun ya gban vbe irẹn wọ ẹre. Ẹo, ẹ miẹn ọnii. Rhunmwuda ọmọ ne ọ gualọ sẹ ọkpa, ọ gha re ota ye uwẹ imoto, ọ mu igoki, ọ yan uhunmwu, ne ọ ya mu ihẹ, ọ sẹ wẹ. Ọvbokhan ni, okpia ni ghẹ Bright. Egbe wa ọkhọ ẹgbọ ẹre. Ẹgbọ ẹre ma, erha vbe iye ma, obọ si yan ẹre. Ọvbokhan ni tobọ ẹre Bright, obọ vbe sẹ ọre. Ọvbokhan na wẹ irẹn mwẹ, I vbe sẹ wẹ. Ye, uwẹ ghẹ ore na ghi miẹn na, vbene ima ya yin ọlughaẹn. Ọse mwẹ vbe tama mwẹ sẹ vberriọ ighẹ sẹ, ọ wẹ irẹn ka bọ wa ru ẹmwẹ Osaẹkhọe. Ọ wẹ irẹn wa ka bọ ru ẹmwẹ Osaẹkhọe kakabọ. Ye mẹ a te vbe zẹ vbe iro, ighẹ ne a na rhie ẹghẹ ne irẹn vbe Osaẹkhọe. Ye wa vbe ghẹ obọ ọkpa, Osaẹkhọe ni ọ ghi ma. Ọmwa esi nọ, ọ ghi ma. Gu nuẹn. Vbene ọ rhie ẹvbo ne ọ ma ga. Arua wa Osaẹkhọe. Ọnii ne u sẹ ye ẹwu ni, ọ ye wheelbarrow. Wọ ye ike. Ẹ o ye, mẹ. Wọ ye sọ eke. Ọ iso wa, ọ do azẹtin ima mwẹ, wọ ye ike. Ye, mẹ. Amen. Just that, Osaẹkhọe ni ye true to God. Gu nuẹn. Yu ghe Osaẹkhọe. Ẹhẹn. Ẹ, gu mwẹ tama ruẹ Sọkẹn. U ma ru emwi ne ọ lọghọ odẹ, ọ na ye ovbi ẹre ne ọ dọ. Wọn. Wa yu ghe Osaẹkhọe ni. Ivba gbọlọghọ Osaẹkhọe gbe. Ọ lọghọ ne ọ na ma na yi. Vbene ọ rhie evbare ne ọ tọn. Ẹzọ la wẹ gbe a? Wa ho wa. Ẹzọ la, na, ukọ kan gẹ mu gesu. Uwọ rhia. Kpata nene. Wa zagha wa gbọn. Nu ke Osaẹkhọe. Wa kho la kho yi. Mẹ wa ma gbọn na, wa vbe ghe mẹ o. Boja la. Mẹ wa ma gbọn na, khe ne ọ wo yin Sọkẹn. Mẹ wa ma gbọn. So, izẹti wẹ tie wẹ ne ọ ba wẹ ma yo. Ẹ na wẹ ne I khian sẹ uwu uwa ẹghẹ, I do emwi ne ọ sunu unu da, wẹ a gha rre toilet, wẹ rhie phone lele egbe. Mẹ ghi sẹ uwu uwa, ẹ na miẹn iye uẹ, ẹ na i tuẹ o. I nẹ mwẹ wẹ, ọ wu rre owa ni tota, ẹ na i tota, wẹ irẹn mwẹ ne a khama. Emwa ni wẹ na suẹn o. Ọ wẹ mwẹ, ọ mwẹ ebo ọkpa ne u khan te rẹn ruẹn, ighẹ ẹvbo ebo ye, enokpia wa mwẹ igho kakabọ. Uwu otọ ba khun ghẹ. E Bright. Ẹhẹn, ọ wẹ Bright. Ọ ma gbọn ni. Uwu otọ ba khun ghẹ ẹwẹn. Ẹ na wẹ, mẹ na vbe khama ẹghẹ ye ghẹ, wẹ vbene ima ghi ye ẹghẹ, iyore ne ima na ghi miẹn na. Ighẹ ne ọ te sẹ wẹ a re, ne u zẹ emwi ne ekhọe ruẹ i mu. A wẹ mwẹ ta. De ẹbọ ọkpa ne iye uẹ ma tie mẹ. Ẹ na kherhe ne imẹ ta na. De ẹbọ ọkpa ne iye uẹ ma tie mẹ. Ẹ na khama iye, I na wẹ ye, ah, Osaẹkhọe mwẹ esi nọ, ekhọe ghẹ ọ wa wan ẹbọ ni wa ma. Ọ wẹ ne imẹ ọghe mẹ te imẹ a rrie ọdọ, I ghi mọ bu uwẹ ọdẹ ne ọ ma khẹke. De ẹbọ ne iye uẹ ma tie mẹ. I wẹ a wẹ ta mẹ rẹn rre evba, vbene egbe ya balọ iye uwẹ, te ọ wa tuẹ yan mẹ. Ọ wẹ ne I kpaegbe, ne I kpaegbe, ne I kpaegbe, ne I wẹ egbe fi owẹ la win. Ẹ na wẹ ye la wẹ wẹ gui. I ma ẹghẹ ọsọnnọ wẹ, ovbi iye mwẹ. Vbene a wa ta na, owan gi mẹ wẹ egbe la wẹ uwa nẹ. Ẹo. Ha, ọnii ọkpa vbọ. Vbe a ru wẹ ghi la wẹ ima rhunmwuda emwi ne iye mwẹ wẹ ra ẹmwẹ ne ọ tama wẹ. Ọnii rhie ma wẹ u ka mwẹ mwẹ vbe ekhọe zẹ vbe ọse wẹ na. A yin vberriọ, ya bọ mwẹ. Emwi ne iye mwẹ rhirhi wẹ ra, ne ọ rhirhi tama wẹ. Wa ka yọ wẹ imẹ ne ọ sẹ wẹ ọ ta ma wẹ la wo ya bọ enu rre ya bọ. Iye mwẹ ni, enu ni wẹ wa ye. Eh? Iyuẹ kọ gbe tẹn mwẹ. Uwẹ ke wa tama mẹ ghe iyuẹ. Ah, ya egbe ma wẹ, u ya yi na, wo ma connect mwẹ. Ọ ma tọ wẹ ma wẹ. Oh, egbe balọ iyuẹ gbe. Emwa ni si Morocco, ọ ma tọn sẹ vbene iyuẹ ni ye. Uwẹ ayọ ni ha iyuẹ si Morocco lẹ. Eh, ma ta vberriọ, sokpan ọkpa nọ ye mwẹ. Uma. Kọ. Kọ. Ọsẹ. Osa wẹ sẹ, ikọ. Ọmọ ya wa ọmọ ẹkú. Sẹ ọfo, eh? Ọfo. Ọfo. Ọ kọ rre otọ nẹ, it's getting to the normal basic. Ọ kherhe kherhe nọ, ọ do a sẹ, nọ kene ọ kene ọ ye. And to ye la wo, ẹ o ye o. Eh? Iyo, ọ sẹ na ya fẹrẹ, and iyo gbẹtin la wo. Ka tama wẹ I gha ru yo, I rre emwa na, ha? And two, ọ need ọmwa by her side, ọ no encourage, ọ make na get to normal, ọ la wẹ a fe a wa. And don't forget, when you are my own, I look when I hear name your name. Ya so wa. Ọ dele yọ, it's just time. Ka treat nọ sọ na. Ọ dele yọ, la wo yo, na mi ka ta ẹban, ma si obọ wa. Ye, ọni sẹ. Vbene ọ vbe rhie ya ye, gu mwẹ o, wa call me, you can call me at any time. Wẹsẹ. So, wẹsẹ. Ma o. Wẹsẹ. All right, eh? Ọ gu ya rre evba ne I ya mu vbe ẹre nẹ. Wa mwẹ gbuẹ, de evba ne u hin ya rrie ukhunmwu na. Ese ne ọ khui odẹ, wẹ ne ọ kie odẹ mẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ne ọ vbe kie odẹ ne ọ mwẹ ọmọ, Osa ekhọe ne ovbi mwẹ, ne ọ kie odẹ nẹ. Owẹn ne ọ rhie okun, owẹn ne ọ ke okun dee. I do lẹ gbe na wẹ ẹdẹ nẹ na, ne uwa lahọ, ne ẹdẹ ne ọ gban nọ ne Osa ekhọe ne ovbi mwẹ, ne okpia ẹdẹ odẹ, ne okhuo ẹdẹ odẹ. Ẹvbo ebo ọjo, ọ ma ye ẹvbo ebo eghan, ọ ma ye ẹvbo ebo imu. Okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne ọ ghi dẹ odẹ. Owẹn ne ọ rhie okun, wa lahọ, wa ẹse mwẹ a ye ne I ye na, ne uwa suẹ mẹ. Emwikemwi ne iran ya dẹ odẹ ne uwa fan nẹ kua vbe egbe ẹre. Ebo dan ne ọ rrọọ, odan ne ọ rrọọ iyeke ne uwa sua hin egbe rre. Sa ekhọe ne ọmọ, keke ne u ya rre, keke ne u rhirhi a ye nian. Imu nọ o, ẹwẹdọn nọ o. Owẹn ni rhie orhu na gie, ne ọ fan nọ wẹ kua evba ni, ẹtin enikaro, ẹtin Odua ne ọ yan emwa, ne ọ miẹn oku ẹzọ vbe egbe, ne ọ vbe egbe ghi miẹn oku ẹzọ vbe egbe, ne ọ vbe egbe ghi miẹn oku ọlọghọmwa vbe egbe, ne ọ ghẹ miẹn oku ọhọn oghe vbe egbe. Evbare ne ọ ma re ne a miẹn vbe unu ẹn, ne a lahọ, odaro odaro ọmọ vbe ughe. A wa ghẹ ẹdẹ rẹn rọn ne egbe ovbi mwẹ ni ne ọ ghẹ rẹn mianmwẹ. Ẹtin enikaro ne a zọ obọ vbe keke ne eghian ghi muẹn yi. I mwẹ ọvbehe, Osa ekhọe, wẹ ọkpa ẹkan Osanobua ya yi mwẹ. Ne u gie okpia mu mwẹ miẹn mwẹ re, ne u gie okhuo mu mwẹ miẹn mwẹ re, ne u gie azẹn mu mwẹ miẹn mwẹ re, ne u gie oso mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ne uwa gie emwa dan mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ ni. Emwi ne ọ ya kpa owa rre, ne obọ ẹre sọe ne ẹtin ẹre sọe, vbe ẹtin enikaro, ẹtin Odua. Sa ekhọe, ughu ughi eke, Emwi dan ghi sunu ye ọwọ ne u ro. A i ke ibata dan ye ọwọ ne u ro, a i ke ibata eve ye ọwọ ne u ro. A i ke ibata ye ọwọ ne u ro. Oghọghọ ne u ya kpa owa rre, oghọghọ ne u khian miẹn ẹtin oghodo a. Erriọ khian ye vbe ovbi, erriọ khian ye vbe ota, erriọ khian ye vbe asọn. Wa fan obọ mẹ o, wa la. Usẹ ne imẹ sẹ na, ẹ i re iguẹ yi mẹ ta. Oya ne imẹ re na, ẹ i re iguẹ yi mẹ ta. Eyi gha ziegbe o, ne Osa wa gho mwẹ. From the bank. Oh, yeah. Yeah, yeah. Yes, sir. Madam, okay, go ahead, Dọmọ, sir. When ma rre vbe about few months ago, ma ro khama wẹ about agbọn. Ever since, vbene ọ gba ghe ya ghe ye. I wish man, come here. Ọ ma come here, sir. Ẹ wata. You don't mean it. It is anything you go. I was, my, Nothing, nothing, nothing. Come on. Don't worry, sir. There is a latest development. Let me have the latest development. What do you mean? A bank in here now till 2 weeks. Yeah. No, yeah, evacuate over now. And your bank, your account has been frozen, and henceforth you cannot withdraw or you can pay. But We know. Alexander is short. Yeah, we know. And you are as a third party, one where the federal government, the laws says, where the third party, ọmwa ne ọ mudia na ma, ọmwa na hasa, you are liable for it. I money, Well, in case a ma miẹn ọnii, uwẹ ya sign. That is why. Hey, ọ yi ma di na, sir. Baba, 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 yeah, ta, sir. Anything you want to do now, you come to the bank. But you already have one idea. Give me. How about you? No. You will be mine. Give you 2 weeks. Ah! Hello? Ah! All right, sir. If we were, I must. Ah! Bye. Jesus Christ. What's wrong with you? Yebe. What is it? Yebe. Bank yẹn wúlẹ̀ yẹn mú wa. Àwọn yẹn evacuate wa rẹ. Àwọn yẹn evacuate wa rẹ. Hey! Ya tó bẹ́ẹ̀ lọ́dẹ̀ lẹ́lẹ̀. Usẹ. Usẹ ní kọ̀ọ̀ka o. Hey! Agbọn sì gbé wọn. Àwọn ọmọ ẹgbẹ́ ní yàrá ẹ̀ lọ́sọ̀ àmọ́ sọ̀rọ̀ tó ní orí ẹ̀. Ọ ma gua ta ẹ̀ṣẹ̀ mi. Ọ ma gua wọ tó bọ̀ ẹgbẹ̀ bọ̀ àrùdá. Te tu kpa na ma mwẹ, u kẹlẹ, u kẹlẹ, u kẹlẹ, ighẹ kue, ighẹ kue ghẹ na. Ọ yọ wa ma nu ise rhunmwuda. Agbọn si wo, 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 wo. Ẹ o, enu wa kọ wa ne wa wa rọ re. Wa wa yi wẹ ya wẹ, vbene uwẹ wa miẹn mẹ na, iye ki mẹ u bẹghe. Ikpa sua ẹ na. Vbene uwẹ na wa mọ sẹsẹ, ẹ ma mẹ wẹ. Hey! Igbo, wẹ a ghi o, ya lele wa lẹti. Iye mẹ, mẹ ya ọkọ. Àwọn bí ayé wẹ, yọ ṣọti. Ah, àwọn wa bank wa mo, wa ya mo wa da ya. We wa. Agbos. Ah, awa. Hello? Babu Mase. Vbele kuku. Ọtẹn na. Ẹvbo ne u ya ma mwẹ vbe ẹdẹ, erriọ vbe ya nọ nana. Vbene ne fi sẹ na, ẹhiẹn wa rrọọ. Wẹ a wa gu ẹsẹ mẹ. Ne ọ ma ma wan ye orukhọ. Irẹn wa like ẹre. Ẹhiẹn wa rrọọ. Vberriọ nẹ ko vuọn wẹ. Make na liku. Come, baby, mẹ, wẹ sẹ o. Yọ wẹ. Wa deba wẹ. Iya, iya. Wẹ, wẹ. Efe wa nẹ. Iye mwẹ. Iye. Hello. Come on. Vbọ khin? Ẹ i suẹn gu mwẹ guan, vbọ sunu? Uwẹ, efẹn wa na muẹn. Mudia, ẹ i suẹn gu mwẹ guan here here. Mudia, efẹn wa na fi wẹ. Igho ya ne u ya do ẹki iran, iran miẹn wẹ, iran fi wẹ igho. Mudia, mudia, igho ya fẹfẹ wẹ gele wẹ iran wa fi wẹ na. Hi, Osanobua ne erha mwẹ, vbene a vbe ya dee na yi. Ẹ i so, ẹ i so, I dee. Ide, ide. Ah. Ọ ma ide eso, wẹ a i gha suẹ ẹnẹ ne I wa na dẹgbe rre a? Iye mwẹ nọ. Ọ wẹ 419, iran fi irẹn, igho ya fẹfẹ ne ọ ya do ẹkẹ, iran miẹn irẹn, I ma rẹn ne ọ ya sunu ẹre. Ọ ye ẹkẹ Ọlisa Abeko. I ma dẹn egbe wa wo. Iye mwẹ. Ya do bu ẹre yo. Ẹ, okẹ ka ghi vba nẹ. Ẹ wo vba na khian ghi la mẹ, vberriọ nọ. I de fi ukpọn werriẹ ni bu ẹre sẹ owa. Vbene ọ rhirhi a rhie, ya gu ẹn. Ẹ ku mwẹ na lele wẹ, ẹ ti a te lele wẹ. Na ghi kpẹn na Osanobua. Hi. Ẹse na hia rre na. Hàn? Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ o, iye, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye, iye. Oye Joseph, mwẹ fo. Iye mwẹ o. Ye Joseph, iwu, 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 ye Joseph, I wa wu o, I wa wu o, I wa wu o. 5 million, 5 million, 5 million, emu yi iran bọ o. 5 million o, emu yi iran bọ, 5 million. Iye o, 5 million, emu yi iran bọ o. I ma rẹn o, I ma rẹn, I wa withdraw emu ne iran o, ẹ transfer, I withdraw emu ne iran. Iwu ye Joseph, I wa fo, I wa fo. Iyo, iyo, ojo wa mwẹ ọma. Iyo. Ọnise. Iye, iye. Iye, vbọ ya sunu ẹ? Isọ ifo. Iye, egusi ni a mu rre. Egusi ni. Ọ, iran wẹ 7 million. Mẹ ghe wẹ, egusi ni, ọ gele worth 7 million. Emwi na wẹ ọ ma 5 million, iran wẹ ọ ma, iran wa khian, iran khian mẹ 5 million, iran wẹ iran khian, iran khian mẹ, iran wẹ ke a mu vbe rre. Mẹ ghe wẹ 2 million kpọlọ ne a miẹn vbe. Ena ho ma, ena rhie rre bank na withdraw igho ne iran o. Iwu nẹ, ina withdraw 5 million ne iran. Eke ne iran rhie mwẹ gha rrie, nene owa ne egusi ye sẹ evba ne iran wẹ vbe rhọkpa ẹdẹ evba ni o. A wẹ ẹghuga, a wẹ ẹghuga, a wẹ ẹghuga, a wẹ ẹghuga, a wẹ ẹghuga. I wa fo. Ọnise, Ọnise. I wa fo. Ọnise, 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 igho vbo? Igho vbo sẹ ọe? Iye, vbe uwa vbe bank a withdraw mu ne iran. Ọ ma miẹn nian, ah, Ọnise. Ah, iye, let me go. I vbe ma sa eva 1.2 million. Ha. Iran ni mu egusi gun mwẹ. I ma ya sa ne iran sẹ ọe o. Eh! Iye agbọn gba agbọn o. Na vbe khuan emwi na nian, ọ wa ke suẹn vbe uwẹ na ya. Iye mwẹ mẹ o. Iye mwẹ o, mẹ o. Aro mwẹ mwẹ lọghọ mwẹ o. Ẹmwẹ wẹ nian, ọ wẹ igho nọ, ọ wẹ igho nọ, ọ wẹ igho nọ. Ọnise. Aro mwẹ mwẹ, aro mwẹ mwẹ nọ. Ẹ ya mu BP. Mẹ ni. Iye mwẹ, BP ẹre nọ rre iwu nẹ o. Chairman, na wa fian ne ya mudia ya dẹ na wẹ a, wẹ sunu yi ma yere sin, ma yere sin. Gbẹ na wọ mwẹ o. Ba Osanobua wẹ si wẹ o, ye vbe gba ẹre. Ya kue de mi ye mi. Ọlọsakọ. Ọna ọmọ. Kọye. Ọna ọmọ. Kọye. Sẹkẹ ọmọ. Kọye. Sẹkẹ ọmọ. Sẹkẹ. Sẹkẹ. Ọsùn náà bò. Osawẹse. Iye rẹ gbọdẹ nẹ na. Oyin vbe ye ọvọ bọla vbe. Ọla do wa mẹ. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ baba. Ewu. Sẹkẹ. Uwẹ sẹ ọbọ khian. Kọmọ. Kí ló wá wá gala wọ? Wá gala wọ, wá gala wọ. Ọmọ náà má kún mi ẹyẹ kòkó. Ọmọ náà má kún mi ẹyẹ wọrí. Ọmọ náà má kún mi ẹyẹ kàwé tẹ́lẹ̀ ní gàrí ìbàdà o. Gọmọ gọmọ ẹ o. Gọmọ gọmọ. Gọmọ gọmọ. Ọmọ lókè. Lórí mi o. Lálẹ́ lálẹ́ lálẹ́. Lálẹ́. Lale mwẹ. Egbe wo. Ah, Baba Osa. Iye ku ye iba o. Ẹko, ẹko, ẹko. Gọmọ, gọmọ. Bros. Ewu. Okay o. Ọmọ na later. Okay. What's up, Baba? What's up, man? Laba, ewu. Ọ na do wa mwẹ vbe egbe hẹ nẹ, mẹ na vbe miẹn egbe na. Baba, wẹ sẹ, de sẹ ne egbe ru mẹ ne u ma ghi ru. I ya sunu da egbe ya, ẹsẹ vbe ya kpọnmwẹ. Wẹ sẹ baba ne baba, wẹ sẹ. Kọye. Kọye. Kọye ọmọ mwẹ. Kọye. Ọbokẹ. Kọye. Ẹ gha ye. Jesse. Ọmọ mwẹ. Kọye. Ọmọ mwẹ ka bọ wa mẹ sẹ. Don't worry, I'm here for you now. Okay? Kọye. Ẹ, bẹbẹ. Ikpọna. Ye. Wẹ wa si amẹ sunu. Ehe. Ne uwẹ wa ye unu ta na. Ne I wa ya họn. Wẹ, isekha wẹ ọre Igbedia. Evba ye la nọ. Evba ye la nọ no, isiamọ a. Iye ne ogie, koyọ, ẹdẹ uwẹ, ẹ, okhian ne kherhe. A tọtọ ikolo, tama mẹ dẹ. Emwi ne ọ sunu vba, ẹ i gha na khin gbe. Vbe guy ni wa mu ẹsẹ wẹ bu, ne ọ mu mwẹ rrie obọ ni, ọ wa ya mẹ. Osanobua deba ẹre. Ọ ke sẹ uki ọkpa, ọ rhie mwẹ iwinna nẹ. Mẹ iwinna nẹ, I miẹn igho nẹ. Eke ne ima na winna ni, ima schedule, a schedule ebo ghae, eso winna vbe uvbi, eso winna vbe avan, eso winna vbe ota. So, ota mẹ na winna. Ọni company ne ọ wa rhie mwẹ ye, iwinna mechanic ne ye vbe a nọ odọ ni. Emwa bu uwa. Ẹvbo egbe ma ye nọ mẹ. Ma winna, just ẹdẹ ọkpa I wa rre, ota I vbe winna nẹ, you know, mẹ winna na, emwi hand over nọ, ọ ma so vbe rre security rre night. So, mẹ na dress up, I na kpa. Ẹdẹ igbe mẹ rre, it was a surprise to me wẹ, mẹ wa ghe Olakpa. Olakpa wa fi ọgiọ, iran vẹ, but via o, via o, via o. Ah, iran wẹ ya sẹ station nẹ, ya tẹ, ah, ya miẹn emwi wa. Ẹvbo ni ye nọ, ẹ i mọ yan, ẹvbo ra vbe rre evba, je mwẹ rre evba. Vbe ọ vbe tie ọse mwẹ ne ọ mu mwẹ rre, ya wẹ for where? Vbene I ta ẹre sẹ. After mẹ finish duty mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ota mẹ na rrie owa. Mẹ rre vbe owiẹ, you know, mẹ na wa feel free wẹ, okay, let me, mẹ rre vbe ẹdẹ gbe ota vbe ghe. Mẹ na wẹ, okay, I na feel free ne wa ghi sunu na, mẹ wa ghe Olakpa wa lẹga. You know, it was just like a dream. Egbe wẹ mẹ. Ah. You know, wẹ sunu, wẹ sunu. Egbe igbe, rhie emwi na sunu, emwi ya do emwi mu vbe e company na. So, ọ lọ ikọ yọ obọ. I was so surprised. Ah, now you know me. Now me no matter my. O jeri ma ni, you know. A ma miẹn ne ọ miẹn wẹ obọ. So, iran mu mwẹ a rrie eghan. Eghan wẹ bọ mwẹ vbene ọ ye ẹre nọ. I was stressed. That's, u miẹn chance. Iran kue nu, iran wa gba ruẹ gbua. Ẹvbo ebo ye, ọ lugha ne Nigeria bọ kakabọ. You know? So, ebo na wẹ iran wa investigate. So lucky, kpẹvbe gha na gẹ mẹ ya rre gha ni, ẹ mọ rre evba, irẹn wẹ, wẹ vbe rre owa, u lele mẹ, erhunmwu wẹ gele kakabọ sẹ mwẹ ye, you know, I feel it. Ya vbe emwi eso ni miẹn, evba ni na rẹn wẹ u lele mẹ, ye uwẹ sẹ erhunmwu gha na mẹ. Nobody that I can reach up to, apart from ne ọ mu mwẹ rrie obọ Osagbọvo. So it was only him one. Don't know, say, but what you want, okay, you know, say, get away. La o ti yan wa ghi nọ sunu, ghi nọ sunu. The guy tried his best, but ebo ma miẹn, ebo ma miẹn. So, ma ikpẹ, mẹ wa gbe ukpọkpa vbe eghan vba, you see. Mẹ i wa, a na wẹ ne ladian. Ah, what's sunu? So, egbe na, mẹ na wa surprise. So, iran na ya tama mwẹ wẹ, okay, we are sorry, you are, wọ do emwi nọ wi emwa, e company na, the man, me, the person nọ do emwi ne iran do mu e company na. Wẹ, the guy was about to ship it because ovbi Nigeria vbe are not the person. So, do gele ta wẹ, yọ ọmwa, ra yọ ọmwa ro. So, evba ne iran na muẹn, ọ khian te ship the goods, the something nọ do mu. So, iran na do rhie mwẹ ladian. So, mummy, e guy ni, Osagbọvo, ya mẹ gbe. So, uwu mẹ, uwu eghan ni. E gia ni ya do kakabọ wẹ ebe mwẹ, ebe mwẹ na do kakabọ wẹ egbe. I mẹ agbọn vbe gia ni. Ọ wa, I wa ghe iran rhie mwẹ ladian, vbene iran wa ya rhie mwẹ ladian. Na wẹ, osi a gbe iye mwẹ wa, because iye mwẹ, ukoko ọmọ ne iye mwẹ, ọmọ ne osi osi lele ọmọ ni. Ẹ wa zẹgẹ wa rrie, na de ticket na wẹ ka do miẹn uwa ọnii. Ye. Emwi ne imẹ ta kherhe na. Emwi ne imẹ ta kherhe na. A to ikolo tama wẹ ne wa ha lọta. Ẹ vbe ya ye fo mwẹ na, I ke kpa ya ya te the story ma wa. You see, ọna wa the stress ni gha ye since, you know. Osa wẹ si. I kakabọ kpọnmwẹ vbene u ya mu. I wa ladian vbene I ya ta ẹban, I na zẹgẹ wa de ticket, I wa ya rre emwa na. So to cut the whole story short, ukha na na ta fo vbe dọkpa. So, odẹ rẹ ne ke de wọn gbe mwẹ. I have missed African food a lot. You know? Ẹ wa wẹ jẹ na. Ji u le ra, I only I de ya gẹgẹ fe yan yin rẹ nẹ, ne I du mwẹ ma nọ. Mo vbe ro wa. Mo mọ ẹ. Evbare ebo, eni evbare, evbare na ma le. Osa wẹ sẹ, ọ bu khian. Oya. Ọ khian mwẹ. I de ne I ya khian yin. Okay. Ne I ya wa gia, wẹ do mọ na la wa. Ebe na wẹ na de, wa ma dọghe gha de wa wa nẹ. Ena te wẹ ọre, ọ khian ogie na kpe ga. Kọ ye, iye ne ogie. Wọ ghi iye ne ogie, wọ bu khian mwẹ. Kọ ye. Osa wẹ sẹ. U vbe uyo u na rre. Ọkpa ne eva ne ọmọ, u gu mwẹ kpọnmwẹ ọmọ na. Ẹsọhẹ, iye ọmọ, ẹ i miẹn ẹre. Ọmọ ne ọ khẹke, ọmọ ne imẹ ra te biẹ, ẹre ọvbokhan na. A miẹn egbe eva, u mwẹ kpọnmwẹ kakabọ. De irẹn, u rre do vba mwẹ. A te ẹbo na la ọmọ. Uwẹ sẹ kakabọ. Iye mwẹ. Ọmọ na gie ra, ọmọ na gie ra ho ye uwẹ, ovbi mwẹ ghi rre emwa. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Wẹ i kpọnmwẹ mwẹ ba. Emwi ne I ru ne I ye gbe mwẹ wẹ. Rhunmwuda wẹ na wẹ ya na. Ọmọ wẹ sẹ tata. Yọnọ. Ọmọ mwẹ. Ọbokhian. Iye ne ogie. Emwi ya fi werriẹ nẹ. Iwe ne ya fi werriẹ nẹ. Osa wẹ sẹ nẹ. Ne ọ fi werriẹ ni, ẹ i ma kha. Ẹ i ma gualọ. Ọ vbe gualọ. Wa miẹn Osanobua. Osanobua na kpọlọ gbe. Osa wẹ sẹ vbe ya. Wa miẹn ẹvbo ebo ne I gha rrie na. Ọ ye na ne Osanobua rre nọ wẹ ya rrie ọre ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ werriegbe ya dee. Ọ sẹ na khama wẹ emwi ya fi werriẹ nẹ. Yes. Vbene imẹ rre emwa na na. Wẹ kene I ya kpa rre obọ na, obọ ọkpa wẹ uki eso na, you know. But vbene imẹ ye na, vbene imẹ ye na, emwi ne ọ lele imẹ rre, ọ sẹ ọmwa ne ọ rre eva ikpigbe 10 years, you know. Osayoki dọlọ asọn nọ vbe mwẹ. U miẹn emwi ne ọ sunu da mwẹ. Vbene I ka ta ẹse, wẹ bu elu ọmwa kua. Iran bẹghe wẹ u ma guilty, iran na rhie punishment vbe do free you, you know. Iran khian sọ wẹ, iran do compensate wẹ. Wẹ na take compensation. Iyọn. Iyọn. So, a do kpo ọya, you know. Iran na bẹghe ni wẹ I ma rhie abe. Ma ọkpa ma eva. Iran na do kpe mwẹ oya. Ye. Igho ne ebo ya kpe mwẹ oya, ẹ i re igho ne kherhe ọkpọlọ gbe. Ọ sẹ na khama wẹ emwi ya fi werriẹ. Ẹvbo ebo ne imẹ yo na, Osanobua wa rhie mwẹ wẹ ya rrie uwa ọre ne werriegbe a dee. Kẹkẹ erhunmwu wẹ ya su mẹ. Ya ọni tama wẹ, emwi ya fi werriẹ vbe ka ta ẹdẹ sẹ, you know. Ye, ma kpa ye owa na rre. Ugbẹn. Emwi ma kpa ye owa na rre. I ma ghi rrie. Vbene I tama wẹ ban, wẹ ne igho ne ebo ya kpe mwẹ oya, ẹ i ne kherhe. Vbene imẹ do owa. I wa wẹ ọni wẹ surprise. Sẹ ma khama uwa. Wẹ do owa nẹ? Owa, owa mẹ owa. Home, evba ni abroad. I do ẹre vbene ẹvbo ebo ye ne uwa ni ye. Wẹ ya wẹ, a wẹ rhie edian ye ke mwẹ. Ao, I kevbe kpa ne vbe mwẹ ọse, ọmọ ọse ọkpa na tie Osayi. Osayi. Osayi, Osayi, ma wẹ gba fi wheelbarrow. Ẹki. Ọvbokhan ni nẹghẹ ni ne wẹn. Wẹ wẹ a ba khuẹ ma miẹn wẹ. Ena ya rre obọ vbe tie ẹre. So, I wa vbe tie ẹre. A wẹ na guan, avbe ọkpa wa rrọọ, na wẹ ne ọ gele wẹ wa sẹ gege, na wẹ ya ke, erriọ ya sa yọ. So, Baba. Wa mu egbe, wa ya viọ ukpọn, luggage, uwa, wa viọ emwi ye emwi na, a khin uwa ni ma hẹn ya rrie na, from now on. Vbene uwa na ye, ya wẹ ne ba do dọlọ ya viọ rent yọ. Ye vbene I ta ẹvbo, wa viọ ukpọn. Vbene uwẹ jeje, wẹ emian wa mu obọ gbe uwa. Ẹ, avbe usun ukpọn ne ọ gha yo ni vbe rre, ukpọn ne wa yo ba imẹ rre guan, I ma appreciate ẹre. So, ya rhie igho ne ẹsọe. Ọ lele wẹ a rrie ke ya do ukpọn agbọn. Ukpọn ye ẹkun, iye akate nian khin. Iye akate werriẹ khin. Odunmwu wẹ na, ẹ ghi otọ, a i ya iwe emwa ni viọ tenant ye so, ne do si ẹtan gbe. Wa ya kọn emwi nọ. Iye wẹ kpa egbe na viọ emwi, a wẹ ma unu wẹ kpa. Ọ ye ne uwẹ wa miẹn sẹ wa nọ. Ẹghẹ ne erha uwa, ẹghẹ ne erha ima na gha agbọn nọ nian, ẹ ọhẹ na na rre. Eo! Ye, wa vbe a su iyo. Emwa na viọ do alare ọsẹ vberriọ. Ẹ na ẹghẹ na ya ru iyo, ẹghẹ na ya rhie emwi na khin na, oghọghọ ma i ye na. Irẹn, ugbẹnsa vbe ye ẹre ovbi ẹre, sẹ ne ọ sẹ bun gbe, ọ ke kpa rria wua. Ọ ma Osa wẹ ẹse. Ebe ne a wẹ ne ọ deru, usẹ ne imẹ sẹ na, ẹ i re iguẹ yi mẹ ta. Oya ne imẹ re na, ẹ i re iguẹ yi mẹ ta. Mẹ te miẹn evbare o, ọ khian ne ọ ghi fian ne ọmwa. Wa do gu mwẹ ghọghọ, Osa wẹ mẹ nẹ. Wa do gu mwẹ ghọghọ o, Osa gbe mwẹ orhue. Mẹ ghi viẹ, mẹ ghi zozo. Dọmọ ne ọ te kha wa te vbe gha vbe biẹ. Dọmọ ne ọ te kha wa gbọn gha vbe ma mwẹ. Ee, Osa wẹ mẹ nẹ. Mẹ ghi zozo. Wa do ghe brother ne ọ te mwẹ igho, ọ kie nọ ghi vbia. Wa do ghe mama ne ọ te mwẹ igho, ọ kie nọ ghi vbia. Iran ke mianmian o, wa ti lovbiẹ Osa. Iran ke mianmian, wa miẹn ọmwa ne ẹ i obọ ọmwa. Iran ke mianmian o, no condition is permanent. Sẹtin gha mwẹ vbe ẹdẹnẹ, ẹdẹ gha gbe owẹ ghi mwẹ. Emwi ne u rhirhi ru vbe ẹdẹnẹ. Oh, what? Ọ na tie ra? Ebe ne a wẹ ne ọ deru, wa ma do ghe gha de wa wa nẹ. Ena te wẹ ọre, ọ khian ogihe na kpe ga. Mẹ te miẹn evbare o, ọ khian ne ọ ghi fian ne ọmwa. Ẹse gbe mwẹ. Odẹ ẹvbo ne I na ta wẹ wẹ sẹ kakabọ. Ọ sẹ ima ẹvbo gha khian ẹvbo ne I rrie ẹvbo. Ma ẹvbo ghi rra vbe ye. I wa tie ruẹ, I vbe ye ye nẹ, I vbe do wa. Ne wa wẹ ne wa sẹ igho ni bun na do wa ruẹ. A mu igho ne ọ sẹ sẹ, ọ wa dope wẹ ne wẹ a call number vbe ye, wa travel out. So for that, we wa wẹ ẹkun kakabọ wa vuọn. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Osa. Osa. Osa khian kpọnmwẹ. Osa a khian kpọnmwẹ. Rhunmwuda wẹ, I do ghe wẹ, ẹ i vbene ima rẹn wẹ koko ya gbogbo ẹki ni, vbe ima rẹn wẹ ya lẹrẹ lẹrẹ vbe uwu ẹki. I do vbe miẹn wẹ, okay, wẹ I vbe gu wẹ vbe egbe ẹre vbenian na, I vbe a mu igho, I vbe mu igho wẹ lẹ a. Ẹ khian gu mwẹ o. Uwẹ ẹse. Ẹ ọ sẹ ya rẹn ne egbe ẹre. Ẹ ọ sẹ ya rẹn ne egbe eso, eso vbọ, ọ wa bẹ igho, ọ wa confuse. Igho sẹ na lọ ẹre. So ọ sẹ na kakabọ kpọnmwẹ. Uwẹ ẹse. Irẹn emwi gha ru, ya san wẹ ẹse, vbe ẹse ne u vbe ru. Ya san wẹ ẹse. Ne a ru nuẹn, ọ ra ru nuẹn. Uwẹ ẹse. Iran vbe kpẹgbe, wẹ si. Kevbe wẹ, owa na na, we need this some renovation, wẹ na. So what we do in our use that, I contact Ade Penta, Ade Penta vbe na. So you try, owa na there now. I ma expect we go one hour, we wa ya. Wa ya. So renovation ọkpa kama kẹ do wo. Ade na na. So we see. It's one. We see. We see. U ghẹ na miẹn emwa ni wẹ employ, gate man, wẹ na miẹn? Oh, gate man ni? Yeah. Agent mwẹ wa vbe tama wẹ I need gate man, avbe cook vbe ya vbe chef. Ẹ na vbe gu mwẹ vbe tie iran rre. Ẹhẹn. Emwa ni ne gate man ni, ọ gele mọ ma wẹ na. Ma wẹ ma ka ne gbede ya ya wẹ. Emwa ni, ọ tie erha mwẹ kankankan. Ne iran vbe ra vbe gba ovbi ra vbe ye. Wẹ ya tama ẹghẹ na wẹ ọ tie erha mwẹ, ya miẹn ọna gbe gbe rẹ, gba school fees ẹ khian na, ẹghẹ na ye school ẹghẹ. I wa ta. Irẹn gha nọ nian. Ẹ wo, wo, wo. Ima ni ti ra ni. Ile la wo, la wo. Sayi, u ma offend mwẹ. You did the right thing. U, ọ ma gualọ igho na, ọ ma offend mwẹ ye. Ọ ma offend mwẹ. So, I wẹ wa tama mwẹ ma ni. Ọ tie erha mwẹ kankankan, ne I gha khama wẹ ne ọ gha gbe mwẹ, gbe mwẹ rre iyẹn nọ. I wa ye. Wa miẹn ẹdẹ ne ima la, ẹdẹ ne ima la wa vbe ẹdẹ ne ọ na ke gate. Wa miẹn vbene ima ya, vbene ima ya shop, vbene ya bẹghe. Ẹ gha nọ, ọ tie erha mwẹ kankankan, irẹn ọ ghi rhie mẹ. Nọ ẹ miẹn mẹ ghi mwẹ ra. Ẹ nọ, maybe punishment Osanobua wẹ ne ọ rhie nẹ, ma do aro wẹ, ọmwa ne ọ te wẹ nẹ, nẹ kpaegbe, nẹ ọmwa ni wẹ iwinna lele. So, ke ne a na miẹn egbe ọmwa, a kpọnmwẹ Osanobua. Osanobua vbe reason ọ na ye yọ. So, ọni miẹn, ọni, ẹ vbe mu ọni ye yọ. So, emwi ọni ta, I wa tie ọni kpọnmwẹ wẹ. Wa ma doghe gha de wa wa nẹ, ena te wẹ ọre, ọ khian ogihe na kpe ga. Nẹ te miẹn evbare o, ọ khian nọ ghi fian nọ ọmwa. Wa do gu mwẹ ghọghọ, Osa wẹ mẹ nẹ. Eke ne ọ miẹn a ta, ma te wẹ. Mọ Thomas. Ẹ, wẹ wo. Beauty, sir. Beauty. Beauty. Happy wedding, Thomas, that's me, that. Ẹ o, mẹ wa ma, ẹ mẹ wa khin vbọ. Emwi ne ọ zẹ na tugba na khin wẹ. Irẹn ghẹ mu ẹbọ wa. Ọ si mwẹ, ọ wa ẹbọ wa. Tabe ẹmwẹ. Ah, mọ yan wa, mọ wẹ ne ọ ẹbọ wa. Ọ vbe tama mwẹ, salary wa ya fẹfẹ. So, everybody have to drop his money. Ọmọ ma winna ye ẹ ni. I assure you, a month, you can't have a month yet, we are happy wa. Sokpan, a duty wa, wa ya feel it. Wẹ ne gate man. Ẹwẹ. Gate lo for no reason, wa ya kun ẹ tọ. Okay, sir. Without my consent. Okay. Or, yes, but ma come and kill gate wa na otọ. Ayi la jana gba mi o, we kọkọ. Ma o ni, ma ni, ma i gba le yi. So, na o kakabọ de gate le pa, pa, pa. Thomas, abi? Ma tie. Flower ni, wa gia ni, wa gia ẹse. Ọkpa na, wa kpolo gia ẹse, ya mo si. Yes, sir. Ya mi wẹ vbọ, ya sa ni, wa wu na wẹ se. Ẹko na ni ne sẹtin gbe ba ẹre. Wa tọ kpere, baba. Beauty. Na mi ra ẹre ya kakabọ wa gbogbo. Oda. Owa na. Evbare, wa lọ ovbi, u lọ avan, u lọ ota. Emọ ne ọvbokhan mwẹ tama mwẹ wẹ, evbare u complain wẹ, ọmọ ikuku ma he le evbare. Awa. I gha họn ẹn. Dọmọ, sir. Ẹdẹrọ, I fire o. Ya kha, so, vbene I ta na, ẹmwẹ kherhe a tama mwẹ wọn sẹ kọ khin. That already the post of NSO. So, wa khian for now. Get the letter. Yes, sir. Wa tọ kpere, baba. Yes, sir. Ya na na wa gie flower na. Wẹ ya yọ na zẹ gie flower vbe compound, ẹ na gha do gie na gie. Ne uwa vbe nọ da nọ lẹ na. Amẹ wa nọ vbe uwu iyọ, amẹ ya wa. Anyway, I'll give you that. Ebe ne a wẹ ne ọ de ru, wa ma do ghe gha de wa wa nẹ. Ena te wẹ ọre. Ọrukọ yan mẹ ra. Una wa. Sisi wa ọrukọ yan fẹ na. Come in. Okay. Bro, sir, you go. Wa tọ kpẹ. Kemwikemwi ne I ru wẹ la, ọ ye okọ mwẹ gbọrọ. La. Imẹ ne ọ sẹ ne ima na hu iyobọ ni la. Irẹn kakabọ wa ya do kakabọ la. Ya okọ mwẹ gbọrọ. La. La, la. Kakabọ wa ya do. Imẹ ne ya wẹ, make I forgive you. Ma, la. Ọdafẹn mwẹ, kpaegbe. La, kpaegbe. La, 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 la. Iye mwẹ kpaegbe. Ya do ya. Epa, emwi ya ne ọ sunu da mwẹ ne u ru mwẹ re. I ya bọ wẹ rẹrẹ, Osanobua na, Osanobua ne ọkpa yan ẹtin. So, emwi ya vbene uwẹ vbe ya treat mẹ, uwẹ ya te mẹ mu, Osanobua ya fiangbe mwẹ. So, a gberra evba nẹ, wa tobọ miẹn wẹ emwi ya fi wẹ. Ọ te ya nọ obọ ọmwa, a i vbe rhie ne ọmwa. So, I ya bọ wẹ nẹ, kpẹ ne I ya bọ wẹ. So, vbene imẹ ye na, egbe ọkhọ mwẹ ma ya bọ wẹ. Ẹ te Osanobua vbe ne uwẹ obọ si ẹ. So, I ya bọ wẹ nẹ, wẹ rhie ẹre orhiọn rre. Epa, u khama obọ wa sunu. Na na miẹn gate man, ẹ wẹ, ọ ya miẹn ra ẹdẹ. Okha ni gha gbọn. Okha nọ. No story Nigeria side one. Mẹ rẹ ẹgbọn khian ye. Ẹ ọ sẹ ne iyobọ ni unu ọmwa nọ. Ọ wa ye vbe akhuẹ ye ogu na. Ẹ sẹ ọkpa na te a boss. Ọ wẹ ne a mu igho vbe bank, ne I do a sign, I na sign vbe obọ egbe na sign vbe surety. Igho nia, a boss nia, ọ ma ye do igho to bank, interest I pay to bank. Mọ ne mudia yọ. A rhie ẹvbo ya vbe owó rẹ ye wa bọ, bank gba sẹ wa so. Ẹ i wa ye na. You don't mean it. I mean it. Ọ wa wẹ ne u mu sẹ ni. Bank mu, overcookment, overcookment. Just like. Ya si gbu ni account. A wa frozen ya. A wa frozen of the account. You might think, penny me yi. Okay. One of your wife, ọvbokhan. Mẹ ni since. We know side. Only wa kò sí. Only wa kò sí. Ni wẹ ọ wẹ ẹ ba ki ẹ. Amu mi wa ẹ yi wẹ ẹ ba ki wa be account rẹ. Na fi mọ ẹ pe ẹ wa sa gba. A na wa fi koto just like that. Ẹ jọ mẹ do wẹ okhuo, ẹ ru ya ke, iran lele wa lẹti. Ẹ wa de okhuo wa sẹ. Ya ru ya ru ya gua gua ya gua ya ẹ wẹ gẹ gẹ ya ru te ku ẹ. Ẹ wa na wẹ. Wẹ la, na wẹ la. Wa ẹ, ọ te ma ra ra ni ra ke gba ya wa la. Yo ko mẹ bọ. Nana, ọ ya bọ wẹ nẹ. Sokpan ẹghẹ ne I ya rre vbe ẹghẹ ne I te uwẹ zẹ, a ghẹ nene na. Imẹ nọ sia ese a. Nene ya khama, nene ya khama wẹ ne I ru obọ ni. Ọ sẹ, te I ru obọ ni. Mẹ nọ sia. Ọ ma gberra evba nene. A ye ikpọnmusa. Wẹ at least, e gate man vbe ru na nian. Uwẹ a ba vbe ya miẹn evbare ẹdẹ vbọ. At least, ẹko ọkpa i nọ. And so, u vbe ye ne iran follow for a while. So, ya manage nẹ. So, ẹ nọ finally forgive wẹ nẹ. So, u gha rrie gate. He expect us emọ ọkpa from Canada, ọ tu ẹre nẹ. So, irẹn da tie mẹ bọ na, u ye de nẹ. So, wa miẹn ọghe ne bọ ke gate nẹ nọ la wa. Gate mẹ ye sa ẹre. Ẹ o ne iran ka ya employ wẹ ye emwa. Ẹhẹn. Wẹ a rrie gate. Wẹ a rrie ko na winna. Office ọmwa, ọmwa dia. Wẹ ma kpọnmwẹ egbe Osaẹkhuẹ. Ẹdo wa miẹn oghọghọ. Thank God for everything. Gate man! Wẹ vbo yi? La, the gate na mẹ. Ya ladian. Aye la, imoto na, ọ i start ẹre ukpẹ. Uwẹ mobọ wẹ zieke. Keke ne uwa na bọ ne u ya kuku zieke. Imoto na, make sure ukpẹ la, ya mu ladian. Ebe ne a wẹ ne ọ de ru, wa ma do ghe gha de wa wa nẹ. Ena te wẹ ọre, ọ khian ogihe na kpe ga. Ne te miẹn evbare o, ọ khian ne ọ ghi fian ne ọmwa. Wa do gu mwẹ ghọghọ, Osa wẹ mẹ nẹ. Wa do gu mwẹ ghọghọ o, Osa gbe mwẹ orhue. Mẹ ghi viẹ, mẹ ghi zozo. Dọmọ ne ọ te kha, ebe gha vbe. Thomas! Osanobua. Thomas! Shama! Madam, u tie mwẹ. Tama. Iya, ire duty post nẹ nian. Gẹ wa go, wa shout, ne boy ya wa go. Ẹgo yi. Na miẹn bo, ya de bread gu mwẹ, sliced one. Okay, the fresh one gu mwẹ, ọ ya dọghe ne ẹvbo sẹ ne ọ wia mukan mukan, u kpa vbe iwọ rriọ. Madam, sliced bread. Ne iran ye tie ne ya gia ara, ne iran ye ọgiagia. De nọ khin vbọ? Ẹ o, ne iran ye ukpokpo gbe. Na ya de bread gu mwẹ. Ọ ma, ya ru enu khare. Madam, evba ẹre kpẹrẹ owa na. Rhunmwuda vbene I gu ẹbọ na wa lẹga mwẹ, ne I vbe ya de wan otọ vbe odẹ. Lahọ. Ẹ o, I ma understand. Ma cook nọ rre owa. Dẹdẹ mẹ ke suẹn lele ẹre nọ. Ẹ wo, iye ma, wọ te vbe nọ sẹ nian. Ẹhẹn, wa do ne ọ ya ghẹ de cook lele ẹre nian. Ẹ o! He say go. Ẹ, u gha miẹn. Gate man! Avbe man na like, avbe ya wan yọ a. Ugbẹn a je si. Like, gate man, ni a te ni mata. Ẹbọ wa. Anime. Ugi gate man. Ugi gate man, ẹ jẹ wẹ. Ọma ẹ gu gate man. Okay. Ẹ, ìwé la ka wẹ ni. Gie mẹ. Ma nu gie. Ọgba koko. Gie mẹ ba. Ọ problem. Kí ló dé mata? Ọmọ ìdí àtàwọn ẹ. Má lè kú ẹ. Gie mẹ. Má lè kú ẹ. Ebe ne a wẹ ne ọ de ru, wa ma do ghe gha de wa wa nẹ. Ena te wẹ. Wẹ plan, nọ wẹ, ọ ya gbe wẹ. La, ọ wẹ nọ, gbe ma plan. Ulẹkẹ rẹ egbe, inu wa ke ma sẹ na. Uwa, ọna gate yan gie unu ki. Eh? Uwa kpa ẹki na ke gate do gun yan na, disturb mẹ ke na lele. Na lele ni, o ma plan. Wa chat ba. Wa chat ba nẹ. Ne play wẹ. Ma iwinna wẹ, ma wẹ ti a pẹ ma ga. Wẹ ma ga. Wo re sa sa vbe. Wẹ ya. Gba ni mẹ. Ma mi la wa. Wa, ọ da fun mi, mẹ wa wẹ. Wa, wo da wẹ, a ya wẹ bi kọ ya ni. Ile la ni ma na ni o ma de. A ku ya wu wa. Ọ da gu wẹ wa khin mẹ sẹ na. Wa gu ye ni ra yi. Ẹ, susu wa ko sẹ mẹ, mi ẹ tell me pa wẹ. U do a disturb eke na le ra yi. No, there condition, ba, ọ tell me no. Ọ tell me no, there condition. Ya le la na, ya le. Condition, but they got go. Ira, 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 ira. Ngi ma sẹ gate yo, ya yi wa na office. Wa ke gate, wa ọ body. Ira, ira, bóyá fẹ́ wa, wa, yo, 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 wa, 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 mi, wa, mi, la, ya. Usẹ, usẹ, no se we ke wa, de wa, de wa, de, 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 pa ye gbe, de wa na. Mẹ du wẹ plọ mẹ, de wa ma, mẹ de wa dan. Sẹ, sẹ ọ gbe wa. Kọyọ, ọbọkun. Ọ, tie mẹ. Sakọ. Ma. La wo, ma rẹn na vbe ẹdẹ. Ya mobọ vbe gu ẹguan, u vbe danmwẹ mwẹ. Wẹ zẹ na danmwẹ wẹ ye wọn. Ọtẹn erha, ne gate ma, orhiọn mwẹ ma sẹ otọ. Emwi kherhe kherhe, ẹre ne I ya gbọnmwa, la vbe uwẹ. Emwi kemwi ne ọ rhirhi a ru ya bọ lahọ. Ẹre vbene irẹn ye ni, irẹn wẹ ekhọe ọ rri, emwi fẹfẹfẹ ne ọ ru ẹre vbe ẹghẹ ni, ọ si ọna ye si ra. Sokpan erha ẹre nọ, erha ghi ra gbọn nian, ọ khian rhie erha la vbe uwẹ ni. Ọ ke gate rre, ke gate rre ne u ladian ne u la owa ni, ẹ ma. Emwa ne ọ họn, ẹ khian ma ne ima. Iran khian vbe ya bi ima, vbe iran rẹn emwi ne ọ sunu. Rhunmwuda ne ọ khian rhie eke, ẹ rrọọ. Ne ọ ye ne odẹ rre, ẹ rrọọ. Sokpan ma i wẹ na kpa, a vbe wẹ. Ye, ọna ne ọ wa ta rre na, ọ ma dẹdẹ rhie bọ nọ kakakaka. Odẹ vbo, irẹn ima i zẹ mwẹ ye obọ odẹ, but ọnọna ima ye obọ yọ. Odẹ vbo ne I na kha vberriọ, okpia na, ọtẹn erha mwẹ na, emwi ne ọ ru na ọ rhie ẹre. Rhunmwuda emwi ne ọmwa kọ vbe agbọn na, ẹre ọ rrọọ. Imẹ dẹdẹ rhie oya sẹ vbene imẹ gualọ ẹre because ọ ru mwẹ gbe. Uyinmwẹ ne ọ yin da ima, ọ khẹke ne ọ ghi rhie ẹre, ẹre ye wa re na, rhunmwuda emwi ne a kọ ẹre a rrọọ. Ọghe banbanna, ima i mu egbe ne a ya zọ rrie. Vbene u ta ẹdẹ sin, ọsẹ ẹghẹ ne ọ rhie ọmwẹ mu nẹ, ya zọ rrie. Ọ khẹke ne ọ rhie obọ, ọ khẹke ne ọ rhie isan nọ nẹ. Ọ rhie ẹse ne Osa la. Ye, vbene I tama ẹre, ọ ke ọmọ orhiọn rre nẹ, ya zọ rrie, but ọ ma i sẹ. Iran tie diguẹ emwi na wẹ, iran diguẹ. Lahọ. Ye, ọna na diguẹ. Ẹ khuẹlẹ. Ẹmwẹ ne u ta yọ ye, wẹ sokpan ọ i ke ọmọ orhiọn rre nẹ, ya zọ rrie. Ye, emwi oya. Ee, brother, come. Hey, madam. Wa. Ya, no. Sorry. Madam, madam, okay. Ọni mo. Olú nọ, ya mi. Ya wo. Kò dé kó kaka ma ẹ. Mu ja. Mu ja. Ja, kaka ma ẹ. Sa fọ bọ o. Sa ka ni na wa. Ko wa. Iye, wo ya kan ẹ ni. Ọ na ye ke gbe. Ye ke gbe wa kan wa, sa ikpọ. Wow. Oi. Ire do miẹn. Ire do miẹn. Iwi. Wa kede. A Osaẹkhuẹ. Iye wa ọmwa na tie Osaẹkhuẹ. Ha? Ebo wẹ hin iguare na wẹ wẹ hin Osaẹkhuẹ. Ma ka khama wẹ na wẹ akhu ẹdẹ nẹ na, ọ ma gha khuẹ a biẹ. U ma ya mwẹ yi. Vbe do miẹn Osaẹkhuẹ. La iye ẹdẹ nẹ, lele mwẹ do a lele mwẹ, ẹdẹ nẹ, ẹ khuẹ wẹ sa yọ. Te ọmwa ne ọ do gualọ irẹn vbe uwa mẹ nọ? Ọ na wo ma gua, wo ma mẹ nẹ. Something like that. Ma na mi ata mo, but ma ni ka na. Ye. Iwẹ owu ima ni vbe odọ nii. Contract nọ mẹ nẹ wẹ, ne ya sẹ renovate wedding Monday. Ya sẹ renovate, na make na viẹ tenant ne wa, you know. Okay. So, ma ke na sẹ wa ni Monday. No problem. So, I mean, igi ogbe, igi ogbe. Inu ni gbalẹ ya wẹ ru. Madam, kpaegbe nẹ nian, ka kpaegbe. Kpaegbe. La, la, kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe. Kpaegbe dẹ, a i mwẹ eke na lẹgbe rrie. Daughter. Daughter, ma. Kọ. Kọ ye. Egbe wo. Ona rẹ fanegbe, fanegbe, fanegbe. Wa wo je na. This is your home. Kọ ye. Ade, ade ya ma. Sawasi, sawasi. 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 Kọ ye. A rẹn vbe ẹdẹ biẹ ne Oguta Insurance. Emwi ya fẹ ne uwẹ ya bọ mwẹ. A rẹn vbe ẹdẹ biẹ ne Oguta Insurance. Emwi ya fẹ ne uwẹ ya bọ mwẹ. Akhuẹ, ọ biẹ ọmọ ne ọ na tie ẹre. Ọ wẹ, emwi ne uwẹ ya bọ mwẹ. Wa wa Ọnise, Ọnise, a i mwẹ eke na lẹgbe rrie. Ma họn, la wo wo wa. Owa wẹ u ye na, fanegbe ua. Tu mwẹ emwi ne ọ ta, ọna. Kọ ye. Ẹdẹ wẹ ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Kevbe wẹ, Bible wẹ, old things are passed away, ọmọ ya ghi khin. Emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ. A gberra vba nẹ. Emwi ne u rẹn ya fẹfẹ, I forgive wẹ ne do Osanobua, ne Osanobua yan ẹse. Ọmwa nọkpa i mwẹ ẹtin ne egbe ẹre, kevbe wẹ ọse mwẹ ne ẹsọhẹ, ẹsọhẹ kakabọ wa mudia mẹ vbene ọ ya gaga mwẹ. Wẹ a dobọ mu ọmọ ne ẹkhuẹ mẹ, mẹ ye sẹ ẹsọhẹ. So, ẹdẹdẹ kọ, emwi ne u rẹn ya fẹfẹ, I ya lele Osanobua nẹ. So, emwi ya fi werriẹ nẹ, vbe uwẹ deba, u bẹghe emwi ya fi werriẹ. So, ẹmwẹ ne I ka ye rhie ghi ye. So, ne ọ te ka vbe, ne a te ka fian na, ọ ghi fian na ọmwa, ẹre imẹ i vbe khin. So, emwi na ni rhie ye uwẹ rre. Secondly, owẹ gha gu mwẹ guan ne ọ sunu, you know. Ọ gu mwẹ guan vbene ọ ya pass stress so well. So, I will see what I can do. You know, I will see what I can do. I'll try best. So, let me see. Honey, change the story on here. I will wardrobe, we will wardrobe. Please, you really, really mommy na la moto. Manage it. So, you know, anytime we are free, we are there. Mommy, we are there. Mama, this is 250,000 naira. Oya la moto ayo. Wa oi. Ugbe, ugbe. Mama, na. Ise vbe nian. Iye, kpaegbe na. Kpaegbe. Wa mwẹ. Ọnise, Ọnise, kpaegbe. Ọnise, kpaegbe la. Oh my God. Ọnise, kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Madam, vbe ivie, a gberra evba nẹ. Gberra evba nẹ. Kpaegbe, Ọnise. Ma wa eve, Ọnise. Okay, wẹ tama mẹ ne uwẹ viẹ nana. Nene igho nia, ọ ma ye obọ kan. Eh? Then take it. Ọnise, ye obọ khian mẹ. Ọsẹ. Emwi ne ọ sunu sunu ne I ka ta nẹ, ma, so, ẹ na i kpokpo egbe yi. Ọmọ ọni sẹ. Ọni sẹ ye ivie. Lahọ, manage ẹre, lahọ. Honey, e juice eso ru fridge. Viẹ nene. Iwọ, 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 iwọ. Ọni a wọn egbe ọmwa fresh. Iwọ, iwọ. What's it, what's it? Ebe ne a wẹ ne ọ de ru, wa ma do ghe gha de wa wa nẹ. Ena te wẹ ọre, ọ khian ogihe na kpe ga. Ne te miẹn evbare o, ọ khian ne ọ ghi fian ne ọmwa. Wa do gu mwẹ ghọghọ, Osa wẹ mẹ nẹ. Wa do gu mwẹ ghọghọ o, Osa gbe mwẹ orhue. Mẹ ghi viẹ, mẹ ghi zozo. Dọmọ ne ọ te kha wa de vbe gha vbe biẹ. Dọmọ ne ọ te kha wa gbọn gha vbe ma mwẹ. Ee, Osa wẹ mẹ nẹ. Mẹ ghi zozo. Wa do ghe brother ne ọ te mwẹ igho, ọ kie nọ ghi vbia. Wa do ghe mama ne ọ te mwẹ igho, ọ kie nọ ghi vbia.